i gyfarfod o'r Pwyllgor Cynllunio, yr ail I mi gadeirio. Croeso chi gyd, pnawn yma. Mae gennym ni agenda reit faith unwaith eto, fel bob un cyfarfod o'r Pwyllgor Cynllunio. Ga I jyst nodi ar y cychwyn, os gwelwch yn dda, bod y cyfarfodydd y Pwyllgor yn cael ei ffrydio ar gyfer ei darlledu'n fyw a'i darlledu ar wefan y cyngor. Ac mae'r awdurdod yn rheoli'r data dan y ddeddf diogelu data. A bydd data a gesglir yn ystod y ffrydio byw hwn yn cael ei gadw yn unol â pholisi cyhoeddiedig yr awdurdod. Diolch yn fawr iawn. Ga I jyst checio bod yr cyfieithu'n gweithio erbyn hyn? Jeff? Oce, diolch. Oce, gawn ni symud ymlaen yn syth felly i'r agenda. Ga I jyst gyhoeddi bod i aelodau'r Pwyllgor gyntaf. Dwi'n meddwl bod ni wedi cyflwyno'n hunan yn y cyfarfod cyntaf, ond yr cynghorwyr sydd yn aelodau'r Pwyllgor ydy Geraint Bebb, Jeff Evans, fy hun fel cadeirydd, Glyn Haynes fel is-gadeirydd, Trevor Lloyd Hughes, John Ivan Jones, Robert Llewellyn Jones, Jackie Lewis, David Roberts, Ken Taylor, Alwen Watkin, Robin Williams a Liz Wood. A gyda hynna, awn ni'n syth i rhif 1 ymddiheuriadau, ac mae gen I 2 ymddiheuriad, un gan y cynghorydd Liz Wood ac un gan y cynghorydd Robert Llewellyn Jones. Oes na unrhyw ymddiheuriadau pellach? Os ddim, awn ni'n syth ymlaen I eitem 2, datgan o ddiddordeb. Oes unrhyw un eisiau gwneud datganiad o ddiddordeb yn unrhyw un o'r eitemau sy'n cael ei trafod heddiw? Cynghorydd Llunos Medi, sori. Ie, mae gen I ddatganiad diddordeb nad ydw i'n aelod o'r Pwyllgor a mi fyddai wedi gadael pan fyddwch chi'n trafod y cais Cynllunio lle eich meddwl mae gen I ddatganiad o ddiddordeb personol. Diolch. Diolch. Dwi'n mynd ar hyd y dwylo fel dwi'n gweld nhw. Nesaf dwi'n meddwl ydy cynghorydd Ken Taylor. Diolch, Mr Cadeirydd. Swn I falch o gael cyngor gan Mr Robin Jones fan hyn, efo eitem 12.5 Bryn Glas, Bryn Syncyn. Fel nes I gyfeirio yn y cyfarfod dwytha, mae fy mab yn reolwr prosiect efo DU Construction. Yr adag hynny, datganiad personol o, ond mae hwn yn gais sylweddol yn fwy, a felly ydi o yn debygol o fod yn rhagfarnu. Os gwelwch yn dda. Robin Jones ar mute. Oce. Mae dal ar mute. Nghlodi rwan. Oce, mae o'n cael... Sori, mae Robin Jones yn cael problem hefo'r meicroffon. Mae lot o feedback a un o llall. So, da ni ymdriol bod o'n siarad dim ond drwy ddefnyddio y meicroffon I. Dyna os wneud o weiddi dipyn bach, ella wneud pawb I glywed o. Da chi'n glywed I rwan? Do. Ie, oherwydd bod y datblygiad yn un sylweddol, os di'n fater sylweddol i'r ymgeisydd a'r datblygwr a cyflogwr o'ch mab, efallai sa hi'n ddoeth I chi wneud datganiad, ia. Diolch. Dwi am wneud hynny lle Mr Cadeirydd fain gadael y cyfarfod pe fwch chi'n trafod y mater. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Ken Taylor. Y cynghorydd David Roberts? Ia, nes I esgusodi fy hun o chwarelau neu datgan diddordeb tro dwytha a dwi'n gwneud y fath tro yma, sef cais 7.2 chwarelau Bryn Syncyn. Diolch yn fawr iawn. Diolch am hynna. Cynghorydd Alwen Watkin? Dim ond nodi byddai'n siarad ar ran etholwr yn ynwardi ar gais 7.9. Diolch yn fawr iawn am hynna.
Reit, dim mwy o datganiadau. Dwi'n gweld bod yna ddim mwy o dwylo i fyny. Just checio. Nagos. Reit, awn ni ymlaen felly i eitem 3, cofnodion. A dwi'n cyflwyno y cofnodion i'w cadarnhau y cyfarfod y galwyd ar y 15 o Mehefin. Oes rhywun yn cynnig bod nhw'n gywir, ac os oes gynnon ni eilydd. Cynnig, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Os na eilydd? Hapus eilio. Diolch yn fawr iawn. Reit, da ni yn symud ymlaen i ymweliadau safleoedd. Dwi'n credu bod yr aelodau i gyd wedi cael copi o'r ymweliadau safleoedd y fydd ar y 15 o Mehefin a hefyd ar y 9 ar 20 o Mehefin. Ac mae'n ofynnol i mi ofyn os ydy pawb yn derbyn bod nhw'n gofnod cywir o'r ymweliadau safleoedd a fuodd ar y 2 ddyddiad yna. Wedyn, na i ofyn am gynigydd ag eilydd unwaith eto ar gyfer yr 2 gofnod yna o'r ymweliadau safle. So rhywun yn cynnig? Dwi'n hapus i gynnig. Diolch yn fawr iawn, Ken. Rhywun yn eilio? Sori. Jackie, ie? Ie, dwi'n hapus i eilio. Diolch yn fawr iawn. Reit. Diolch yn fawr iawn am hynna. Gawn ni symud ymlaen felly yn syth i siarad cyhoeddus. Mae ganddo ni, dwi'n credu, 7 eitem ar yr agenda lle mae yna siaradwyr cyhoeddus. A jyst rhestr nhw'n sydyn i chi, ac wedyn mi awn ni, dwi'n credu mynd yn syth iddyn nhw. Ac yn ôl wedyn i'r eitemau lle does ddim siaradwyr cyhoeddus. Wedyn mae gynnon ni siaradwr cyhoeddus ar 7.1, Cynllunio Llanachamedd. 7.4, Bryn Bela, Lôn Sant Ffraid, Baeth Trafer. 7.5, Ffordd Garreg Lwyd, Caergybi. 7.7, Plot 13, Pentre Coed, Porthaethwy. 7.8, Cumbria, a High Winds, Stryd Fawr, Rhos Neigr. 7.9, Carafanau Mornest yn Pentre Berw, a 12.7, Tir Ger Stad, Bryn Glas, Bryn Siencyn. Dwi'n credu felly bod ni'n mynd yn syth i'r eitemau lle mae yna siaradwyr cyhoeddus, gan ddechrau efo 7.1, OP 2021-10, Tir Ger Llaw, Cynllunio Llanachamedd. Wedyn y drefn ydy, dwi'n mynd i ofyn i'r swyddog gyflwyno y cais a be ydy'r cynnig. Wedyn awn ni ymlaen i'r siaradwyr cyhoeddus lle fydd yr un sydd yn erbyn gyntaf ac o blaid yn ail. Ac jyst atgoffa siaradwyr cyhoeddus, mae gennych chi 3 munud i wneud eich darn, ac wedyn mi fyddai'n cael yn atgoffa bod yr amser ar ben a fyddai'n gofyn i chi grynhoi pan fyddai'n cael yr wybodaeth yna. Wedyn yn syth ymlaen i 7.1, diolch fawr iawn, gawn ni'r swyddog oedd i fewn. Ie, diolch, Mr Cadeirydd. Dwi'n meddwl y trefn arferol ydy bod yr siaradwyr cyhoeddus yn mynd gyntaf, a wedyn bydd rai ymateb unrhyw gwestiwn neu bryderon wedyn, felly os ni'n gofyn i'r siaradwyr cyhoeddus mynd gyntaf yn y chlysur yma, sgwlwch dda. Oce. Reit, gawn ni ofyn felly ar y cais 7.1, OP 2021-10, Tir Ger Llaw, Cynllunio Llanachamedd. Gawn ni ofyn felly i Cadnan Planning, Sioned Edwards. Fydd, dwi'n credu, yn siarad o blaid cais. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i chi, Gadeirydd. Pnawn da a diolch am y cyfle i'ch anarchu fel Pwyllgor ar y cais na pnawn yma.
Byddai'r datblygiad arfaethedig yma ar gyfer 10 o dai i helpu i gwrdd ar angen a galw am dai ar Ynys Môn yn lleol. Mi fyddai 2 o'r tai arfaethedig yn cael ei darparu fel tai fforddiadwy ar gyfer pobl leol yn unig a byddant yn parhau felly am byth. Mae safle'r cais wedi cael ei ddynodi ar gyfer tai o fewn y cynllun datblygu lleol ar y cyd, ac felly mae'r egwyddor o ddatblygu'r safle ar gyfer tai wedi ystyried a'i dderbyn. Byddai'r bwriad yn darparu cymysgedd o dai i ddenu cymysgedd o deuluoedd lleol, cypla a phobl hŷn gyda darpariaeth o dai a bynglos. Mae'r cymysgedd o dai arfaethedig wedi cael ei asesu ac yn dderbyniol yn ôl yr adran dai. Yn wreiddiol, y bwriad oedd i ddarparu 16 o dai ar y safle. Fodd bynnag, ar ôl ymgynghori efo Dŵr Cymru yn ystod cyfnod PAC cyn cyflwyno'r cais, mi ddaeth i'r amlwg bod mae uchafswm o 10 o dai a byddai'n gallu cael ei ddatblygu ar y safle o ganlyniad i capasiti rhwydwaith Dŵr Cymru yn yr ardal. Y prif fater arall sydd wedi cael ei godi yn ystod y cais cynllunio oedd colli llefydd parcio anffurfiol ar hyd y lôn sy'n rhedeg ar hyd blaen y safle. Trwy gydol y cais, dydyn ni wedi gweithio gyda y Cyngor Cymuned a'r Swyddog Priffyrdd i wneud newidiadau i'r cais mwyn darparu mannau parcio i drigolion presennol Llanachymedd sydd ar hyn o bryd yn parcio ar hyd blaen y safle. Dylid nodi nad yw'r mannau hyn yn fannau parcio ffurfiol, parcio ar hyd ochr y lôn mae'r ceir yma ar hyn o bryd. Hyn, mae'r bwriad bellach wedi ddiwygio i ddarparu 12 o lefydd parcio ffurfiol o fewn y safle ei hun ar gyfer y rhai a byddai'n cael eu colli y llefydd parcio answyddogol yma ar hyd blaen y safle. Mae yna ddyniad pellach wedi dderbyn yn hwyr gan yr adran briffyrdd yn gofyn i 3 o'r llefydd parcio o fewn y safle i gael eu symud yn agosach at y lôn fawr. Fodd bynnag yn anffodus, ni fyddai modd darparu'r newid yma heb gael effaith andwyol ar ysodiad gweddill y safle. Rydym wedi gweithio'n ddiflino mwyn gwella'r sefyllfa o ran darpariaeth parcio i drigolion presennol a ni all yr ymgeisydd wneud ddim mwy yn anffodus. Mi fyddai'r bwriad yn cynnig gwelliant i'r sefyllfa bresennol ar gyfer preswylwyr a defnyddwyr y ffordd ac ystyriwn bod y cais fel y mae'n sefyll yn dderbyniol o ran darpariaeth parcio a diogelwch ffyrdd. Gobeithio gallwch chi fel Pwyllgor gefnogi'r cais yma pnawn 'ma. Diolch am eich amser. Diolch yn fawr iawn am hynna, Sioned. Ga i ofyn felly y swyddog ddod i fewn o fyma? Yes, diolch Mr Cadeirydd. Dwi'n meddwl jyst i atgoffa'n hynna'n rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor galwyd y cais i mewn gan y cyn-gynghorydd John Griffith oherwydd pryderon preswylwyr ac aelodau'r Cyngor Cymuned am y bosibilrwydd o golli lefydd parcio sydd ar gael yn barod. Cyflwynwyd y cais cynllunio i'r Pwyllgor cynllunio ar y 15 o Fedi pan ofynnodd aelodau am ymweliad safle. Mae'r ymweliad safle wedi cymryd lle ar y 9 ar 20 o Fehefin ac mae'r aelodau bellach yn gyfarwydd o'r safle a'i leoliad. Byddwch yn gyfarwydd gyda cynnwys yr adroddiad ac fe nodwch fod y safle fel yr siadwr deu wedi ei ddynodi ar gyfer tai, felly mae ganolbwyntio ar y pryderon parcio yn yr adroddiad yma. Wedyn, o ran parcio, roedd y cais gwreiddiol a gyflwynwyd yn darparu cyfanswm o 21 le parcio ac roedd rhain wedi dosbarthu ymhlith yr unedau preswyl ar y safle. Ar ôl derbyn sylwadau gan yr awdurdod briffydd, mae'r ymgeisydd wedi diwygio'r cynllun i ddarparu cyfanswm o 22 lle parcio yn gysylltiedig ar unedau preswyl. Yn ogystal â 6 lle parcio ychwanegol ar gyfer ymwelwyr o fewn y safle, ac maent hefyd wedi newid terfyn y safle ar y B1152 i greu 6 lle parcio ychwanegol ar hyd y ffordd. Oherwydd pryderon y godwyd gan Dŵr Cymru ynglŷn â capacity system ddreinio yr ardal, gostyngwyd y nifer unedau lawr 16 i 10 uned fel oedd Sioned yn nodi rwan. Mae hyn wedi galluogi'r ymgeisydd fynd i'r afal ar pryderon parcio gan fod mwy o le ar y safle. Mae'r cais nawr yn cynnig nifer priodol o lefydd parcio ar gyfer y datblygiad. Ystyrir fod newid terfyn y safle i ddarparu 6 man parcio priodol ar hyd y B1152 yn welliant sylweddol gan fod lle parcio pwrpasol yn cael ei greu yn hytrach na ceir wedi parcio ar hyd y briffordd. Mae trafodaethau sylweddol wedi cymryd lle rhwng yr ymgeisydd a'r adran briffyrdd i sicrhau fod yr effeithiau parcio yn cael eu lliniaru.
Byddwn hefyd yn nodi bod parcio'n broblem bresennol, ond nid yw'r datblygiad arweithiedig yn ychwanegu at y broblem hyn. I'r gwrthwyneb, mae datblygwr wedi trio mynd i'r afol ar broblem drwy gynnig 12 safle ymwelwyr yma i wella'r sefyllfa parcio bresennol. Yr argymhelliad felly fod y cais yn cael ei gymeradwyo yn unol ar amodau a nodwyd yn yr adroddiad Pwyllgor ac ar yr amod fod cytundeb 106 yn cael ei arwyddo i sicrhau ymrwymiad tai fforiadwy ac cyfraniad tuag at addysg. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn am hynna, Rhys. Gai ofyn os gen unrhyw un o'r aelodau lleol, unrhyw farn neu unrhyw gyfraniad i wneud ar hwn cyn i mi agor o allan i'r gweddill. Mr Cadeirydd, swn i'n licio nodi bod ni ddiolchgar bod yr ymgeisydd wedi mynd i gymaint o draffath i wneud siŵr bod nhw yn cael y drafodaeth efo priffyrdd. Be fyswn i'n licio weld rwan ydy bod priffyrdd yn dal ymlaen efo drafodaeth yna efo'r cyngor cymuned, achos mae'r broblem yn dal yn mynd i fod yna ac mewn stadau eraill yn Llanachmedd hefyd, yn ogystal â'r traffig trwm sy'n dod i mewn ac yn creu peryg. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Jackie Lewis. Reit, oes na unrhyw gwestiynau neu sylwadau bellach? Dwi'n gweld bod llaw y Cynghorydd Ken Taylor i fyny. Diolch, Mr Cadeirydd. Oeddech chi fatha finna, Cadeirydd, mewn cyfarfod neithiwr efo prif arolygydd heddlu Ynys Môn, a y pwnc trafod mwyaf yn y cyfarfod hwnnw oedd busnes parcio a traffig yn y blaen. Mae o'n broblem ar draws yr Ynys yn bob pentra yn ethol ardaloedd ni gyd. Dwi'n ddiolchgar i'r datblygwr bod o wedi gweithio efo'r cyngor yn fan hyn, a dwi'n gweld lawer yn byd arall fedar o'n wneud i ddweud gwir, a dwi'n cytuno efo Cynghorydd Jackie Lewis. Mae'n bwysig bod nhw'n dal i weithio efo'r cyngor cymuned a cyngor sir i symud ymlaen eto. Diolch. Diolch fawr iawn. Oes na unrhyw gwestiwn neu sylw pellach gan unrhyw aelod o'r Pwyllgor? Dwi'n gweld bod unrhyw law i fyny. Os felly, da chi wedi clywed be oedd y cynnig, a'r cynnig oedd i ganiatáu a sgynnon ni gynigydd ac wedyn eilydd ar gyfer hwn, neu oes rhywun yn mynd i gynnig fel arall? Dwi'n cynnig bod ni'n caniatáu yn ôl argymhelliad y swyddogion, os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Robin Williams. Os na eilydd? Dwi'n hapus eilio, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Ken Taylor. A'r cais wedi i'w gytuno, wedi i'w basio felly. Diolch yn fawr iawn. Reit, oce. Oes na rhywun sydd eisiau datgan fel arall? Neu i gael cyfarwyddiad lle dyliwn ni ofyn y cwestiwn o leia. Sa di pawb yn hapus? Wedi cael ei atáu felly, diolch yn fawr iawn. Reit, ymlaen i'r cais nesaf. Mae yna siaradwr cyhoeddus unwaith eto ar hwn, a dwi'n credu na Cadnan Planning Sioned Edwards unwaith eto. FPL 2021 160, Bryn Bela, Lawns and Ffraid, Bae Treadur. Diolch yn fawr iawn. Gai ofyn i Sioned ddod i fewn yn syth? Diolch yn fawr i chi, Gadeirydd, unwaith eto, a diolch am y cyfle i chanarchu ar y cais yma, sydd i newid defnydd anad preswyl i fod yn busnes takeaway bwyd poeth yn Bryn Bela Bae Treadur. Mae'r safle fewn ffin datblygu Bae Treadur a wedi leoli ar hyd Lawns and Ffraid sy'n rhedeg drwy'r pentref. Mi gafodd y gais blaenorol ar gyfer datblygiad tebyg i wrthod a mae'r cais yma yn ail gyflwyniad gyda newidiadau a gwybodaeth ychwanegol wedi cyflwyno mwyn delio gyda'r rhesymau gwrthod blaenorol. Mi oedd yna 3 rheswm gwrthod yn blaenorol yn ymwneud â, yn gyntaf, yr effaith anerbyniol ar amwynderau preswyl drwy sŵn ac aflonyddwch cyffredinol gan bod eiddo preswyl ger llaw. Yn ail, i wneud fod diffyg darpariaeth parcio i gwsmeriad ac yn drydydd diffyg gwybodaeth ynghylch a sut yr hodi'r ystyriaeth i'r Gymraeg. O ran y rheswm gwrthod cyntaf sef effaith ar amwynderau a chymeriad yr ardal, mae yna newidiadau wedi cael eu cyflwyno i'r cynllun drwy ddileu y seddi awyr agored oedd i'r tu blaen, trwy gynnwys ffens acwstig ar hyd y ffin gyda'r eiddo drws nesaf hefyd.
Mae yna drafodaethau helaeth wedi bod gyda'r swyddog cynllunio yn ystod y cais am yr swyddogion bellach yn bodlon na fyddai effaith andwyol ar fwynderau'r eiddo'r cyfagos o ganlyniad i'r datblygiad. Dylid cofio bod y safle ar hyd Lôn Sant Ffraid yn gymysgedd o eiddo gwahanol gan gynnwys tai, siopau, garej a bwytai yn barod. Dydy hi ddim yn ardal breswyl yn gyfan gwbl a ni ddisgwylir i'r bwriad gael effaith anerbyniol ar gymeriad yr ardal. Mae yna drafodaethau helaeth a manwl hefyd wedi cynnal gyda'r swyddog priffyrdd a'r swyddog cynllunio yn ystod y cais er mwyn delio gyda'r ail reswm gwrthod blaenorol oedd i wneud hefo diffyg parcio. Mae'r cynlluniau bellach wedi newid fel bod y bwriad yn cynnwys parcio o flaen a thu cefn i'r eiddo ar gyfer cwsmeriad a hefyd ar gyfer staff. A disgwylir niferoedd o staff gyda cheir fod yn hynod isel gan mae pobl ifanc leol ydyn nhw, nifer ohonynt ddim hyd yn oed yn dreifio eto. Mae'r adran briffyrdd bellach yn fodlon gyda'r bwriad o ran darpariaeth parcio sy'n cyd-fynd gyda'r SPG. O ran yr iaith Gymraeg, byddai'r datblygiad yn darparu cyfleoedd cyflogaeth ychwanegol i bobl leol a disgwylir i'r rhain gynnwys siaradwyr Cymraeg. Does o ddim siop jips yn Baedd Lle Arthur, felly byddai'r bwriad o gymorth i gadw gwariant o fewn y pentre yn hytrach neu golli i lefydd cyfagos. Mi fydda yna hefyd arwyddion dwyieithog yn cael ei darparu o fewn y siop. Argymhelliad o gyniatau sydd gan y swyddogion a gobeithio fod gallwch chi fel Pwyllgor gefnogi'r cais yma heddiw. Diolch am eich gwrandawiad. Diolch yn fawr iawn, Sioned. Ga i ofyn felly i'r swyddog ddod i fewn o hwnna? Ia, diolch Mr Cadeirydd, a ymddiheuriad os dwi'n ailadrodd be mae'r cefnogwr newydd ddeud, dwi'n meddwl mae wedi dweud rhan fwyaf bethau ni am ddeud ydy gwir, felly dwi'n meddwl mae'n bwysig bod ni yn datgan beth i barn yr adran gynllunio, felly na i just parhau efo hynna. Wedyn, y prif ystyriaethau gynllunio, fel yn nodwyd gan y siaradwr gyhoeddus, y prif ystyriaethau gynllunio gyda'r cais yma yw gyntaf effaith ar amwyderau iddo cyfagos ac yn ail parcio ac effaith ar diogelwch priffyrdd. Felly yn gyntaf ar ran effaith ar amwyderau iddo cyfagos, gafodd cais gynllunio ar gyfer y defnydd arfaethedig i wrthod yn blaenorol ar y safle. Un o'r rhesymau dros wrthod y cais blaenorol oedd y byddai'r datblygiad yn cael effaith anerbyniol ar mwynderau preswyl tai gyfagos oherwydd sŵn ac aflonyddwch gyffredinol. Mae'r cais presennol yn cynnwys nifer o ddiwygiadau mewn ymdrech i fynd i'r afal ar materion hyn. Eto fel mae'r cefnogwr wedi nodi, mae'r rhain yn cynnwys tynnu'r mannau eistedd awyr agorad ar gyfer bwyta bwyd poeth o flaen y siop mwyn gwarchod amwyderau iddo cyfagos, codi ffens acwstig 2 fetr o uchder ar hyd y ffin deheuol a dwyreiniol sy'n ffinio datblygiad. Symud yr ardal gwasanaethu cwsmeriad ynghyd ar gegin o fewn y brif dŷ ac defnyddio'r mordurdy presennol fel storfa yn unig i sicrhau pellter oddi wrth yr eiddo drws nesaf. Symud y drws ar gyfer y man dosbarthu oddi wrth yr eiddo gyfagos. Symud y ffliw gwastraff oddi wrth yr eiddo gyfagos. Symud y man storio gwastraff i'r rhan gogleddol y safle oddi wrth y tai gyfagos ac cyfyngu oriau agor mwyn gwarchod mwyndero trigolion cyfagos. Ar y cyfan o ystyried y diwygiadau ynghyd â'r misera lliniaru ar amodau cynllunio sy'n cael ei gynnig, ni ystyrir fydd y datblygiad arfaethedig yn cael effaith anerbyniol ar fwynderau iddo cyfagos. Yn ail, o ran effeithiau priffyrdd a parcio, mae'r cais presennol wedi ei ddiwygio fel bod 2 le parcio yn cael ei ddarparu o flaen yr eiddo a 5 lle parcio ychwanegol ar gael yn y cefn. Bydd y 2 lle parcio ar 1 lle parcio yn y cefn ar gael i gwsmeriad, tra bydd y 4 lle parcio arall ar gael i aelodau staff. Mwyn cael mynediad i'r llecynnau parcio yng nghefn yr eiddo, bydd y mordurdy presennol yn cael ei lleihau i ganiatáu symudiad digonol gan gerbydau. Ar ôl asesu'r diwygiadau sydd wedi cynnwys yn y cais presennol, mae'r adran briffyrdd o ddarn bod y trefniant parcio yn cydymffurfio â safonau parcio'r cyngor. Yn ogystal, mae mannau parcio ceir ar y stryd ac ar gael ynghyd â maes parcio cyhoeddus 180 metr i'r de o'r safle wrth y caffi Sea Shanty ac mae parcio cyhoeddus arall wrth y bwyty Ocean's Edge. Gan ystyried y diwygiadau a gynigwydd fel rhan o'r cais yma ystyrir fod y datblygiad yn derbyniol. Mae'n cynnwys mannau parcio cwsmeriad a staff ynghyd â mesurau lliniaru mewn ymdrech i ddiogelu mwyndera iddo cyfagos.
Yr argymhelliad felly yw bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn ymodol ar amodau a nodwyd yn yr adroddiad Pwyllgor. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn am hynna, Rhys. Dwi'n gweld eisoes bod llaw un o'r aelodau lleol i fyny, so gai ofyn i Dafydd Rhys Thomas ddod i fewn yn syth. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Ydych chi'n mynd i'n nghlwyd i? Dan. Pawb mynd i'n nghlwyd i, diolch yn fawr. A diolch am yr holl waith sydd wedi mewn i'r cais Bryn Bela. Mae hwn wedi bod yn mynd ymlaen ys rhai blynyddoedd rwan, ac fi'n braf dod o fo i ben. Wrth gwrs, trafod yr unig bentra, Glan y Môr, ar Ynys Môn efallai sydd heb siop sglodion neu siop chips traddodiadol. Ac dwi'n meddwl bod rhan mwyaf o'r trigolion yn cefnogi. A dwi'n hefyd ddim yn gwrthwynebu y cais yma, ond dwi'n meddwl bod yr safle yn un anghywir. Gath y cais blaenorol i wrthod materion traffig. Mi gath y cais blaenorol i wrthod fel materion traffig, a dwi'n meddwl bod y cais yma wedi newid digon i lleihau y problemau traffig. Mae yna le 4 car yn y cefn yn fan'na, ond os ydych chi'n parcio yn y cefn, a fydd job cael nhw'n iawn yna, a job i'r staff os dyn nhw drifo'r car dod allan i briffordd. Dwi'n gweld y cais yma'n llawer gwahanol, ond da ni wedi clywed gen y swyddogion. Felly dwi'n meddwl bydd y datblygiad yma yn gweithygu y broblem enfawr sgwnnau ni'n trafod yn barod ac yn ei pethau'n yn waeth i ni. Ond fe rhaid mi barchu barn y swyddogion wrth gwrs. Yr ail bwynt sgynnau di'n ymwneud â'r iaith Gymraeg. Os da chi'n edrych, a gobeithio bod pawb wedi cael amser i edrych ar y papurau i gyd, mae yna cais business plan yn ymglwm ar cais yma, ac mae hwnna i gyd yn Saesneg, a tos am gair am y iaith Gymraeg yn hwnna. A'r brand maen nhw eisiau reid ydy 53 North Charles Bay. Wel, dwi'n gwybod o lle mae hwnna wedi dod. Diolch yn swnio yn Gymraeg iawn i mi. Mae'r perchenog neu'r ymgeisydd yn rhedeg busnes tebyg yn Rosneigir ac o enw Scarlett. Chydig iawn o Gymraeg dwi'n weld yn ymwneud â'r busnes yna sy'n rhedeg yn barod. Felly dwi'n gofyn i'r Pwyllgor yma, ofyn i'r ymgeisydd, ni be di'r pawera chi, i barchu'r iaith Gymraeg, i roed enw Cymraeg ar y siop yma, bod y bwydlen yn ddwyieithog, bod y safle we yn ddwyieithog. Mae hwn yn hynod o bwysig i mi a gobeithio i holl aelodau y Pwyllgor yma. Diolch. Diolch fawr iawn, Cynghorydd Thomas. Pwyntiau dilys a diddorol iawn o fan'na. Oes na unrhyw un arall a sylw? Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Gytun efo be ma Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas wedi dweud. Dwi wedi sbio ar y cynllun busnes nhw. Mae rai o'n dweud bod nhw gwybodaeth allai chi'n cael bore yma. Mae yna 6 o swyddi llawn amser yn cael ei wneud yna a 12 rhan amser. Wedyn, sut mae'n mynd i ffitio fewn i'r cefn y carpag yma yna, dwi ddim yn gwybod. O'n i'n pasio yna bore yma ac yn sbio lawr ac mae yna lôn bach yn mynd i bynglo tu nôl i'r tŷ yma os a neb di sôn am hwnnw. A wedyn pam ydw i'n gofyn ydy o achos yn Baedd Llafur, fel ddudodd Dafydd, mae yna broblemau parcio enwedig wrth ymyl fan'na. Ac dwi yn credu bod na eisiau wneud fwy o waith ymchwil os fedar y sioned sbio fewn i fwy o help i bosib cael parcio ar y ffordd na, achos yn y pen draw mae hi'n creu problemau aruthrol. Gwyliwch i fi a dwi'n siŵr eith Dafydd gytun efo fi fan'na. Diolch yn fawr iawn ar os na fi ddeud ar hyn o bryd. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Os na unrhyw sylw arall gan unrhyw aelod gen mi, Cynghorydd Jackie Lewis. Jyst eisiau ategu be oedd Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas yn dweud yn ôl yr iaith Gymraeg. Dwi'n meddwl bod o'n efo beth sy'n digwydd ar yr ynys ni ar y funud ac mae enwau Cymraeg ni'n cael ein cyfieithu enwau Saesneg yn y blaen. Dwi'n meddwl bod
dwi ddim yn gwybod faint o lanwad sydd gan yr cyngor na'r pwyllgor yma, ond yn sicr fyswn i'n licio gweld mwy o push i gwneud yn siŵr bod na fwy o ddwyieithrwydd yn enwedig efo arwyddion ac yn y blaen, achos blynyddoedd yn ôl mi oedd na gynllun arwyddion Cymraeg oedd yn cael ei redag gan Menter Môn ynghlwm â'r cyngor sir, ac oedden ni'n gweithio'n agos iawn efo'r adran gynllunio i wneud siŵr bod arwyddion dwyieithog yn mynd i fyny. Os na bosib o hynny'n gallu digwydd? Diolch yn fawr iawn, y cynghorydd Jackie Lewis. Dwi'n gweld bod Sioned Edwards wedi rhaid i llaw i fyny. Da ni'n caniatáu, yndan? Reit, oce, ga i ofyn yn gyntaf i'r cynghorydd Trefor Lloyd Hughes ddod i fewn. Diolch yn fawr. Un beth arall, Mr Cadeirydd, mae ddrwg i ni. Fe ddudodd Sioned, bydd pobl ifanc yn cael eu cyflogi na. Fedrwch chi ddeitha fi a caniatáu deitha fi'n bendant, na dim ond pobl ifanc fyna. Mae hynny'n pryderu fi bod chi wedi defnyddio pobl ifanc yma, a dwi ddim yn hoffi hynna. A wel, da chi'n gwybod hynna, bosib iawn na oedolion fy'n defnyddio'r lle hefyd, felly sy'n cael eu cyfnogi. Ond yn y man, dwi'n gweld o'ch chi da chi gyd yn dod, oes, eich bod na eisiau rhywbeth fel am baet arfer, ond ar hyn o bryd, fedra i ddim cyfnogi fo o achos y problemau parcio. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Trefor Lloyd Hughes. Fyddan ni ddim yn caniatáu i siaradwyr ddod nôl fel arfer, ond gan fod cwestiwn wedi ofyn, dwi am ganiatáu hynny i Sioned just atab y cwestiwn, y cwestiynau sydd wedi cael i'w codi yn reit gryno, Sioned, os ti'n meindio. Diolch, Gadeirydd. Jyst i ddod yn ôl ar pwyntiau sydd wedi cael eu codi, dwi'n derbyn ag yn eich pwyntiau chi'n ynghylch ar iaith Gymraeg, a fyswn i'n cytuno hefo chi bod yna rôl yn fama i'r cyngor ac i ni fel asiant yn ymgeisydd ac yr ymgeisydd hefyd i wneud be gallith chi i sicrhau bod yna enw Cymraeg yn cael ei ddarparu ar gyfer y busnes, a mae hi wedi cytuno'n barod mwyn newid hynna, so dwi'n gwybod beth sydd yn y cynllun busnes, ond mae hi'n fodlon darparu enw Cymraeg ar gyfer y busnes. Mae hi hefyd yn fodlon darparu y menyw a bob dim sydd o fewn y siop wedyn yn ddwyieithog, os yn sicrhau bod y Gymraeg yn amlwg o fewn y busnes. A jyst yn dod yn ôl at pwynt cynghorydd Trefor Hughes ynghylch mae pobl ifanc fysa yn gweithio yn y siop. Jyst i adlewyrchu ar hyn o bryd y busnes sydd gan yr ymgeisydd yn Rhosneigr. Pan dwi'n sôn am bobl ifanc, dwi'n sôn am hynny sydd wrth yn gwneud i lefel A, neu hynny sy'n gweithio o gwmpas i adeg yn y coleg yn gyffredinol. Hynny sydd yn gweini o fewn bwytai a thafarndau'n lleol. Lot o bobl ifanc ydyn nhw, a be o'n i'n trio nodi oedd, dydy lot o hynny ddim hefo ceir, felly o ran nhw'n trafeilio'r safle, maen nhw yna yn lleol felly'n gallu cerdded yn dal y bws, neu maen nhw'n cael lift yna gen i'r rhieni, felly gobeithio bod hynna'n lleddfu rhywfaint ar y pryderon, a be o'n i'n cyfeirio tuag atyn nhw fel pobl ifanc. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr iawn, Sioned. Oes na unrhyw gwestiwn arall o'r llawr gan unrhyw aelod? Cyn i mi ofyn felly i'r swyddog, dwi'n yn gweld bod na, ga i ofyn i Rhys dod nôl i mewn. Diolch yn fawr iawn, Rhys. Diolch Mr Cadeirydd. Jyst ynglyn â'r iaith Gymraeg, dwi'n gwybod mae hwn destun llosg ar y funud, bod yn newyddion o falle yn ddiweddar. Ond jyst i cadarnhau, does gen yr adran gynllunio ddim gryn statudol i allu gorfodi bobl defnyddio enwau Cymraeg, felly dwi'n falch o glwad Sioned yn dweud fan'na bod yr geisydd yn mynd i wneud o yn wirfoddol, lle wedyn mae hynna'n dda i weld. Gwneud byd mwy ychwanegu, diolch. Diolch yn fawr iawn. Reit, so felly, da ni wedi cael yr siaradwyr cyhoeddus, da ni wedi cael trafodaeth. Ac dwi'n credu na cynnig oedd i ganiatáu, wedyn dwi am ofyn, oes na gynigydd, ac wedyn eilydd, ar gyfer y cais yma, sef i ganiatáu y cais Bryn Bela, Lawns and Pride. Oes na rywun yn cynnig fel arall? Dwi'n gweld bod oes ddim... Mae'r cynghorydd Jeff Evans o fe law i fyny, Mr Cadeirydd. Sorry, dwi ddim wedi gweld hynny. Okay. Yes, I'm quite happy. Yeah, sorry, Jeff.
Sorry, Jeff. Yeah, okay. I'm quite happy to propose that this is permitted in line with the officer's recommendations. It is needed in the area, it's of benefit, it's supporting business and more so providing a public need. Okay. Diolch Cynghorydd Jeff Evans, nithon ni golli rhywfaint o'r diwedd o fan'na, ond da ni wedi cael jyst bod chi yn cynnig bod ni'n caniatáu. Oes na eilydd i'r cynnig yna? Os na nid neb arall, dwi'n hapus i eilio. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Robin Williams. Oes na gynnig i'r gwrthwyneb? Cynnig gwrthod, Mr Cadeirydd. O achos llefydd parcio a trafnidiaeth yn broblem yn yr ardal. Yn enwedig ar ffymil yr datblygiad yma. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Oes na eilydd i'r cynnig yna sef i wrthod? Dwi'n yn gweld bod na. Wedyn, dwi'n cymeryd felly, gan nad oes na ddim, dwi'n meddwl fod rhaid ni fynd i bleidlais felly, ia. Sori, mae Cynghorydd Ken Taylor wedi ei law i fyny. Ie, dwi'n hapus i weld hyn yn mynd i bleidlais, felly mi na eilio cynnig Trevor Lloyd Hughes. Iawn, oce. Iawn, mi awn i bleidlais felly, so mi na i fynd rownd yr enwa, yr cynghorwyr i gyd sydd yma, gofyn os dyn nhw o blaid neu yn erbyn gan gychwyn hefo ai lawr y rhestr fel mae o gen i fyma. Geraint Beb? Gai munud neu ddau feddwl, os dwi ddim cant y cant yn sicr o be dwi'n meddwl, sori. Okay. Jeff Evans, dwi'n cymeryd oherwydd bod chi wedi cynnig bod chi o blaid. Yeah. Permit. Glyn, yeah. Diolch, Jeff. Thank you. Glyn Haynes. Yeah, well, personally, I think they've addressed the issues on the Welsh language, so I'm happy with that. With regards to traffic, I know it's a nightmare. If you go there in 2 weeks' time when the kids are off school, on St. Friday, it's just gridlock there, you know? And if you want to see road rage at its finest, that's the place to go, you know, it really is. But as regards that, in favour of the actual proposal, I'm in favour. Diolch yn fawr iawn, thank you. Trevor Lloyd Hughes, dwi'n cymeryd fel y cynigydd yn gwrthwynebu felly. John Ivan Jones. Diolch, Mr Cadeirydd. Dwi o blaid cael busnesau fel hyn yn yr ardaloedd yna. Mae'n un anodd, achos mae'r parcio yn broblem enfawr, a dwi'n clywed pob arall ar y Pwyllgor yn siarad am y broblem parcio. Mae rhaid i rhywbeth gael ei wneud am hynny. Ond o ran y busnes, dwi yn mynd i fynd i basio'r cais. Diolch yn iawn. Di'r cynghorydd Robert Llewellyn Jones ddim hefo ni, wedyn dwi'n symud ymlaen i'r cynghorydd Jackie Lewis. Dwi'n anteimlo yn debyg iawn i bob arall hefyd. Da ni isio busnesau yma, da ni isio gwaith yma. Mae traffig yn ofnadwy. Dwi ddim yn gwybod be fysa rhywun yn mynd i wneud ar gyfer hynna, dweud y gwir. Ond os dyn nhw'n mynd i greu gymaint o hynna waith ac maen nhw'n mynd i fod yn parchu'r iaith Gymraeg, dwi'n meddwl fydra ni wrthod o dweud y gwir, dwi'n cytuno hefo'r cais. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Jackie Lewis. Cynghorydd Dafydd Roberts sydd eisoes wedi siarad ar hwn, wrth gwrs. Na, achos Dafydd Roberts dwi ddim, Dafydd Rhys Thomas. Ond... Mae ddrwg i ni, sori, Dafydd. Ia, dwi'n meddwl gyda fi pryderon ynghylch traffig, lle. Ond dwi'n meddwl, mi ydi o blaid y cais, ond be dwi ddim yn wybod, efo takeaways, mae lot o'n cymryd archebion dros y ffôn dyn, a wedyn mae pobl yn dod efo car i nôl i stwff, lle. Lle, os oes efo jyst yn darparu ar gyfer pobl yn dod ar droed, neu wedi parcio rôl arall, so dwi'n yn gwybod, mi fysa chi methu rheoli'r peth fel bod nhw'n
cyfyngu faint o niferodd o archebion ffôn sy'n cael ei derbyn ac pobl dod yn ôl y car, ond mae hynna tall, dwi'n gwybod os hynna'n rhywbeth ydych chi ddeud mewn amod cynllunio neu beth dwi'n gwybod. Ond yn gyffredinol, dwi'n o blaid y cais. Diolch yn fawr iawn, Dafydd, ac ymddiheuriadau am dweud bod chi siarad eisoes. Cynghorydd Ken Taylor, dwi'n cymeryd fel eilydd yn gwrthwynebu. Alwen, Cynghorydd Alwen Watkin. O ystyried bod nhw wedi mynd i roi sylw i'r Gymraeg, dwi yn cefnogi y cais yma oherwydd dwi'n meddwl bod angen gwaith i bobl ifanc yn lleol. Diolch yn fawr iawn am hynna. Ac yn ola, oherwydd i'r cynghorydd Liswood dim efo ni, ydy'r cynghorydd Robin Williams. Dwi wedi eilio felly o blaid. Na ni. Dwi'n cymeryd felly o gyfrin sydyn a mi wneith Geraint Beb, mynd yn ôl at Geraint. Sori am hynny. Geraint Beb wedi cael cyfle. Fel rwy'n sy'n mynd i siarad yn aml, dwi'n gwybod mae parcio yn broblem enfawr na, ond wedi deud hynny, mae angen cefnogi busnes lleol, felly dwi'n meddwl fel ei o blaid i'r cais. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. A dwi'n meddwl bod hynna yn golygu, a mi wneith Robin Jones gadarnhau hynny i fod o'r cais yn cael ei basio. Mae yna 8 di bleidleisio i ganiatáu a 2 di bleidleisio yn erbyn, lle mae'r cais yna wedi ganiatáu. Y cais wedi i'w ganiatáu. Diolch yn fawr iawn. Da ni symud ymlaen rwan i'r cais nesaf, 7.5, ag ffordd Garreg Lwyd Caergybi. Os gen i ddim siaradwyr ar gyfer y cais yma, dwi'n credu bod yna rhaid i ddod i mewn yn hwyr. Dwi'n gwybod os di'r swyddog eisiau ddod i fewn o fyma? Ie, os ni'n licio ddod i fewn yma, sgwlch dda, Mr Cadeirydd, dwi'n meddwl, felly jyst o ran rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor, galwyd y cais i mewn i benderfynu gan y Pwyllgor Cynllunio ar gais yr aelod lleol cynghorydd Trevor Lloyd Hughes yn sgil pryder lleol am ddiogelwch ffyrdd, gor-ddatblygiad o'r safla ac edrychiad y datblygiad yn yr ardal leol. Yn dilyn y pryderon a godwyd yn y Pwyllgor diwethaf, mae'r ymgeisydd wedi cytuno i wneud asesiad trafnidiaeth. Mae'r cyngor wedi derbyn yr arolwg trafnidiaeth yma ddoe, felly yr argymhelliad sy'n gwneud yw bod y cais yma'n cael ei ohirio nes y Pwyllgor nesaf i sicrhau fod yr awdurdod priffyrdd a aelodau lleol wedi cael amser i ystyried cynnwys yr adroddiad hwn cyn penderfynu arno fo. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Ga i ofyn am sylwadau? Da chi i gyd yn derbyn, na fydd na ddim trafodaeth bellach ar hwn heddiw, nes fydd na asesiad bod ni wedi cael cyfle fel cynghorwyr ac aelodau'r Pwyllgor Cynllunio i weld be ydy yr asesiad a'r gymhellion sy'n cael ei gwneud yn hwnna. Cynghorydd Robin Williams gyntaf. Ia, dwi'n cynnig bod ni'n derbyn argymhelliad y swyddog ac yn gohirio hwn. Diolch. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Diolch yn fawr. Cytuno, Mr Cadeirydd, unig beth ydw i yn gofyn ydy adroddiad gan Mr Griffith o Greystones Cottage gynnwch chi yn y swyddfa, ac os ydio bydd o ar gael yn y cyfarfod nesaf, os gwelwch yn dda, dwi'n meddwl bod hwnna yn bwysig iawn. Diolch yn fawr. Dwi'n credu fod o cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, da ni wedi cael sawl cais hwyr i fewn i siarad ar hwn, ar y swyddog gadarnhau hynny. Ia, dwi'n meddwl, da ni wedi derbyn gohebiaeth gan rhywun sy'n byw drws nesaf wedyn rydyn ni ddanos y lluniau yna'r ofyn y cynghorydd Trevor Hughes yn y cyfarfod nesaf. Diolch yn fawr iawn am hynna. So, fydden ni yn trafod yr cais yma yn y cyfarfod nesaf, felly diolch yn fawr iawn chi. Symud mlaen felly i'r un nesaf, 7.7, FPL 2021-267, plot 13, Pentre Coed, Porthaethwy. Ac mae yna ddau siaradwr yn fyma. Un,
yn gwrthwynebu'r datblygiad, Ann Hughes, ac wedyn Sarina Farouk o Cadnan Planning. So ga i ofyn i Ann Hughes, gan atgoffa hi fod gan hi 3 munud i siarad i'r cais yma. Diolch yn fawr iawn. Pnawn da bawb. Dwi'n cynrychiolu cymdogion sy'n byw yng nghyffiniau datblygiad Pentre Coed. Dros y blynyddoedd, da ni wedi gwrthwynebu gwahanol gamau'r datblygiad yma. Yr 8 caban gwyliau, yna'r datblygiad pellach o 4 o dai newydd, a rwan y cais i godi tŷ arall, 13 o dai yng nghefn Gwlad Môn. A dwi'n deud tai, oherwydd nid cabana gwyliau, y lodge cabins, ydy'r datblygiad diweddara, ond stad o dai sylweddol. Dros y blynyddoedd diwetha, cyflwynwyd 13 o geisiadau cynllunio, arweiniodd at newid natur y 4 tŷ sydd newydd gael eu cwblhau. Maent yn hollol wahanol i'r hyn a ganiatawyd yn y lle cyntaf. Gam wrth gam, dilewyd yr amodau cynllunio gwreiddiol, codwyd uchder crib y to, ehangwyd cynllun y tai o ran hyd a lled, mae'r tai yn ormesol, heb sôn am ychwanegu'n arall atyn nhw, ac maen nhw'n destun syndod i bobl sy'n ei gweld am y tro cyntaf. Ond, yn fwy difrifol, caniataodd swyddogion yr adran gynllunio i berchnogion tai a chybana ar y safle, breswylio yno am 12 mis y flwyddyn, heb unrhyw rwystra na monitro. Wrth ystyried effaith y datblygiad ar yr iaith Gymraeg, mae Cadnan Planning yn nodi yn 1.3 ei dogfen Welsh Language na fydd y tŷ ychwanegol yn gartref parhaol, ac felly ddim yn cael unrhyw effaith parhaol ar yr iaith Gymraeg yn yr ardal. Mae hyn yn cael ei ailadrodd yn y cynllun busnes. Ond mae pobl wedi bod yn byw ac yn byw yn y tai yma yn barhaol, ar weithaf y ffaith fod amod yn nodi na ddylans gael ei defnyddio fel ei prif gartre neu cartre parhaol. A risg yw, mae dyma fydd yn digwydd yn achos y cais yma ac yn achos stadau eraill o dai gwyliau sy'n ein cael eu codi yn Ynys Môn, ac na fydd na monitro. Rydyn ni gyd yn gwybod fod mewnlifiad i gefn gwlad wedi dwysau yn ddiweddar. Ychwanegwch y nifer sydd yn byw yn barhaol yn yr established lodge sites fel y maent yn cael eu disgrifio gan Cadnan Planning, ac mewn datblygiadau tai gwyliau eraill, ac mi welwch fod yr argyfwng hyd yn oed yn waith nag y tybyg. Simon Brooks rybuddiodd yn ei adroddiad i Lywodraeth Cymru bod ailgartrefi'n ymledu o'r arfordir i gefn gwlad fel yn achos Pentre Coed. At y 5 tŷ gwreiddiol ar ffordd gul, wledig a throellog, mae Pentre Coed wedi ychwanegu 12 tŷ mewn cyfnod byr a bellach gwneud cais am dŷ arall. Ar ben hynny, mae problemau carthfosiaeth ar y safle, a buasa unrhyw ddatblygiad arall yn creu problemau difrifol. O ystyried hefyd bod Afon Eilian yn llifo heiddio'r safle. Mae Cadnan Planning yn 1.4 ei dogfen Welsh Language yn nodi y byddai uned gwyliau yma yn cael ei datblygu gan gwmni sy'n cyflogi nifer o weithwyr ac is-gontractwyr sy'n siarad Cymraeg. O'r hyn a welsom ni, gweithwyr cwmni Omega, cwmni o Loegar sydd wedi bod yn gwneud y gwaith adeiladu a chlirio ym Pentre Coed. Nodir yn y cynllun busnes, pwyntiau 1.3, 1.7, 1.14, y bydd y tŷ ychwanegol y gwneud cais amdani wedi ei addasu ar gyfer person ac anghenion arbennig. Mae cwmni Rwan a Niwal eisoes wedi adeiladu 4 tŷ ar y safle, ond mae'n ymddangos nad ystyriwyd addaswyd yr un o'r rhain ar gyfer person ac anghenion arbennig, nac ychwaith adeiladu tŷ unllawr. Dim ond yn y fersiwn diwygiedig o'r cais gynllunio, y soniwyd am addasu'r tŷ ar gyfer person ac anghenion arbennig. Yn ei cynllun busnes, mae Cadnan Planning yn nodi y byddai Pentre Coed Holiday Park yn gwella ac yn amddiffyn yr iaith ar diwylliant Gymraeg, ac yn cynnal cymunedau lleol gwledig, tra'n darparu cyfleoedd i bobl ifanc aros yn eu cymunedau. Yn fy marn ni, dyma eiriau gwag os buau neu erioed. Darparu cyfle i bobl ifanc yn Ynys Môn, rentu, prynu cartrefi neu adeiladu cartrefi neu cynefin byddai'n wirioneddol amddiffyn yr iaith ar diwylliant Cymraeg
ac yn caniatáu i bobl ifanc aros yn eu cymunedau. Diolch yn fawr iawn, Mrs Sills, mae rhaid Mae mi dorri rhwysbrau ar eich di traws ni yn chi. ei wynebu nhw, wrthyn nhw gwneud. Mae'n ddrwg i ni, mae rhaid i mi dorri ar eich traws chi. Da chi wedi cael dros y 3 munud, ac ymddiheiriadau, mi nes i golli cysylltiad am chydig o eiliadau fyna hefyd, nath yn sgrin i rewi, wedyn oedd rhaid i mi ail ymuno ymddiheiriadau am hynna, ond gai ddiolch i chi am eich cyfraniad. Mi gaethoch chi dros 3 munud, ac oedd hynny oherwydd bod yn sgrin i di rewi fwy na dim byd arall. Diolch i chi am eich cyfraniad beth bynnag, ac am eich sylwadau. Gai symud ymlaen yn syth felly, dwi'n credu bod na siaradwr o blaid sef Sarina Farouk o Cadnan Planning. Diolch. Prynhawn da, diolch for the opportunity. The proposals for the erection of a single holiday lodge at plot 13 to the existing holiday lodge park at Pentracoed Country Park. The application site comprises land that already forms part of the country park and has been used as a temporary compound and storage area. When viewed, the plot forms a natural extension to the built form of the park itself, and an addition of a holiday lodge in this location would not look out of place in the context of its surroundings. It would match the design, scale and layout of the other lodges on the site. The proposal is for the addition of one lodge only, and therefore the development would not result in any significant impact upon the existing road network and infrastructure in the area. Pentracoed Country Park is an established holiday lodge park with a total of 12 holiday lodges at the premises, and the lodges are used for holiday purposes only, and if permitted, the proposed development would have a condition attached to secure that the occupation of the unit would be for holiday purposes only. The holiday lodge is specifically sought for an individual with specific needs. There is currently a lack of provision of holiday accommodation within rural North Wales for visitors with disabilities, and the individual has found it increasingly difficult to find suitable holiday accommodation on Anglesey that would cater for his specific needs. The proposed development would help address this gap in the market within an established holiday park on Anglesey, and would allow for this individual to continue to visit rural North Wales despite his disability. The proposal would also support a local rural business and would in turn support the local rural economy through knock-on benefits brought about by the tourist industry. The proposal would provide the opportunity for Anglesey County Council to support and celebrate inclusivity regarding provision of wheelchair-friendly self-catering units on Anglesey, and therefore we consider that the application should be approved. Diolch am eich amser. Diolch yn fawr iawn, Sarina. Gai ofyn i'r swyddog ddod i fewn efo yma, cyn i mi agor y llawr i'r aelodau'r Pwyllgor, gan ddechrau efo'r aelodau lleol. Yes, diolch Mr Cadeirydd. Felly, jyst yn atgoffa'r rheswm dros adrodd i Pwyllgor yw ar gais y cynghorydd Alun Mymru a'r cyn cynghorydd Meirion Jones. Mae'r safle cais wedi ei leoli yng nghefn Gwlad Agorad ar dir sy'n rhan o Barc Gwyliau Pentre Coed ym Mortheuthwy. Fel y welwch chi ar ymweliad safle, mae Pentre Coed yn barc gabanau gwyliau sefydledig sy'n cynnwys 12 caban gwyliau. Mae'r cais hwn ar gyfer codi 1 caban gwyliau ychwanegol o fewn y parc gabanau presennol. Y prif ystyriaeth cynllunio yn y cais hwn yw ei gydymffurfiaeth gyda polisi tŵr 2 o'r cynllun datblygu lleol. Mae polisi tŵr 2 yn ymwneud â llety gwyliau ac yn datgan y caniateir ceisiadau cyn belled ei bod o ansawdd uchel o ran dyluniad, gosodiad ac edrychiad ac yn cydymffurfio ar meini prawf perthnasol. Gan ystyried ei leoliad a'i raddfa fewn safle cabanau presennol, ystyrir ei bod yn cydymffurfio gyda maen prawf 1, 2 a 4 o'r polisi. Mae maen prawf 5 o'r polisi yn mynnu nad yw cais yn arwain at or-darpariaeth o letu'r fath yn yr ardal. Mae data treth cyngor diweddaraf yn dangos bod cyfran yr ail gartrefi a llety gwyliau hunan arlwyo yn yr ardal cyngor cymuned Porthaethwy yn 8.23%. Mae hyn yn amlwg llawer is na'r trothwy o 15% fel sydd wedi nodi yn y canllawau cynllunio atodol. Gan ei fod yn datblygiad y un uned gwyliau ychwanegol yn unig, dydy'r adran briffyr ddim wedi codi unrhyw bryderon ynglŷn â'r cais. Mae'r datblygiad hefyd yn cynnwys cynllun tirlunio bydd yn arwain at wella bai amrywiaeth y safle sydd yn cael ei ddefnyddio fel compound ar hyn o bryd.
Ystyrir felly bod y cais yn cydymffurfio â pholisïau cynllunio datblygu perthnasol a'i bod yn dderbyniol o ran gosodiad a dyluniad, a ni ystyrir y byddai'r cais yn andwyol iddo gelwch ffyrdd na amwynderau iddo cyfagos. Mewn ymateb i'r pryderon a godwyd gan y gwrthwynebydd, mae pryderon hyn yn ymwneud â defnydd yr unedau presennol sydd ddim yn destun y cais hwn. Os oes pryder ynglŷn â defnydd presennol, bydd rhaid dod â hyn i sylw y tîm gorfodaeth y cyngor. Mae ymodau clir wedi gosod ar yr uned gwyliau yma, sef amal 2 yn eich adroddiad, i sicrhau fod yn cael ei feddiannu fel llety gwyliau yn unig ac ni fydd yn cael ei ddefnyddio fel unig neu brif breswylfan. Mae'r amod hefyd yn gofyn i gofrestr cael ei chadw yn y llety gwyliau o'r defnydd i sicrhau fod yn cael ei ddefnyddio at ddibenion llety gwyliau yn unig. Does dim posib i'r cyngor sir monitro bob llety gwyliau ar yr ynys, felly mae cael gofrestr hanfodol i unrhyw archwiliad os bydd angen. Ynglŷn â'r effaith o'r iaith Gymraeg, eto i bwysleisio dim ond un uned gwyliau yw testun y cais yma, ac dydy o felly ddim yn anedd preswyl parhaol yn cael effaith andwyol ar y iaith Gymraeg. Mae'r adroddiad Simon Brooks a gyfeirir ati yn ymwneud â effeithiau ailgartrefi ac nid llety gwyliau. Fodd bynnag, mae canllawiau cyngor fel anodais ynghynt yn cynnwys canran o ailgartrefi a llety gwyliau yn yr ardal mwyn gwarchod ac amddiffyn ein iaith a'n cymunedau gwledig. Fel anodais, mae canran porthaethwy'n 8.23% sydd yn sylweddol is na'r trothwydd 15%, ac felly ystyrir fod y cais yn cyd-fynd gyda'r polisi. Yr argymhelliad felly yw bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn amodol ar amodau sydd wedi cynnwys yn yr adroddiad. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, Rhys. Dwi'n credu dwi'n siŵr iawn, golli rhywfaint o hwnna. Oherwydd yn sgrin ni, da ni'n cael rhai problemau cysylltu. Mae'r sgrin i di'r rhewi 2 waith. Ond dwi wedi darllen y papurau, wedyn dwi'n gyfarwydd â be oedd y cefndir. Gai ofyn felly i gynta, os oes gen unrhyw un o'r aelodau lleol sylw i wneud cyn i mi weld, mae yna un llaw i fyny yn barod gan Alun Mymru. Ia. Diolch yn fawr iawn. Sylwad cynta, dwi'n gweld bod chi'n parhau i gyfeirio at yr un yma fel caban gwyliau. Os di hwn yn gaban, wel, dwi'n yn gwybod, i mi mae o yn fwy o lawar na caban. Ond diolch am ganiatáu a threfnu'r ymweliad safle. Fydd gobeithio o help i chi heddiw ddeall pryderon y trigolion lleol. Fel yr adroddwyd mor ddiawdl gan yr trigolion Mrs Hughes yn gynharach. Fel y nodir, mae'r cais gwreiddiol yn mynd yn ôl i 2007 ac a ganiatawyd ar apel ym mis Ionawr 2008. Caniatad oedd hwn am 4 caban coed Sgandinafiaidd. Ers hynny, bu 9 cais llwyddiannus i lacio neu dileu cymalau a nodir fel ma newidiadau, ond ddim cyfeiriad at sut na pa bryd yr aeth y 4 yn 12. Gofynnais am yr amseriad safle, am yr archwiliad safle am y wybodaeth yma erbyn heddiw. A dyma ni heddiw yn trafod cais am un arall i fod yn 13 o aneddau. Yn eich argymelliad i ganiatáu, rydych yn datgan eto nad oes caniatâd i breswylio'n barhaol yma. Eich bod wedi cael honiadau i'r gwrthwyneb yn enwedig yn ystod y cyfnod clo fel ninnau fel cynghorwyr. Cymal arall y dylai nodi mewn llyfr dyddiad cyrraedd, eich cyfeiriad parhaol ac hefyd dyddiad ymadael. Felly 2 gwestiwn syml, da chi wedi cyfeirio at un yn nhw. Sut mae hyn yn cael ei arolygu? A oes swyddog yn ymweld â'r rheolaidd i weld y llyfr? Ac ar y cwestiwn llog o'r haniadau, bod rhai yn byw yna'n hirach na'r hawl, sut ydych chi'n checio ar hynny? Yn lle ydych chi'n hytrach yn ymateb pan fo cwynion yn dod? Fel sydd wedi bod parthau 2 o'r aneddau i ni wybod amdanynt. Os nad oes trefn arolygu, y pryder naturiol yw bydd y datblygiad yma, sef am rhif 13, fel eraill ar y safle,
yn dod yn dai parhaol, yn enwedig o'i gwneithuriad cwbl groes i'r cabanau pren y caniatâd gwreiddiol. Pwynt arall efallai nad yw'n berthnasol nad oes sylw yn eich adroddiad i sylwadau Cyngor Cymuned Penmynydd a Star sydd yn ymylu ar y safle ac o gymeryd fod rhai trigolion cyfagos tra'n byw yn Mhlwydd Porthaethwy yn talu treth Penmynydd sydd wedi gymhlethu braidd yn hanesyddol i ni pan ni'n chwilio i'r mater. Materion i chi wrth gwrs ydy penderfynu ar y cais, ond mae'r datblygiad yma yn enghraifft glasurol o pa mor hawdd i'w dileu amodau ac i'r eliffant fynd yr ddi fawr i'r ystafell. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl bod ynghyd gynghorwyr eisiau deud gair wedyn. Iawn. Sori, ddwn ni ar miwt. Gai ddiolch i chi a cynghorydd Alun Mymru. Pwy ydy'r aelod lleol arall? Cynghorydd Dyfed Jones. Diolch Mr Cadeirydd. Dim ond isio ategu be o ddalun yn ei ddeud yn fanna ydi, a dwi'n meddwl mae hwn ydi y pwynt ella i'w nodi ar gyfer y cais yma, ond yn sicr ar gyfer ceisiadau tebyg i'r dyfodol, ydi cronni ma'n newidiadau, dwi'n meddwl gathon ni cyfeirio atyn nhw. Mae cronni ma'n newidiadau yn neud un newid mawr yn y pen draw dydy, a dwi'n meddwl na dyna ydi yr concern mawr sydd gennym ni fel aelodau ydy, ac ar ôl gweld yr ymweliad safle, yn amlwg yn gyfarwydd ar safle cynt, ond o edrych i'r chwith fel mae rhywun yn dod i mewn i'r safle a gweld y caban, cabana ydy hynny, ac edrych wedyn i'r dde a gweld, wel, be fydd mond cael ei ddisgrifio fel tai, dwi'n meddwl ydy'r, dwi'n yn gwybod os oes derm mwy technegol mae hynny, ond tai ydyn nhw. Dydyn nhw ddim yn gabana mewn unrhyw siap na ffurf yn y meddwl i. Wedyn, dim ond i'r Pwyllgor gymryd hynny ystyriaeth, dwi'n gwybod mae hwn yn un yn dim mae wedi cael ei esbonio felly, ond dwi'n meddwl bod mae gynsail wedi cael ei osod yma dros nifer o flynyddoedd o 2007 ymlaen, wedyn dim ond i'r Pwyllgor gymryd hynny ystyriaeth, a hefyd dwi eisiau ategu pa mor huawdl oedd Mrs Hughes wedi siarad fel un o'r trigolion lleol, a mae hi'w chanmol am hynny. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Dyfed Jones. Mae yna ddwy law arall i bod wedi gweld y cynghorydd Ken Taylor. Diolch yn fawr, Cadeirydd. Eto, mae Mrs Hughes a'r ddau gynghorwr lleol wedi taro'r hoelan ar ei phen cyn belled a dwi'n y gwestiwn hefyd. A be swn i licio ydi, all rhywun ddiffinio i mi be di gwyliau. I berson gyffredin dda fi, tymor gwyliau ydi bythefnos Pasg a 6 neu 8 wsos yn yr haf. Be di tymor gwyliau lle? Pwy sy'n diffinio hynny ac yn penderfynu ar hynny lle? Fel da ni wedi clywed, mae yna bobl yn aros yma trwy'r flwyddyn a mae o'n broblem enfawr sy'n gwynebu ni fel Pwyllgor yma neu ofn, a fydd yna mond meiri a stŵr yn cael ei greu fo hyn yn symud ymlaen i geisiadau eraill. Diolch, cynghorydd Ken Taylor. Cynghorydd Alwen Watkin. Ia, fel rhywun newydd i'r Pwyllgor yma, mae rhaid fi gyfadda mod i wedi cael yn syrdanu pe gawson ni'r ymweliad safle. Pan mae rhywun yn sôn am bentre coed, mae rhywun yn disgwyl gweld tai wedi gwneud o goed, cabana, a defnyddiwyd y term cabana. Wel, i mi, dydy hein yn sicr ddim yn gabana, tai ydyn nhw. Da ni eisoes yn gwybod fod na bobl yn byw yn rhain drwy gydol y flwyddyn, ac mae'r swyddog wedi nodi y bysa hi'n amhosib monitro mewn gwirionedd ydy pobl yn byw nhw trwy gydol y flwyddyn. Ac felly fedrai'm gweld sut y gellan ni ganiatáu datblygiad o'r fath i ddigwydd yma, ac yn sicr mae o yn bryder gen i y bysa fo ar lôn mor eithriadol o gul. Na mond un tŷ, da ni'n sôn am tro yma, mae'r pentra wedi datblygu'n eithriadol, a fedra i ddim gweld sut fedra ni gyfiawnhau ffasiwn datblygiad. Diolch fawr iawn, cynghorydd Alwen Watkin. Oes na unrhyw un arall eisiau dod i fewn o yma, unrhyw sylw bellach?
Cynghorydd John Ifan Jones. Ia, jyst yn sydyn... Ac wedyn Jeff Evans, dwi'n newydd weld i law ar ôl chi, John. O rhan materion cynllunio, dwi'n gweld bod na dyn sownd drws nesaf refael newydd. Di bosib cael rhywun wybodaeth am hwnna, di hwnna'n dy i hun, ydy o'n bart o ddatblygiad, ta di o'n just person preifat mewn ty? Oes na rhywun yn gwybod yr atab i hyn? Na, dydy o ddim berthnasol ac mae yna bobl yn byw yna. Ia, mae'r refael newydd yn diod yna bell cyn amser Pentra Coed. Diolch am y sylw yna, Cynghorydd Robin Williams ac Alan Mummery. Mae Cynghorydd John Ifan Jones, wyt ti eisiau dod i fewn yn ôl ta yr hen law i fyny? Yn gwestiwn gwreiddiol, ydy'r tu refael newydd i wneud efo'r datblygiad? Oes a berchenog o'r datblygiad yn byw yn refael newydd? Ta di o'n tu i hun? Na, teulu lleol sy'n byw yn refael newydd. Diolch am hynna. Yr rheswm dwi'n gofyn ydy, mae'r un yma ar y pen rwan, mae'na resyma cynllunio fyswn i'n feddwl o edrych drosodd i rar rhywun, o ola, o sbio dros dy arall, felly mae gen i'n bryderon jyst o'r ochr yna o ochr cynllunio. Diolch yn fawr iawn am y sylw yna. Da ni'n colli cysylltiad bob un a hyn efo rhaid ydy'r cysylltiad yr internet ddim mor dda heddiw. Mae Cynghorydd Jeff Evans efo i law i fyny ac wedyn Cynghorydd David Roberts. Can I say how this application confuses me to a degree? I can recollect when I last sat on planning that legislation did change as to time that can be spent living in holiday homes, be it caravans, caravan sites, be it lodges. At one time, there was a legislation which stipulated you could only live in them, I forget the exact terms, February to October. But then I know that I sat in on a meeting which extended that time, I believe, to all the year round. And I would like to ask the solicitor or planning, what is the exact legislation state? Can people stay in holiday homes annually, or is there an exact stipulation that they can only enter the property in February and have to leave by October? What is the legislation, please? Ydy swyddog eisiau dod i fewn o fanna? Os na atab? Dwi wedi gwneud rhestr o bethau i atab i'r cwestiynau. Dwi wedi glywed hyn yma, felly na i rapio hynna. Ar y diwedd, ia, oce. Iawn. Awn ni mlaen felly, ac wedyn wneud y swyddog i fewn ar y diwedd yr holl drafodaeth. Y Cynghorydd David Roberts. Ia, yr unig beth o'n i ddweud, mae gennym ni brofiad yn lleol mewn ffordd o bentra gwyliau lle mi oedd na gofrestr i fod i gael ei gymryd ac dwi'n meddwl bod yr rioed ath y safle mewn i drafferthion a fu yna rioed gofrestr neu fu yna rioed neb yn sbio yna fo. So y busnes monitro yma dwi'n meddwl dim hyder i, ond y broblem ydy wrth gwrs ddim ar y monitro da ni'n penderfynu chi ar y cais. Sa'n braf, sa'n ni'n mynd i cael rhyw fath o sicrwydd bod y monitro yn mynd i ddigwydd. Ond dwi'n yn gweld hynna digwydd, ond swn i'n ymbilio bod ni mewn rhyw ffordd yn cael trefn o fonitro'r ceisiadau yma. Achos ymhen amser, da chi'n cael cais i wneud defnydd cyfreithlon o'r adeilad rownd y flwyddyn, a wedyn mae gynnwch chi dydd parhaol yna wedyn, os da chi ddim yn cadw llygad yna fydde. Wedyn mae'n creu rhywbeth i sbio yna fo am weddill amser yn ofodus, ond fel yma. Diolch fawr iawn, Cynghorydd David Roberts, pwyntiau perthnasol iawn o fanna. Cynghorydd Robin Williams. Ia, diolch yn fawr iawn i chi. Cyn bellad yma, mae hwn yn cwestiwn, beth gynnwch chi yma fel da chi wedi gweld o'r ymweliad safle nad o'n i methu bod hefo chi diwrnod hwnnw, ydy Pentra Coed ddechreuodd fel datblygiad bach, ond sydd bellach wedi tyfu i fod yn datblygiad sydd wedi treblu y nifer o dai sy'n ar y lôn gul ofnadwy yna sydd yn rhedag o ffordd Penmynydd drwodd i ffordd Pentraeth. Mae dod allan o'r pen draw y lôn yma wrth ymyl Pentraeth Automotive
bron iawn yn amhosib os ni'n deud dyddi yma. A dwi ddim yn meddwl bod o'n synhwyrol i gynhyddu y nifer o dai sy'n arwyddo, achos ar ddiwedd y dydd, da chi'n sbio ar y map na sydd o'ch blaen chi o Refel Newydd ar draws, mond hanner dwsin o dai oedd na ar hyd y lôn yma yn wreiddiol, ond mae hynny wedi cynyddu'n sylweddol. Mae y safle yma mae'n anghydfod wedi bod ar hyd y blynyddoedd wedi bod yn gynghorydd ynglyn â'r safle yma, datblygiadau sydd wedi digwydd arno fo. A rwan maen nhw'n dod i mewn efo cais i roed trydydd tu ar 10 ar y safle yma. Dwi'n meddwl bod hyn yn or-ddatblygiad o'r safle yma yn ganol cefn gwlad. A tydi o ddim yn rhywbeth dwi'n meddwl dylen ni fod yn ei gefnogi heddiw yma. Diolch. Diolch fawr iawn, Cynghorydd Robin Williams. Oes na unrhyw law arall i fyny dwi wedi methu? Ta ydyn ni yn mynd draw yn ôl i y swyddog i gael sylwadau y swyddog ar rhai o'r pwyntiau pwysig iawn sydd wedi cael ei gwneud, dwi'n credu, ac a'i ymddiheuro ynglyn â'r cysylltiad y rhyngrwyd. Mae o'n mynd i lawr bob hyn. Dwi ddim yn dal, dwi'n gwybod os da chi'n cael yr un broblem, ond dwi'n colli rhanna o'r cyfraniadau sgyrsiau, ymddiheuriadau am hynny, lle ond sy'n byd beth o'n i'n neud am hynny. Felly, gawn ni ofyn i'r swyddog ddod i fewn i ymateb i'r rhai o'r pwyntiau sydd wedi cael ei gwneud. Diolch. Ia, diolch Mr Cadeirydd. Lot o bwyntiau dilys wedi cael ei codi. Dwi wedi nodi nhw a jyst trwyddo nhw yn y ffordd, yn y rhestr dwi wedi sgwennu nhw, lle dod dim priority order. Wedyn, mae'n gwestiwn ynglyn â'r trefn adolygu a cadw cyfrestr ar gyfer llety gwyliau yn amlwg, fel nes i nodi gyna, mae hwn yn egwyddor bwysig iawn i ni fel yr adran gynllunio ac i'r tîm gorfodaeth os bu na rhywun yn aros yn yr caban fel dyn nhw ddim yn fod i lle, ond yn amlwg fydra ni ddim fel adran gynllunio fod yn monitro bob llety gwyliau ar hyd Ynys Môn. Mae'n dasg amhosib i neb allu disgwyl rhywun wneud hynny. Dwi'n meddwl mae lot o'r pryderon sydd wedi cael ei godi yn pryderon ella tu allan i'r cais yma, so mae yna y defnydd presennol yr unedau gwyliau ac ati wedyn. Dwi'n meddwl mae hynna angen cael ei cadw un ochr mewn ffordd ac os oes y pryderon, sy'n ni'n annog i chi yna i cyfeirio hynna at y tîm gorfodaeth yna ni sbio ar hynna ar wahân, ond dydyn nhw'n yn rhan o'r cais yma mewn ffordd. Wedyn, ia, mae pob cais, mae yna nifer o gesiadau wedi bod ar y safle yma, wedyn mae bob cais yn cael ei ystyried ar rhinweddau hyn, wrth gwrs, wedyn dwi'n derbyn be oedd y cynghorydd yn dweud yna, ella 10 neu fwy o gesiadau wedi bod, ond eto mae bob un o hynna wedi cael ei ystyried ar rhinweddau hynna. Mae'n gwestiwn ynglyn â beth oedd tymor gwyliau, ac dwi'n gwybod yn y gorffennol mi oedd 10 mis yn cael ei iwsio, er enghraifft i llety gwyliau oherwydd o hynna nadu all year round occupation mewn ffordd, ond mae Cynllunio yn caniatáu ni reid fyny at 12 mis rwan cyn bellad a mae'n amod yn nodi bod yn ail gartra, bod o ddim yn breswyl primary residence, fatha sy'n ni'n deud lle wedyn. O'n y bryder hefyd ynglyn y tŷ drws nesaf, dwi'n meddwl, da ni wedi edrych ar hwn, mae o'n cydymffurfio efo'r cynllunio atodol o ran bellderoedd o'r tŷ, ac mae yna fesura i atal unrhyw o'r edrych ac ati wedyn. Dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth da ni wedi rhoi ystyriaeth i. Nola, dwi'n meddwl oedd yr cynghorydd Robin Williams wedi codi pryderon ynglyn â priffyrdd. Da ni wedi ymgynghori ar adran priffyrdd a mae'r adran priffyrdd yn hapus efo'r cynnig. Felly, da ni fel awdurdod cynllunio lleol wedi mynd efo'r arbenigedd yna. Dwi'n meddwl bod wedi atab bob cwestiwn oedd da ni wedi glywed. Diolch. Oce, diolch. Diolch am yr cyfraniad yna. Dwi'n gweld bod llaw y cynghorydd Jeff Evans i fyny unwaith eto. Jeff? Yes, I would just like to come back in because what the officer said was exactly what I thought it was. Originally, there was a 10-month period when people could come to holiday homes,
caravans, etc., etc. And it was determined that people could now stay there for up to 12 months. I don't know if they have to apply for that. I think, and I don't see what difference it really makes if an house is occupied for 10 months, 6 months, 12 months. I think the most benefit out of holiday homes is if they are occupied all the year round. I don't see any benefit really in homes being just left empty for periods of time. But what the officer said was, what Rhys Lloyd-Jones just said, is exactly as it is. They're not breaking any law, that's what he was saying, by staying in an holiday home for 12 months. They are adhering to legislation. And if you don't have, because that's the key to all of this, if you were also saying that Anglesey County Council do not have the resource, do not have the manpower to even check on this anyway, it's unenforceable. You might as well just make it open anyway, because you haven't got the manpower to follow it through. So how are we going to deal with it? Thank you. Diolch, Cynghorydd Jeff Evans. Sorry, Jackie Lewis, a wedyn na I ofyn i Rhys dod nôl jyst i grynhoi a dweud be ydy'r cynnig. Jackie Lewis? Cwestiwn sydyn ydy'r pobl sy'n aros yn y time ar y funud. Pa mor hir maen nhw wedi bod yna? Ydy o yn gartre gwyliau, ta ydy o'n gartre preswyl a rent i rywun? Dwi'n sy'n rywun yn gwybod? Cwestiwn da, dwi ddim yn gwybod yr ateb i hynna. Ydy'r swyddog eisiau dod nôl yn... Sori, ydych chi'n hapus i Sarina ymateb i hwnna? Sarina, dyn ni'n caniatad i chi ymateb i'r cwestiwn. Diolch. Thank you. Yeah, just to clarify, they're all used as holiday homes, whether that is a second home and it's within their ownership or as a rented holiday home, but they are all holiday homes. Diolch yn fawr iawn. Llaw chdi dal i fyny, Cynghorydd Jackie Lewis, ta hen law di hwnna. Cynghorydd Robbie Williams eisiau dod nôl. Ia, un cwestiwn os gair swyddog. Wnaethoch chi sôn am ffigwr, dwi'n meddwl, 800 o dai ymwarddaethwy yn cael eu cyfri fel tai gwyliau. Yn ôl yn pa bryd mae'r ystadegyn yna wedi cael ei gymryd? Na i ataf y cwestiwn yna gyntaf, os dyna'n oce, dwi'n meddwl 8.23%, nes i ddweud jyst i fod yn hollol glir ar hynna, 8.23%, dim 800. Wedyn, mae'r trothwy yn yr canllaw cynllunio atodol yn deud mae rhywbeth o dan 15% yn derbyniol o ran peidio fod yn ord darpariaeth, wedyn jyst i fod yn hollol glir ar hynna. Ia, na'r cwestiwn dwi'n ofyn ydy pa bryd wnaethon ni weithio'r ystadegau yna allan? Yn ddiweddar? Ia, mae hyn yn, da ni'n cael yr ystadegau yma gyn yr adran Council Tax, so pan da ni'n derbyn cais cynllunio, da ni'n ymgynghori efo'r adran Council Tax, wedyn mae'r ffigurau yma'r rhai mwyaf diweddar sy'n ni'n medru gael. Iawn, diolch yn fawr iawn. Diolch. Cynghorydd Trevor Lloyd-Hughes. Ia, un beth, wel, dwi yn pryderu, Mr Cadeirydd, bod i fod i sbio ar hwn fel adran am gynllunio. Dwi'n nodi be mae cynghorwydd eraill wedi dweud, a lawer un wedi dweud am y cefndir wedi bod a sydd, ond yn y marn i heddiw, da ni'n gorfod sbio yno fo fel cynllunio a gydio oedd i fewn i'r polisia, a dwi'n mynd siŵr sut i fynd eich chwmpas i fanna. Na'r unig beth gyda fi ddim, Mr Cadeirydd. Ie, dwi'n meddwl, diolch Cynghorydd Trevor Lloyd-Hughes. Dwi'n meddwl bod hwnna'n pwysig, a dwi ddim yn anghytuno efo nifer o sylwadau sydd wedi cael ei gwneud, ond ie, mae'n digon teg i ni pwysleisio na edrych ar y cais cynllunio ar ochr dechnegol yda ni yng nghyd-destun yma. Cynghorydd John Ivan Jones eisiau dod nôl. Just yn sydyn eisiau gofyn os ydy perchenog grefel newydd wedi rhoi sylwadau fewn, wedi rhoi cwyn, neu wedi cysylltu fo swyddogion?
Mi gollis i'r rhan gyntaf o'r gwestiwn yna, oherwydd y rhyngrwyd unwaith eto, ni os da chi isio ail ofyn. Ia, mond gofyn o'n i os ydy perchenog yr efail newydd drws nesa wedi rhoi sylwadau fewn i'r cyngor i'r swyddogion o gwmpas y cais? Swn i'n methu deitha chi eb sbio ar y ffeil, mae'n rhywbeth i ddim efo'r gwybodaeth o mlaen. Diolch yn fawr iawn. Reit, oes na unrhyw sylw pellach gan unrhyw un? Dwi ddim yn gweld bod na. Ac mae'r rhyngrwyd yn chwarae fyny eto. Mae'n hynod araf i mi yn y pen yma. Dwi'n colli lluniau pobl. Dwi'n yn siŵr iawn pwy sydd efo llaw i fyny neu ddim. Dwi'n ymddiheuro unwaith eto am hynna. Ga i ofyn i'r swyddog jyst atgoffa ni be di'r cynnig o yma i ganiatáu cyn i ni ofyn am bleidlais mae'n debyg neu am gynnig ag eilydd. Ia, diolch Mr Cadeirydd. Yr argymhelliad yw bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn amodol ar amodau sydd wedi cynnwys yn yr adroddiad. Diolch. Dwi'n stryglo yma i glywed unrhyw beth i ddweud y gwir. Dwi'n gwybod os di Robin yn glywed rhyw fath a dwi'n glywed, ond pryn dwi'n clywed dim byd. Robi, dach ar mute. Mae'r cadeirydd wedi gorfod camu allan o'r ystafell. Ga i ofyn i'r is-gadeirydd gymryd drosodd, os gwelwch yn dda? Yes, can you hear me? Yes. Yeah. Councillor Jeff Evans, you'd like to speak? Yes, thank you, Mr Vice Chair. The sooner we get back to having face-to-face meetings in Anglesey County Council, the better. Whether it's Zoom, whether it's internet, whether it's chat, whether it's 101 other issues, there are ongoing issues. People are missing meetings. Things are breaking up. We are missing important words and important business. It is not appropriate. And until we can resolve those issues, I think Anglesey County Council should put in place an action so that we meet once again in the chamber, face-to-face, open to open, and not via this internet. It's a scandal as it's working, and I'm not a very happy bunny with it. Yeah, I understand that the next full meeting of the planning committee will be the opportunity to have it face-to-face in the chamber. On that note, I notice the chair has returned, so I'll hand back to him. Ia, gai ddiolch, gai ategu hynna. Dwi ddim yn gwybod beth yw'r broblem prawn yma, ond gai ymddiheuro i bawb chi. Ac yn sicr dwi'n ddim yn hapus gwaith, dwi'n stryglio weithiau i glwad cyfraniadau. Ac mae'r cyfrifiadur wedi'i rhewi i mi sawl gwaith. Sydd ddim yn rhywbeth da ni i angen mewn cyfarfod cyhoeddus sydd yn cael ei darlledu. So dwi yn ymddiheuro, ond mi drion ni yn gorau i gario ymlaen fel ag y mae, ond fel oedd yr is-gadeirydd yn dweud, dwi'n credu y byddan ni mewn gwell sefyllfa yn y cyfarfod nesaf, oherwydd mi fydd o gobeithio yn y siambar. Gawn ni symud ymlaen felly, gofyn unwaith eto, sori am hyn, Rhys, jyst i grynhoi beth di'r cynnig o fyma i ganiatáu, a wedyn mi awn ni, mae'n debyg, i ofyn am gynigydd ag eilydd, ac os oes na sylwadau i'r gwrthwyneb. Ia, diolch Mr Cadeirydd. Yr argymhelliad swyddogion yw bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn amodol ar amodau sydd wedi cynnwys yn yr adroddiad Pwyllgor. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Oes na gynigydd? Jeff Evans, Cynghorydd Jeff Evans? Yeah, I'd like to propose it. I see no reason that we shouldn't back
the decision of the officers who are the experts in this field. They've made a decision that it's not breaking any rules. There's no real reasoning to turn it down. And I too can see no benefits of not supporting this application. Diolch, Cynghorydd Jeff Evans. So, oes na eilydd i'r cynnig, neu oes na rhywun yn cynnig i'r gwrthwyneb? Dwi fodlon i eilio fo dwi'n meddwl bod y broblemau efo'r busnes monitro yma, ond da ni mond gobeithio bod hynna'n digwydd o well. Ond fel cais, mae'r cais i weld yn cyd-fynd ar amodau. So. Diolch, Cynghorydd Dafydd Roberts. Oes na gynnig i'r gwrthwyneb? Ia, swn i'n hoffi wneud cynnig i'r gwrthwyneb, a hynny yn edrych ar polisi tŵr 2. A yr ail pwynt 2 o dan hwnnw bod graddfa'r datblygiad arfaethedig yn briodol gan ystyried y safle lleoliad ar anheddiad dan sylw. Dwi jyst yn teimlo bod hwn wedi chwyddo i fod yn rhywbeth llawer iawn mwy nag oedd o wedi cael i grybwyll yn wreiddiol, a felly dwi'n mynd i gynnig bod ni'n gwrthod y cais. Diolch, Cynghorydd Robin Williams. Dwi'n gweld bod yna ddwy law i fyny, ond dwi eisiau eilydd ar hwn, os da chi'n mynd i eilio. Dwi fodlon eilio cynnig bod ni'n gwrthod y cais hwn am yr union yr un tŵr 2 yn yn polisi cynllun datblygu lleol ni. Reit, oce, diolch fawr iawn. Os na unrhyw sylw pellach, neu fel arall, da ni'n mynd i bleidlais ar hwn. Yn union yr un ffordd a wnaethon ni tro dwytha. Mi ai drwy'r rhestr a gofyn i bob aelod o'r Pwyllgor os ydyn nhw o'i blaid o neu yn ei erbyn o, yn cytuno neu yn anghytuno. Gan ddechrau unwaith eto, mae ddrwg i ni Cynghorydd Geraint Deb. Stop y rhestr. Dwi yn erbyn y cais, felly gai ochri fo cynnig y Cynghorydd Robin Williams, os gwelwch yn dda. Cynghorydd Jeff Evans, I think that you said that you were proposing... Permit. Yeah, diolch. Cynghorydd Glyn Haynes? Yes, well, I always take very seriously the considerations of the local members, except where the fish and chips are concerned, as in an earlier proposal. But in this one, I've got to say no, I'm in favour of it as regards the planning matter. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes? Ia, dwi o blaid, ond datgan hefyd, bod eisiau sbio fewn i'r sefyllfa sydd mae hyn wedi digwydd yn y gorffennol. Ond ar hyn o bryd yn anffodus, neu ffodus, dwi o blaid. Diolch. Cynghorydd John Ivan Jones, dwi'n cymeryd wedi... Naddo, dim di eilio, naddo. Sorry, Cynghorydd John Ivan Jones o blaid neu'n erbyn. Am bod y gwybodaeth i gyd ddim ar gael heddiw ynglyn â'r drws nesaf a Gorchmynion, dwi yn mynd i fynd yn erbyn y cais. Diolch. Diolch am hynna. Y Cynghorydd Robert Llewellyn Jones ddim hefo ni. Y Cynghorydd Jackie Lewis? Dwi'n ffindio hwn yn anodd iawn. Dwi ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd o ran newid y safle, newid gymaint o fod yn gabanau i 2. Dwi ddim yn siŵr pwy sy'n byw yn nhw a pa mor hir maen nhw wedi bod yn byw yn nhw. Dwi ddim yn gwybod lle da ni'n sefyll efo cael rhagor o wybodaeth. Ond gai jyst gofyn yn sydyn trwy'r gadeirydd, be di'r amodau eto, Rhys, please, o ran caniatáu y cais? Mae nifer o moda, jyst ffeindio'r tudalen cywir, jyst dal efo fi am eiliad. So dwi'n meddwl yr amod pwysig yn yr achlysur yma, swn i'n dweud ydy amod 2, sydd yn sicrhau bod yr llety gwyliau yn cael ei fuddiannu ar gyfer llety gwyliau yn unig a bod cyfrestyr yn cael ei gadw o bob sydd yn aros yn yr uned gwyliau yna. A bod yr wybodaeth yna ar gael i'r awdurdod cynllunio lleol os fysa ni gofyn amdano fo. Wedyn, sy'n ni'n dweud hwnna di'r amod
mwy o berthnasol ella yn yr achlysur yma. A dwi'n meddwl bod hynna'n creu pryder i mi nad ydyn ni ddim yn gwybod hynna ac nad ydyn ni ddim yn medru fonitro fo i'r dyfodol. So felly dwi'n meddwl bod rhaid i mi wneud bod fi'n erbyn tro hyn. Dwi'n gweud dath gwynt chi bod ni ddim yn gallu monitro fo, beth ydych chi feddwl o hynny? Wel, er bod na concerns wedi bod ynglyn â pwy sy'n byw yn y tai ac yn y blaen sut mae'n cael ei redag, does na neb i weld wedi bod yn mynd allan i jecio. So hyd yn oed os mae yna gwynion wedi cael ei gwneud a tydi'r cyngor ddim wedi bod allan i jecio, sut ydych chi yn medru, sut ydych chi'n medru gwneud yn y dyfodol? Dwi'n rhaid sicrhau os o gwyn wedi cael ei wneud fydd y tîm gorfodaeth wedi bod allan yn sbio ac yn checio. Dwi'n meddwl rhaid garantio hynna lle. So, dwi'n siŵr beth sy'n hynna i wneud o'r cais o'n blaenau ni heddiw. Dweud gwir, mae'r amod wedi cael ei ychwanegu arno fo a mae'n eitha clir, dwi'n meddwl. Reit, oce. Fi sydd dwytha i wneud y penderfyniad yna fel? Na, mae yna un neu ddau arall. Oce, ddei di nôl ata fi ta, please. Oce. Gael meddwl. Diolch. Oce, y cynghorydd Dafydd Roberts. Fath o'n dweud bod gen i concern ond o blaid o'r cais fel mae o'n blaenau ni. Diolch am hynna. Cynghorydd Ken Taylor. Yn erbyn y cais. Diolch am hynna. Dwi'n credu mae'r ddau ola sydd wedi cynghorydd Liz Wood ddim efo ni, ond dwi'n cymryd gan bod cynghorydd Robin Williams wedi cynnig gwrthod a cynghorydd Alwen Watkin wedi eilio'r cynnig yna bod nhw yn erbyn y datblygiad. Does na neb arall, Jackie, so fydd rhaid i mi ddod nôl at eich di cyn i ni weld lle da ni'n sefyll. So, y cynghorydd Jackie Lewis. Iawn, oce. Ar ôl meddwl dwi'n fodlon, dwi o blaid ar ôl gwrando'r be sgen y swyddogion i ddeud. Neu'r swyddog i ddeud. Diolch yn fawr iawn. Jackie Lewis. Oce. Mr Cadeirydd, mae yna 5 wedi bleidleisio o blaid, a mae yna 5 bleidleisio i wrthod, felly da chi heb wedi bleidleisio, mae gen chi bleidleis arferol i ddod a fydd hynny. Diolch yn fawr iawn. Wel, dwi wedi gwrando ar y dadleuon a dwi yn cytuno hefo nifer o'r sylwadau ynglyn â nifer o'r pwyntiau pwysig iawn sydd wedi cael ei gwneud. A dwi ddim yn credu bod o'n benderfyniad hawdd i wneud un ffordd neu'r llall. Ond fel cadeirydd y Pwyllgor Cynllunio ac wel, be ydy argymhelliad y swyddogion fel cadeirydd y Pwyllgor ydw i yn mynd o blaid y cais tro yma. Gan nodi bod angen i ni edrych ar a cymryd o ddifri rhai o'r sylwadau sydd wedi cael ei gwneud ynglyn â monitro. Dwi'n cytuno hefo swyddog, mae o'n amod, wedyn mae o'n cael ei gydnabod yn y cais. Dwi'n derbyn bod yna o bosib sefyllfa o'r ddatblygu unwaith eto, dwi'n derbyn hynna, ond un cais am un tŷ oedd hwn, ac hefyd dwi'n deall y pryderon yn iawn ynglyn â materion traffig, ac mae hynna'n rhywbeth o'r rhaid i ni gymeryd i'w ystyriaeth pan fyddan ni'n trafod ceisiau tebyg i hwn. Ond ar sail dechnegol, ac fel cadeirydd y Pwyllgor Cynllunio, dwi yn gorfod mynd hefo argymhellion y swyddogion yn yr achos yma. Diolch. A felly, Mr Cadeirydd, mae'r cais wedi gymeradwyo 6 bleidlais i fynd. Diolch. Diolch am hynna. Gawn ni felly symud ymlaen yn syth i cais 7.8 Cumbria a Highwind Street Fawr, High Street, Rhosneigr. Mae gynnon ni 2 siaradwr y fama, un yn erbyn ac un o blaid. Wedyn gai ofyn yn syth i Mr Andrew Dawson ddod i fewn y fama a gan atgoffa fo ganddo fo 3 munud i wneud i sylwadau. Diolch yn fawr iawn. Thank you.
Firstly, thank you for giving me the opportunity of speaking. I'll try and keep it brief. I hope all of the committee have seen my formal objection produced by Elfred Williams on my behalf and filed on the 8th of December last year, which fully explains my views. But in brief, I'd like to make a couple of observations. I and my wife are the owners of the adjoining property and indeed share a party wall with the proposed development. And whilst there are well-documented general reasons for objection, I will mention a few: the increased traffic on an already crazy and chaotic high street, blind access from the development on the road opposite the library, and insufficient parking for the development, particularly the restaurant. There clearly is not enough parking for staff and customers. However, the main reason for my objection, and I hope you don't think it is a selfish objection, is the impact on our own privacy and the quiet enjoyment of our home. To read the council planner's recommendation where it states, and I quote, "For the reasons set out in their report, it is considered there will be no adverse impact on the amenity of neighbouring property." Unfortunately, I have to disagree. We have a shared wall with the development, which, if passed, is to be demolished and rebuilt twice as high in places with windows inset into the wall and directly overlooking our property. Surely, on planning grounds, this cannot be allowed without our consent. I'm all for progress and fully accept that the current building is an eyesore and needs to change. However, I think the proposed development is completely over the top and would be more suited to a street scene in Barcelona rather than the seaside village of Rosniger. In my humble view, there is absolutely no need for a 10-bed hotel, restaurant and surf shop. There are already many, and indeed an increasing number of holiday lets available. There are at least 10 catering establishments and 2 surf shops, which for the size of Rosniger is surely ample. Anyway, I digress. In its current form, the development will be overbearing and overwhelming for our property, and the proposal to put a window directly in the shared wall, albeit a privacy window, some 6 feet away from our own dining room and kitchen windows, is surely not allowable. Furthermore, the proposed rear balcony directly adjoins and overlooks our patio area where we eat and entertain. And when I say directly overlooks, I mean directly. It adjoins and is 6 feet above our patio. I understand the developer has suggested there is already a patio there. This is not true. What is there is a raised walkway to the rear of the property, which in 20 years has hardly been used. Also, it should be noted that the proposed development roof appears to overhang our property, and I'm sure is not legally allowed. Thank you for listening to me. Thank you. Diolch yn fawr iawn, Mr Dawson. Cadw'r amser fan'na o fewn un neu ddau eiliad. Diolch yn fawr iawn. Sydd ymlaen felly i siaradwr nesaf, Mr Nick Smith. Croeso. Thank you. The site comprises a 3-storey building with 2 residential flats at first and second floor level. The ground floor comprises ancillary residential storage but was formerly in commercial use. The building is of no architectural merit. The application proposes the demolition of the existing building, construction of a 3-storey replacement building. The building would include a 10-room hotel at ground and first floor level. A restaurant and water sports rental facility will be provided at ground floor level, which would both be ancillary to the hotel. The development will create a high-quality hotel within a central location of the village and improve the provision of serviced accommodation in the area. The local plan acknowledges that the area lacks an adequate range of such accommodation, and the proposal would assist in meeting that need. 2 apartments are proposed at first and second floor level of above the hotel with a private roof terrace. These would replace the 2 existing apartments, so there would be no increase or loss of existing housing provision. The application site is bordered by the village hall to the north and residential properties to the south and commercial premises along the high street in either direction. The proposal will make efficient use of previously developed land in a sustainable location. A detailed business plan has been submitted with the application, which confirms the hotel would be commercially attractive and viable and would make significant economic and community contributions to the locality. It is also supported by Business Wales and Visit Wales.
The building would occupy the same footprint as the existing and would be no higher. It would be of a contemporary design, providing a high quality development in the centre of the village. There would be no harm to the character and appearance of the area. Indeed, there would be a positive enhancement. The building has been designed to ensure there will be no adverse impact on amenity of neighbouring properties, including the dwelling to the south. It should be noted that there are clear views into the property at present from existing windows and balconies. In discussion with officers, amended plans have been submitted to ensure there will be no adverse impact on amenity. Balconies have been carefully positioned and screened to ensure there will be no loss of privacy, including the house to the south. Indeed, there will be a positive enhancement to the privacy of this property by providing privacy screens to existing external balcony areas. The car park is also well contained by existing buildings and will not result in a loss of amenity. There will be no adverse impact on highway safety. The site is in a sustainable location and the 10 parking spaces proposed for the hotel would comply with the council's guidelines. An additional 4 spaces proposed for the apartments would also be sufficient having regard to the location and type of units proposed. There will be sufficient space for all vehicles to enter and leave in a forward direction without harm to highway safety. The proposal will provide new serviced accommodation which will add to the choice of tourist accommodation within the village and create local employment opportunities and economic benefits. At all times, the Welsh language has been kept at the forefront of the design team's mind. The Welsh language would be incorporated in the design, including signage and restaurant menu. In summary, the proposal will comply with the local plan policy by providing high quality serviced accommodation, significantly enhancing the appearance of the site without impact on highway safety or the amenity of neighbouring properties. Indeed, there would be an enhancement to the privacy of Mr. Dawson's property. We respectfully request that members support the proposed development and approve the application. Thank you. Thank you. Diolch yn fawr iawn, Mr Smith. Unwaith eto cadw'r amser i'r eiliad bron iawn. Diolch am y ddau gyfraniad yna. Ydy'r swyddog eisiau dod i fewn i fama cyn y byddai'n agor y llawr i drafodaeth? Ia, diolch Mr Cadeirydd, na i eto trio bod yn rhy mor gryno. Wedyn, y rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor yw fod y cais wedi cael ei fewn gan y cyn aelod lleol Richard Dew. Y prif ystyriaethau cynllunio yw yn gyntaf polisi cynllunio ac egwyddor y datblygiad, yn ail ei ddyluniad ac effaith ar gymeriad yr ardal, drydydd effaith ar gwynderau iddo cyfagos ac yn olaf materion priffydd, felly a trwy'r pwyntiau yma yn ei twrn. Lle'n gyntaf o ran polisi cynllunio ac egwyddor y datblygiad. Y prif bolisi yn y cynllun datblygu lleol wrth ddelio gyda'r gwesty yw polisi tŵr 2. Mae'n prawf 2 o bolisi tŵr 2 yn datgan y bydd cynigion ar gyfer datblygu llety gwyliau barhaol newydd a gwasanaeth yn cael eu caniatáu cyn bellad ei bod o ansawdd uchel o ran dyluniad, gosodiad ac edrychiad ac os gellir cwrdd ar meini prawf fel arestrwyd yn yr adroddiad. Gan fydd y datblygiad arfaethedig yn defnyddio'r un ôl troed ar adeilad presennol ac bydd o'r un uchder ystyrir bod graddfa'r adeilad arfaethedig yn briodol ac i fod yn cydymffurfio fy maen prawf 2. Yn ogystal â'r gwesty 10 ystafell wely, mae'r cynnig yn cynnwys 2 uned breswyl ar wahân o fewn y datblygiad. Oherwydd ni fydd y datblygiad arfaethedig yn arwain at golli stoc tai parhaol ac o ganlyniad mae'n cwrdd y maen prawf 3. Mae'r safle'r cais wedi ei leoli mewn ardal sydd â chymysgedd eiddo preswyl a masnachol, felly ystyrir nad yw'r safle'r cais wedi ei leoli mewn ardal preswyl ac o ganlyniad mae'n cwrdd â maen prawf 4 o'r polisi. Gylwnwyd cynllun busnes cynhwysfawr gyda'r cais yn dangos bod angen amletu a gwasanaethau yn yr ardal. Ystyrir felly fod y cais yn cwrdd â maen prawf 5 o'r polisi. Ystyrir felly fod egwyddor y datblygiad yn dderbyniol ac i fod yn cwrdd ar holl ofynion yn polisi tŵr 2. Yn ail o ran dyluniad a gosodiad y datblygiad, fel anodwyd eisoes bydd yr adeilad arfaethedig ei hun wedi ei leoli ar yr un ôl troed ar adeilad bresennol ac o'r un uchder. Bydd yr adeilad yn adlewyrchu'r patrwm dyluniad bresennol drwy barhau ar agwedd 3 llawr a byddai'n ffinio yn uniongyrchol ar breifffordd. Ydym yn cydnabod bod y safle wedi gyfyngu ar ran ei arwynebedd, mae polisi cynllunio yn rhoi pwyslais ar yr angen i wneud y defnydd gorau a mwyaf effeithiol o dir, yn enwedig ar dir a ddatblygwyd o'r blaen mewn lleoliadau cynaliadwy. Wedi rhoi ystyriaeth priodol i'r datblygiad bresennol ac
ar ôl derbyn cynlluniau diwygiedig sydd yn lleihau maint a graddfa'r adeilad. Ystyrir y gall y datblygiad arweithedig integreiddio yn dderbyniol ar y safle, heb ymddangos fel bod wedi wasgu fewn neu'n o'r datblygiad o'r safle. Nesaf o ran effaith arwynderaidd o gyfagos, roedd pryderon wedi cael ei codi yn lleol ynglŷn â effaith arwynderaidd o cyfagos. Mewn ymdrech i oresgyrn y pryderon hyn, mae'r ymgeisydd wedi addasu'r cynlluniau mwyn lleihau graddfa'r strwythur ar hyd y terfyn deheuol. Mae wedi tynnu balcony ar yr ail lawr i gydymffurfio efo'r llinell 45 gradd, ond wedi newid dyluniad rai o'r ffenestri fod yn rhai lefel uwch sydd ddim yn agor. Hynny yw rai fel Mr Dawson yn gyfeirio ato, ac maen nhw wedi cynnwys sgriniau preifatrwydd 1.8 metr ar y balcania a'r teras to i atal unrhyw o'r edrych. Ystyrir bydd hyn yn arwain at welliant o gymharu ar trefniadau presennol, lle mae'r teres presennol yn edrych dros yr eiddo drws nesaf. Yn amlwg, gyda datblygiad o'r natur hwn, bydd yn arwain at rhai effeithiau a all gael effaith negyddol ar fwynderau iddo gyfagos. Fodd bynnag, mae'r awdurdod gynllunio lleol wedi gweithio'n agos gyda'r datblygwr i adnabod ac lliniaru'r effeithiau hyn gorau bosib. Bydd amodau cynllunio yn cael eu cynnwys ar unrhyw ganiatâd i sicrhau fod mwynderau iddo cyfagos yn cael eu gwarchod. Yn olaf o ran effaith parcio a priffyrdd, bydd datblygiad arweithedig yn cynnwys ardal yn y cefn ar gyfer parcio a throi ceir. Bydd cyfanswm 14 lle parcio yn y maes parcio. Bydd 10 ohonynt yn cael ei dynodi ar gyfer gwesteion y gwesty yn cynnwys 2 le parcio yn abal a 4 ar gyfer meddianwyr yr unedau preswyl. Bydd y fynedfa i'r maes parcio trwy fynedfa bresennol yn awel y môr. Fel rhan o'r cais, cyflwynwyd asesiad trafnidiaeth, ond yn dilyn pryderon gan yr adran briffyrdd ynglŷn ar weledydd i'r maes parcio, naeth yr ymgeisydd yn gymryd â arolwg cyflymder. Yn dilyn asesiad o'r canlyniad, roedd yr adran briffyrdd yn fodlon y gall y fynedfa darparu gwelededd addas i sicrhau fod y mynediad yn gweithredu'n ddiogel. Mae'r awdurdod priffyrdd lleol yn ymwybodol bod pryder o lefydd parcio yn y pentref yn enwedig yn ystod tymor y gwyliau, ac felly mae wedi asesu effaith y datblygiad arweithedig yn ofalus. Serch fod y datblygiad yn cwrdd o gofynion y canllawiau cynllunio atodol o ran nifer o lefydd parcio i'r nifer o ystafelloedd, bydd angen ystyried y swyddi mae'n ei greu yn ogystal a'r ffaith bydd y cyhoedd yn defnyddio'r bwyty. Ar ôl roed ystyriaeth manwl i hyn, gan fod y safle a'r cais wedi leoli oddi fewn i ffin datblygu dros neigr, mae maes parcio cyhoeddus dros y ffordd ac mae o mewn safle cynaliadwy gyda mynediad bws a thren. Mae'r awdurdod cynllunio lleol o'r farn fod y parcio ac effeithiau priffyrdd yn dderbyniol wrth i gydbwyso efo'r buddion eraill. Yr argymhelliad felly yw bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn amodol ar amodau sydd wedi nodi yn yr adroddiad Pwyllgor. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Rhys. Gai agor y llawr i drafodaeth. Dwi'n gweld bod llaw Ken Taylor i fyny ers tro. Cynghorydd Ken Taylor. Diolch, Mr Cadeirydd. Da ni nôl yr un lle eto ar gais arall, miri parcio a problemau sydd efo hynny. Broblem sgyn i efo'r cais yma ar y funud. Mae yna drealu system unffordd traffig yn mynd ymlaen ar os neigr. Allai ddim gwneud penderfyniad ar y cais yma heddiw am yr rheswm dwi eisiau gweld beth di canlyniad, pa bryd mae'r trealu'n dod i ben, a be fydd y canlyniad o hynny. Y peryg sy'n drwy meddwl i ydy, os da ni'n penderfynu ar y cais yma heddiw, ydy hynny ymd i ddylanwadu ar y penderfyniad i wneud efo'r trealu unffordd, a dwi'n hapus efo hynny. Felly, dwi am mynd syth i mewn yma a gofyn os gawn ni ohirio y cais yma tan gan ni canlyniad trealu unffordd. Os chai ddim gohirio, mi sgyn i'n dewis fydd rhaid mi fynd yn erbyn o am yr rheswm hynny. Diolch, Cynghorydd Ken Taylor. Gai ofyn i'r swyddog i fewn neu y swyddog gyfreithiol? Dwi ddim yn gwybod lle da ni'n sefyll o ran hyn. Mr Cadeirydd, y gofynion ydy bod chi'n asesu'r cais yn hyd-destun fel mae pethau heddiw yma gan gynnwys efo priffyrdd. Felly, bydde hi'n mynd iawn i chi ohirio y cais nes cymryd penderfyniad ar hynny, cos mae'n allan ei rheolaeth
unrhyw ymgeisydd i benderfynu beth yw'r canlyniad y broses yna. Ac yn amlwg ydy canlyniad y broses yn ddim diwarantu na di. Felly mae hi'n anodd iawn, dwi'n meddwl, i chi mwy neu lai mewn dyfynodau cosbi'r ymgeisydd yma am rhywbeth sydd y tu allan i'w reolaeth nhw. So, mi fydda canlyniad yr caniatau hwn, wrth gwrs, yn bwydo mewn i asesiad priffyrdd ynglyn â be ddylid i wneud efo'r sefyllfa traffig yn gyffredinol ar ddiwedd y broses yna. Ond yn amlwg un ystyriaeth dy hynny, a mi fydda newid nifer fawr o ystyriaethau eraill, eich fydd yn gwrthwneud neu'n cadarnhau be fydd effaith y datblygiad yma ar lonydd yn y cyffinia. Diolch. Diolch am yr eglurhad yna, Robin. Ga i ofyn i'r swyddog, ydy o'n ymwybodol beth di amserlen yr ymgynghoriad y system unffordd, be di'r broses a be di'r amserlen? Dim bod hynny'n berthnasol wrth gwrs, ond fel aelod lleol, dwi'n meddwl bod o'n bwysig i mi fod yn cymryd hynna i ystyriaeth hefyd. Ia, diolch, Mr Cadeirydd. Dwi'n meddwl na i ofyn i'r swyddog priffyrdd ddod i fewn yma, Mr Hughes, so gallu rhoi bach mwy o gyd-destun i chi gobeithio. Pnawn da, bob. O ran statws system unffordd sydd yn Rosneigr ar hyn o bryd, y trefniant neu'r bwriad sydd gen yr adran priffyrdd yw i gadw y system unffordd mewn lle. Mae yna ddau gyfnod o ymgynghori sydd angen cymryd lle. Mae'r cyfnod ymgynghoriad gyntaf wedi cychwyn rhwng wasanaethau argyfwng fel yr heddlu, ambulans a falle, a bydd hwnna wedyn yn symud ymlaen wedyn i aelodau lleol, cyngor cymuned ac yn y blaen. Os mae pethau yn symud i'r cam nesaf, bydd aelodau y cyhoedd sy'n byw yn yr ardal yn cael mewnbwn o ran y system unffordd wedyn. So, felly mae gyd yn seiliedig ar barn pob ym mhob cam ymgynghoriad sy'n mewn lle. Ond ar hyn o bryd dim ond yn cam 1. Yn anffodus, ni allaf roed amserlen manwl tan rydym yn derbyn ymgynghoriad gen bawb. Diolch. Diolch yn fawr iawn am hynna. Cynghorydd Jeff Evans. Yes, thank you for that. I can't really see the benefits of deferral in this instance, or awaiting any decisions or findings of the one-way system and how it will affect the village. It's already been indicated there are 14 car parking spaces linked to the hotel. There is adjoining or quite near public car parking. So it makes no difference whichever way it comes out in response to the one-way system. I don't think it has a material effect on this planning application. They've already indicated they've put into place, and highways have been linked to it, so they're assured that the speed, etc., is not a mitigating factor. That there's enough in place to consider that safe and just. So I think we should go ahead and just listen to the application and consider it at the end of, once everybody else has had an opportunity to say their piece on their view on the same. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Jeff Evans. Ken Taylor eisiau dod nôl a wedyn na agor i'r llawr. Ia, diolch Cadeirydd. Dwi'n barchus anghytuno efo'r aelod o Gaergybi, mae'n ei ofn. Fel sy'n ei gael ei gyfeirio tan barod, mi fydd yna ymgynghoriad ar ddiwedd y broses dreulu yma, a fydd y pentra'r cymuned a pob yn cael mynegu barn bydde. Wedyn, tydi'r penderfyniad ddim di cael ei wneud yn gyfan gwbl eto na chdi. Os oes yna ymgynghoriad sydd allo hynny ddigwydd, fedar o'n fod, wedyn dwi'n anghytuno'n llwyr, a dwi'n deud yn hollol onest yn fan hyn, tydw i'n mewn blaid nac yn erbyn y cais, ond dwi'n ffeindio hi'n anodd i wneud penderfyniad am yr rhesymau dwi wedi roed. Dyna lle dwi. Diolch yn fawr iawn am y sylw yna, Ken Taylor. Oes na rhywun arall? Ymddiheuriadau, ond o ran cyfnod treialu, mae'r ymgynghoriad cyntaf, mae o fel arfer yn cymryd 5 wythnos i fynd drwad, ond mae yna gais wedi dod i fewn i ofyn am estyniad ar hwnna tan diwedd mis nesaf.
Unwaith mae'r cyfnod yna wedi dod i ben, wedyn mae'r cyhoedd yn cael cyfnod o 2 wythnos i mynegu barn neu mynegu pryder yn dilyn yr ymgynghoriad cyntaf. Felly gall hyn arwain hyd at canol mis Medi pan gall penderfyniad cael ei wneud ar ddiwedd bob dim. Diolch. Diolch. Ond just cadarnhau hynna hefo chi cyn i chi fynd, felly yna argymhelliad y cyngor beth bynnag ydy i gadw'r system unffordd beth bynnag. Ia, gallai gadarnhau hynny, ia. Dyna di'r bwriad sydd gen yr awdurdod priffyr dan sylw i gadw'r system unffordd fel mae o. Diolch. Diolch am hynna. Oes na unrhyw sylw arall? Os ddim, dwi'n credu fy rhaid i ni fynd i ofyn am... Ga i jyst wneud un neu ddau o bwyntiau fel yr aelod lleol, mae'n debyg, lle dwi'n hollol traffig a parcio yn Llosnegur. Mae o yn fater godwyd efo mi ar y drws yn ystod yr etholiad, ac mae o yn broblem aruthrol fel da ni gyd yn gwybod yn ystod cyfnod yr haf, ac mae o wedi gwaethygu yn y 2 blynedd a hanner dwytha ers cyfnod Covid. Mae gen i bryderon ynglyn â y safle yma, ond dwi'n credu na'r farn yn gyffredinol ydy does neb yn gwrthwynebu yr datblygiad fel y mae o. Nifer o bobl yn deitha i, mae well gen i weld gwesty na mwy o 2Ha, sydd yn bwynt digon teg, dwi'n credu. Mae nifer yn dweud na y broblem fwyaf hefo'r cais ydy yr traffig a'r mynediad i fewn ac allan o'r safle. Dwi'n derbyn bod o yn amharu ar rhai unigolion. Dwi'n gwerthfawrogi bod Mr Dawson wedi gwneud y sylwadau, ac mae'n ddigon teg, wrth gwrs, gan ei fod o'n byw drws nesaf iddo fo'n wneud hynny. Ond yn gyffredinol, dwi'n credu mae y broblem a'r pryder mwyaf sydd gan trigolion Llosnegur ydy hefo yr materion traffig a parcio. A dwi ddim yn siŵr iawn os fydd hyd yn oed efo yr llefydd parcio sydd wedi cael ei dynodi ar gyfer y safle yma. Ac fod ar draws lôn i'r maes parcio, da chi wedi gweld o'r ymweliad safle. Ga i ddiolch i Mr Dawson hefyd, mi nath y swyddog ymweld a'ch safle chi yn ystod yr ymweliad safle yna gyda'ch caniatâd chi. Dwi ddim yn gweld y bydd hynna'n setlio unrhyw broblem. Mae'r fynedau yn gul. Mae yna geir yn parcio bob ochr i'r fynedfa. Mae yna geir yn parcio ochr arall i'r lôn i'r fynedfa, sydd yn creu un lôn bach gul i fyny ac i lawr o'r maes parcio. Dwi yn rhagweld y bydd yna broblemau parcio yng nghyd-destun y datblygiad yma. Ond wrth gwrs, fel mae'r swyddog wedi nodi hefo ni, fedra ni ddim ystyried yr ymgynghoriad ar y system unffordd fel rhan o'r cais yma, oherwydd dydy'r rheola a'r polisia a'r drefn ddim yn caniatáu hynny. Dwi'n derbyn y pwynt mae cynghorydd Ken Taylor ni'n wneud, a dwi'n cytuno yn llwyr efo fo. Ac fel oedd o'n nodi, dda ni mewn cyfarfod neithiwr, lle oedd materion parcio ar ochr ffyrdd yn sawl cymuned bellach yn Ynys Môn yn creu problemau aruthrol i drigolion y cymunedau yna. A mae'n rhywbeth dwi'n credu fy rhaid i ni gyda, o bosib, Llywodraeth Cymru fod yn edrych arno fo o edrych i'r dyfodol. Dwi'n yn gwybod be ydy'r atab, ond mae o'n cynyddu a mae o'n dod yn broblem fwy ac yn fwy bob blwyddyn efo ceir. Mae 2 neu 3 car i bob anedd bellach. A dwi'n meddwl fydd hynna yn broblem enfawr i ni yn y dyfodol. Ac mae o yn effeithio ar ceisiadau cynllunio fel da ni'n gweld heddiw. Ond efo'r ychydig eiriau yna, fel dwi'n dweud, does a neb, dwi wedi siarad efo 1 neu 2 o bosib, sydd ddim yn dweud bod nhw yn blaid neu'n erbyn, ond maen nhw yn pryderu'n arw am y sefyllfa trafnidiaeth a parcio. Gyda'r ychydig eiriau yna, oes na ddim mwy o sylwadau, dwi'n yn gweld bod yna unrhyw ddwylo i fyny.
dwi'n credu fy rhaid i ni fynd yn syth i bleidlais. Ac mi nai, unwaith eto, fel da chi'n gwybod be oedd yr argymhelliad oedd bod yr cais yn cael i ganiatáu. Dwi am fynd trwy'r rhestr unwaith eto a gofyn i'r aelodau'r Pwyllgor ydyn nhw o blaid neu yn erbyn. Reit, oce, y swyddog cyfreithiol di atgoffa fi, mae rhaid i mi gael cynigydd ac eilydd gyntaf. Os na rhywun yn cynnig o blaid y datblygiad. Cynghorydd Jeff Evans. Yeah, I propose that we permit this application. It is an asset to come to the area. There are issues with parking and with traffic, but that's something that should be sorted out outside the planning. I don't consider that that's a highways issue. And I think in relation to this application, it is valid and it should be supported. Diolch am y sylwadau yna. So, mae yna gynnig, os na eilydd. Os na nid neb arall dwi'n hapus i eilio, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Robin Williams. Os na gynnig i'r gwrthwyneb yna? Mr Cadeirydd, dwi am gynnig bod ni'n gwrthod y cais am y sylwadau dwi wedi wneud. Diolch yn fawr am hynna, Cynghorydd Ken Taylor. Os na eilydd i cynnig Cynghorydd Ken Taylor? Mr Cadeirydd, ga i eilio cynnig Cynghorydd Ken Taylor. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Reit ta, mi awn ni os na, da ni wedi cael cynnig ag eilydd i ganiatáu ag i wrthod. So, felly, awn ni trwy'r rhestr. Dwi'n cymeryd gan fod Geraint Bebb wedi cynnig neu eilio i wrthod bod o yn erbyn. Y Cynghorydd Jeff Evans o blaid. Cynghorydd Glyn Haynes. I'm in favour. I approve. Y Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Gwrthod, Mr Cadeirydd. Gwrthod, diolch Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Cynghorydd John Ivan Jones. Diolch, Mr Cadeirydd. Fyswn i'n licio diolch i Mr Dawson am siarad a rhaid rhesymau mor dilys ar draws a mae wedi wneud, ac am yr un rhesymau a'r Cynghorydd Ken Taylor i fod yn onast. Fydd oedden ni'n gwneud penderfyniad ar hynny o wybodaeth sydd ar gael. Felly dwi'n pleidleisio i wrthod ar y funud. Diolch. Cynghorydd Jackie Lewis. Dwi o blaid. Diolch. Cynghorydd David Roberts. Ia, yn gyffredinol dwi o blaid lle di wasanaethu. Diolch yn fawr. Ken Taylor, dwi'n cymeryd yn gwrthwynebu, fel da ni yn gweld. Cynghorydd Alwen Watkin. O blaid. A'r Cynghorydd Robin Williams eisoes wedi pleidleisio o blaid. Felly Cadeirydd, mae'n pleidleisio 6 o blaid a 4 yn erbyn, felly mae'r cais yna wedi gymryd dwyol. Diolch am gadarnhau hynna, Robin, ond os wnaethoch chi glywed, mae'r cais o 6 pleidlais i 4 wedi'w gymrydwyo. Diolch yn fawr iawn. Diolch am y cyfraniadau i gyd. Awn ni symud ymlaen felly i'r cais nesaf, cais 7.9, Carafannau Mornest. Ac mae gynnon ni siaradwr o blaid o fyma, sef Mr Andrew Jones. Croeso, Mr Jones. Diolch yn fawr chi, Mr Cadeirydd, a prynhawn da i chi gyd. Fe sefydlwyd Parc Carafannau Mornest 100 mlynedd yn ôl gan fy nain a'n nhaid. Rydw wedi fy ngeni magu yma bellach yn rhan o'r drydydd cenhedlaeth o'r un teulu Cymraeg yn rhedeg y maes ac yn byw ar gryn y parc gyda fy ngwraig a 3 blant. Mae'r parc bellach yn llawn ers 8 mlynedd, felly penderfynwyd bron i 5 mlynedd yn ôl i ddechrau'r daith yma o ehangu,
mwyn sicrhau bywoliaeth i fy nheulu a creu gwaith i eraill. Y rhan cyntaf o'r cais yw estyniad i'r parc i ddatblygu safle i 54 o garafannau teithiol, nid oes gan yr adran gynllunio wrthwynebiad i'r datblygiad hwn. Yr ail ran i'r cais yw newid defnydd 45 o garafannau symudol i 38 o garafannau parhaol, sef statics. Cafodd y cais gwreiddiol ei wrthod blwyddyn yn ôl a cafwyd cyfarfod ar y safle gyda'r prif swyddog cynllunio. Y prif adborth o'r cyfarfod oedd yn gyntaf i wneud cais am tystysgrif cyfreithlondeb defnydd presennol, yn ail cynnig gwelliannau a gwella'r nodweddion amgylcheddol a byddai'r adran yn fodlon cysidro'r newid defnydd. Dim ar un eiliad y cafwyd adborth yn deud bod y niferoedd yn ormod i'r cynllun o wneud hyn. Y ffordd orau o fesur gwelliannau yw trwy croeso Cymru, sef Corff Twristiaeth Llywodraeth Cymru. Maent yn sgorio ar osodiad safle, cyfleusterau a nodweddion amgylcheddol. Mae'r gwelliannau sy'n cael eu cynnig yn ddigon i godi ein sgôr croeso Cymru o 3 i 5 seren. Mae'r cais yn cael ei wrthod ar sail un rhan o bolisi tŵr 3. Mae'r polisi yn dweud bod y canllaw yn gyffredinol a bydd pob cais yn cael ei asesu yn ôl ei delyngdod oherwydd ymwneud sylweddol yn maint, natur a lleoliad y safleoedd. Be sy'n gwneud y cais yma'n unigryw yw ffaith bod gan y twrys dystysgrif cyfreithlondeb defnydd presennol i'w lleoli yn barhaol ar y tir fel statig. Felly mae'n galluogi cael ei cysylltu yn barhaol i wasanaethau fel statig. O ran maint, mae twrys yn gallu bod yr un hyd â rhai statics. Mae polisi tŵr 5 yn diffinio twrwr fel uned sydd gyda ei gysylltiadau ffisegol ar ddaear yn gyfyngedig ac yn gallu cael ei symud oddi ar y safle yn y tymor caedig. Gyda'r tystysgrif yma, mae'r twrys parhaol yn cyferbynnu y diffiniad yn y polisi ac felly yn tanseilio'r polisi sy'n gwrthod y cais. Mae'r rhaid roed mwy o bwyslais ar hyn. Dylai'r twrys felly gael ei ystyried fel unedau parhaol. Felly yn bresennol mae 20 statig a 45 twrwr, sef 65 uned parhaol. Rydym yn gofyn am ganiatâd am 58 statig. Felly mewn effaith rydym yn gofyn am leihad yn y niferoedd o unedau parhaol o fewn yr un ffin ar y tir, sydd yn ystyriaeth berthnasol. Fel y gwelswch yr ymweliad safle, nid yw'r maes i weld o'i mewn, felly nid oes newid yn y visual impact o newid twrys i statics. Bod pob cais y wahanol, hoffwn gyfeirio'n sydyn at gais diweddar mewn maes carafannau yn Bryn Teg oedd yn gofyn am newid defnydd 53 carafan symudol i 49 statig. Gwrthodwyd y cais gan yr adran gynllunio eto ar sail rhan o bolisi tŵr 3, ond mis yn ôl cafodd ei ganiatáu mewn apel. Felly oherwydd y resymau o drafodwyd ac o ran cysondeb, gofynnaf i chi ddehongli polisi gyda synwyr cyffredin a'r ffaith bod yr amgylchiadau yma yn unigryw a chefnogi ein cais yn llawn. Diolch yn fawr iawn am eich amser. Diolch fawr iawn, Mr Jones. Amseru pobl sydd yn siarad yn wych heddiw. O honna o fewn un eiliad i'r amser dynodgedu. Diolch fawr iawn am y cyfraniad yna. Ga i ofyn i'r swyddog ddod i fewn a wedyn na i agor y llawr. Dwi'n credu bod yr aelod lleol eisiau siarad ar y cais yma hefyd. Ia, diolch, Mr Cadeirydd. Y rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor yw bod y cais wedi alw fewn ar gais yr aelod lleol cynghorydd David Roberts. Mae'r cynnig, fel ni'n clywed, ar gyfer newid defnydd tir amaethyddol i greu safle newydd ar gyfer carafannau teithio ynghyd â lleoli 38 o garafannau sefydlog neu statics yn ychwanegol i'r 22 carafan sefydlog sydd eisoes ar y safle. Gan fod y cais ar gyfer carafannau teithio ac carafannau sefydlog na ddelio efo'r ddau fater yma ar wahân. Felly'n gyntaf o ran egwyddor y carafannau teithio, wrth ystyried datblygu safleoedd carafannau teithio newydd, y polisi berthnasol yw polisi tŵr 5 o'r cynllun datblygu lleol. Mae polisi tŵr 5 yn caniatáu i creu safleoedd carafannau teithio newydd os gellir cydymffurfio ar meini prawf fel sydd wedi'i rhestru yn eich adroddiad Pwyllgor. Ystyrir bod y safle wedi sgrinio dda gan topograff i'r ardal, llystyfiant aeddfed ac adeiladau eraill. Mae modd gweld y safle oddi ar y briffordd A5 fodd bynnag. Mae gwaith plannu wedi gwblhau y bydd y safle yn cael ei sgrinio fwy effeithiol dros amser wrth i'r planhigion aeddfedu. Gweithio leoliad mewn cefn gwlad gorad yn unol â diffiniad yn y cynllun datblygu lleol, mae'r ardal wedi datblygu'n helaeth ac mae nifer o adroddiadau preswyl amgylch y safle ac mae stad i wedi anol geirwan ar yr ochr arall i'r briffordd. Oherwydd ni ragwelir y bydd y cynnig yn niweidio ansawdd, gweledol y dirwedd yn sylweddol i'r fath raddau ei bod yn groes i brif bwyslais y polisi. O ganlyniad ystyrir bod yr elfen carafannau teithio o'r cynnig yn dderbyniol
wrth i ystyried yn erbyn y meini prawf yn tŵr 5. Ymlaen rwan at egwyddor carafannau sefydlog. Wrth ystyried datblygu safleoedd carafannau sefydlog sy'n bodoli eisoes y polisi perthnasol i polisi tŵr 3 o'r cynllun datblygu lleol. Mae polisi tŵr 3 yn caniatáu ehangu safleoedd carafannau sefydlog cyn belled ei bod yn bodloni'r meini prawf fel y welwch yn y adroddiad. Mae paragraff 6.3.74 yn y cynllun datblygu lleol yn nodi tu allan i'r ardaloedd y harddwch naturiol eithriadol a'r ardaloedd tirwedd arbennig, mae posib rhoi caniatâd i gynnydd bychan yn nifer yr unedau sefydlog ar y safle. Nad yw cynnydd bychan wedi ei diffinio yn bennaf oherwydd bod bob cais angen cael ei ystyried ar unweddau hunan, ystyrir bod cynyddiad bras o 10% yn y nifer o unedau yn dderbyniol. Ar hyn o bryd, mae 20 carafan sefydlog ar y safle a mae'r cynnig ar gyfer lleoli 38 o unedau ychwanegol fydd yn cynyddu nifer y cyfannau sefydlog ar y safle i 58 uned. Mae hyn yn gynnydd o 190% yn y nifer o unedau sydd ar y safle sydd yn amlwg yn sylweddol uwch na'r canllaw o 10%. O ganlyniad, ni ystyrir bod y cynnydd yn gynnydd bychan ac felly nid yw'r elfen hon yn cydymffurfio efo polisi tŵr 3. O ran materion eraill o ystyried oherwydd ei bellter o eiddo cyfagos, ni ystyrir bod y bwriad am gael effaith andwyol ar mwynderau preswyl ac oherwydd ei leoliad o fewn cyrraedd troed i safle bws ac i Gaerwen, mae'r safle yn cael ei ystyried yn gynaliadwy. Mewn ymatab i'r sylwadau godwyd gan y siaradwr gyhoeddus, mi roedd penderfyniad y pêl diweddar ym Mryn Teg i newid 53 o garafannau teithio i 49 statig. Fodd bynnag, roedd yr arlogwr cynllunio nodi yn paragraff 12 bod ystyriaethau perthnasol yn ei arwain at y casgliad a gellir cyfiawnhau benderfyniad nad yw'n unol â pholisi tŵr 3 yn yr achos hwnnw. Mae rhaid i'r cyngor benderfynu gesiadau yn unol ar cynllun datblygu lleol heb bod ystyriaeth perthnasol yn nodi fel arall. Does dim polisi penodol ar gyfer newid carafannau teithio am statics yn y cynllun datblygu, mae cynllawiau yn glir yn dweud fod cynnydd o 10% yn y nifer o unedau yn cael ei ystyried yn dderbyniol. Y rheswm mae polisi yn dweud bod rhaid asesu bob cais ar unweddau hunan yw am fod bob safle yn wahanol ac sydd wedi cynnydd o 10% ddim bob tro yn dderbyniol. Mae'r cyngor yn cydnabod mae cyfnewid carafannau teithio am statics yw'r bwriad yn yr achlysur yma ac bod gan yr ymgeisydd dysysgrif o gyfreithlondeb, ond mae gan yr awdurdod cynllunio lleol dyletswydd i wneud penderfyniadau yn unol â'r polisi os y cystynwch a go-affeidio. Felly ran casgliad, mae'r cynnig i ymestyn y safle carafannau sefydlog ar y safle yn llawer mwy na'r ffigwr argymhellir yn y polisi tŵr 3 ac nid oes unrhyw ystyriaeth perthnasol neu amgylchiadau lliniarol digonol i fynd yn groes i'r polisi. Mae dim ond canllaw i'r ffigwr o 10% ar gyfer cynnydd bach, beirnir na ellir ystyried cynnydd o 190% yn y nifer o statics yn gynnydd bach, fod rhain yn disodli rhai o'r cyfannau teithio. Felly argymhellir bod yr elfen carafannau sefydlog o'r cynnig yn cael ei wrthod. Mae'r safle carafannau teithio wedi cael ei leoli mewn lleoliad cynaliadwy ac mae'n cydymffurfio ar meini prawf perthnasol yn y polisi tŵr 5. Gweithio'r materion a godwyd yn y llythyrau wrthwynebiad beirnir na fydd yr elfen hon o'r cynllun yn effeithio ar mwynderau preswyl i'r fath radda y dylid gwrthod y cais. Yr argymhelliad felly yw bod yr elfen hon o'r cynnig yn cael ei gymeradwyo. Yr argymhelliad felly yw gwrthod yr estyniad i'r nifer o garafannau statig presennol ar y safle, ond caniatáu yr elfen carafannau teithio yn amodol ar amodau sydd wedi'i rhestru yn yr adroddiad Pwyllgor. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Ga i jyst ofyn am eglurhad ynglyn â, ydyn ni yn gorfod pleidleisio ar y ddwy elfen yma ar wahân? Mr Cadeirydd, dim ond os ydych chi'n cael cynnig sydd yn wahanol lle, os ydych chi'n cael un cynnig ei gynnig argymhelliad y swyddogion, diolch i gyfer hwnna fel un pleidlais sy'n penderfyniad rhanedig. Diolch. Diolch. Reit, ga i agor y llawr i'r aelod lleol gyntaf, Alwen Watkin eisiau gwneud sylwad. Pnawn da i chi gyd, a diolch yn fawr iawn am y cyfle i siarad fel aelod lleol
ar gais 7.9 sef Parc Carafana Mornest. Fel da chi wedi clywed eisoes, agorwyd y maes carafana yma dros hanner can mlynedd yn ôl, ac erbyn hyn mae'r drydydd cenedlaeth yn awyddus i Gymru drosodd. Mwyn gwneud hynny'n llwyddiannus ac yn ffyniannus, daw'r cais yma o'n blaena ni heddiw. Mae'r teulu wedi cydweithio gyda'r adran gynllunio am bron i 5 mlynedd mwyn sicrhau bod y cais yma yn cydymffurfio â gofynion yn cynllun datblygu lleol ni. Ac mae llawer o newidiadau wedi cael ei gwneud i'r cais gwreiddiol, enghraifft rhoi to llechi ar y bloc toiledau a newid safle y cae ar gyfer y tourers. Ar y 15fed o Fehefin, mi nes i gais am ymweliad safla, a hynny yn benna mwyn i chi fel mina sy'n aelodau'r pwyllgor yma weld dros da fi fy hun be oedd natur y pryderon a sail gwrthwynebiad yr adran i'r cais a phryderon pobl lleol. Wel, mae maes carafana Mornest wedi leoli ar y llaw dde wrth i chi deithio o Gaerwan tuag at bentra Berw. Yn wir, i mi deithio llawer ar hyd yr A5, doeddwn ni ddim yn ymwybodol tan y cyfnod ro'n ni yn canfasio fod na faes carafana yno wedi ei leoli. A hynny mewn gwirionadd oherwydd mae'r maes carafana yma wedi leoli mewn hafn, ac nid ydi o yn weledol fel mae o yn bresennol o gwbl o'r A5 neu o'r A55. Yn wir, mae'r hyn mae'r adran yn ei gymeredwyo, sef bod y cais i'r tourers yn cael ei symud i ran arall o safle, mi fydd hwnnw yn weledol, ond yn amlwg does na ddim gwrthwynebiad. Ar hyn o bryd, mae yna 20 o garafana statig a 45 o bitches ar gyfer carafana teithiol. Mae'r cais yma yn gais i newid y cae o tourers o 45 i 38 carafan statig. Ond dwi eisiau pwysleisio bod gan yr ymgeisydd bellach yr hawl i'r tourers bod yn barhaol ar y safle drwy gydol y flwyddyn, oherwydd mae ganddyn nhw dysdysgrif cyfreithlondeb. Ond mae gan nifer o'r tourers yma adlenni, ac felly mae'r arwynebedd yma'n ei cymryd ar hyn o bryd yn debyg iawn i arwynebedd statig. Ac felly mewn gwirionedd, byddai lleihad y nifer y carafanau o 45 sydd yno'n barhaol ar hyn o bryd i 38. Yn ein cynllun datblygu lleol, rydyn ni'n nodi y bydd y cyngor yn cefnogi datblygu twristiaeth leol a fydd y fwrlwm trwy gydol y flwyddyn. Ond mae'r cais yn cael ei wrthod ar sail polisi twr 3, safleoedd carafana sefydlog. Nodir yn glir yn yr rhan hwn o'r polisi gwrthodir safleoedd carafana sefydlog newydd mewn ardaloedd o harddwch naturiol eithriadol y Môn. Ac eto, o be dwi'n weld fel aelod, mae meysydd carafana mawr gan gwmnïa o ffwrn yn codi fel madarch ar draws arfordir Ynys Môn. Nid ydy'r datblygiad yma mewn ardal o harddwch naturiol eithriadol. Felly gai dynnu eich sylw chi at adran pwynt 4 yn twr 3, sydd yn nodi y bydd y ceisiadau yn cael eu caniatáu os ydynt yn cydymffurfio ar meini prawf. Ac mae yna 4 o'r meini prawf sy'n berthnasol yn y cais yma. Bod y datblygiad arfaethedig yn rhan o gynllun i wella amrediad o ansawdd llety a chyfleustera ar gyfer ymwelwyr, ac yn sicr o'r cais mae o'n gwneud hynny. Rhif 5, bod y datblygiad arfaethedig yn cynnig gwelliannau sylweddol a pharhaol i ddilyniad, gosodiad ac edrychiad y safle. Ac fel mae Andrew Jones wedi sôn wrth chi'n barod, mae yna waith sylweddol wedi mynd i blannu coed a gwrychoedd ar y safle i sicrhau nad ydi o ddim yn amharu. Mae pwynt 6 yn adran 4 yn sôn bod unrhyw gynnydd yn nifer unedau carafana gwyliau sefydlog na siales gwyliau yn fach ac yn gydnaws a graddfa o welliannau i'r safle. Eto,
Yn y polisi, argymhellir sy'n cael ei ddefnyddio, ac y dylid edrych ar bob cais yn hollol unigol. Ac yna rhif 7 sy'n sôn i fod yn addas yn cyd-destun polisia y cynllun. Mae'r adran yn gwrthwynebu y cais i gynyddu'r statics ar y safle, ond y cymeradwyo, fel nes i ddeud, y rhan ar gyfer y tourers, oherwydd i fod dros 10%. Hoffwn eich atgoffa chi bod caniatad i tourers aros ar y safle trwy gydol y flwyddyn, gan fod gan y perchenog, fel dwi wedi deud eisiau, dysysgrif cyfreithlondeb ar gyfer y safle. Trwy ganiatau y newid o tourers i statics mewn gwirionedd, lleihad y nifer y carafana fydd yno, o 45 i 38. Hefyd, mi fyddaf o'n fodd o sicrhau ansawdd y carafana sydd ar y safle. Mae'n hoffwn dynnu'ch sylw at frawddeg yn y cynllun, a dwi'n meddwl bod hon yn allweddol bwysig. Bydd bob cais yn cael ei asesu yn ôl ei dilyngdod, oherwydd amrywiaeth sylweddol y maint, natur a lleoliad y safle. Wel, mae Andrew Jones eisoes wedi sôn am gais a wrthodwyd gan y pwyllgor yma beth amser yn ôl, sef cais Nant Newydd yn Bryn Teg. Roedd y cais yma yn gofyn am newid o 53 o beaches tourers i 49 carafan statig. Gan i'r cais gael ei wrthod, fe aeth yr ymgeisydd i apel. Gwyrdrowyd y penderfyniad y pwyllgor hwn ar y 15 o fis Mai eleni. Nid dyma yr unig achos dwi wedi dod ar ei draws o, lle mae penderfyniad y pwyllgor hwn yn cael ei wirdroi ar apel. Ac wrth gwrs, mae'r gost wedyn yn mynd yn erbyn ar yr awdurdod. Mae yna rai pobl sydd yn byw o amgylch wedi gwrthwynebu'r cais. Ond mi fyswn i'n hoffi tynnu eich sylw i chi yma. Mae y cymdogion agosaf i'r safle yma ydy mab yr ymgeisydd, a'i bod yn byw ar y safle ac yn gwbl gefnogol i'r cais. Sail arall concern pobl yn lleol ydy'r ffaith y bysa fo'n creu sŵn. Wel, fel rhywun sydd wedi carafanio ar hyd ei hoes, mi hoffwn i nodi fod na reola llym mewn bod ynghylch â sŵn ar feysydd carafana. Ac mae gan y perchenog hawl i daflu unrhyw un sydd ddim yn cydymffurfio â hynny oddi ar y maes, ac mewn hanner 100 mlynedd, unwaith yn unig mae o wedi gwneud hynny. Mae yna un hefyd yn gwrthwynebu ar sail byddai'n modd gweld i ardd y person o'r safle. Ond fel y gwelsoch chi o'r ymweliad safle, mae'r perchenog wedi buddsoddi'n helaeth mewn coed a gwrychoedd, ac fe fyddai'n amhosibl gweld drwyddynt. Mi hoffwn i hefyd eich atgoffa chi bod y teulu yma wedi cydweithio fo'r adran gynllunio ers 5 mlynedd, a bu na sawl ymweliad safle i'r lle. Bod sawl ymweliad safle, gyda gwahanol swyddogion, ni roddwyd unrhyw awgrym y byddai'r cais hwn na rhan ohono yn cael ei wrthod. I gloi felly, fel aelod lleol, gaich annog chi i ystyried sut ydych chi'n pleidleisio y cais yma yn ei gyfanrwydd. Dyma chi deulu lleol Cymraeg sy'n dymuno gwneud bywoliaeth ac i'r drydydd cenhedlaeth fod yn datblygu y maes carafena yma. Nid cynni mawr o bell ydy'r rhai, ond pobl a Chymru lleol sydd angen bywoliaeth yn ei milltir sgwâr. Diolch i chi am eich gwrandawiad. Diolch yn fawr iawn y cynghorydd Alwen Watkin. Oes na unrhyw aelod arall eisiau gwneud sylw? Cynghorydd Dafydd Roberts? Diolch i Alwen am ei geiriau ac diolch i Andrew hefyd am ei gyflwyniad. Dwi'n meddwl, mae hwn, os ydym ni'n delio efo bob cais ar ei merit ei hun mewn ffordd, dwi'n meddwl, beth da ni wedi weld ydy mae'r
tydi'r ffaith, mae'r adroddiad yn cyfarch y pryderon, dwi'n meddwl, gyda'r gymuned leol at yr safle teithiol. A wedyn mae'r safle, lle mae'r carafana statig yn y bwriad, o mae hynny'n mynd o'r golwg enw felly. Wedyn dwi'n cynnig bod ni yn caniatáu yr cais ar ei gyfanrwydd mewn ffordd lle. Yn ytrach bod ni'n rannu o ddwy gwrthod un bit, bod ni'n caniatáu'r holl beth fel mae o. A mae hynny'n gynnig i ni. A hwnna yn gynnig sydd wedi cael ei wneud bod yr cais yn cael ei ganiatáu yn ei gyfanrwydd, dim gwrthwynebu yr rhan statig mae hynny'n ei olygu felly, a Dafydd Roberts dwi'n gymeryd? Ia, dyna dwi'n dweud. Diolch yn fawr. Oes na unrhyw, o hwnna'n gynnig swyddogol yndi, Cynghorydd Dafydd Roberts? Mor swyddogol a fedra i wneud o. Diolch yn fawr iawn. Oes na eilydd? Cynghorydd Jeff Evans. You're on mute, Jeff. Yeah, I'd like to second that proposal. All the applications today, all the business we've been dealing with have some links to tourism. And I'm happy that Anglesey is to be an island of welcome to tourists, an island of welcome to visitors, because it creates a wealth, it creates an enjoyable experience. It shows our Anglesey to be such a wonderful, beautiful place to come and see. And this by a family who's had 50 years of experience, who are now seeking to extend or to change some things. I think we should be supporting them, thus supporting the wider tourism industry. Thank you. Diolch. Thank you. Diolch am hwnna, Jeff. Dwi'n cymeryd bod hwnna felly yn gynnig ag yn eilio'r cynnig gan Cynghorydd Dafydd Roberts. Mae llaw Cynghorydd Ken Taylor i fyny. Diolch Cadeirydd. Ia, jyst eisiau pyn bach o esboniad o'n ni. Mae'r swyddog wedi dweud bod yna gynnydd o, be o, 180 fath y cant o beth yna. A wedyn mae'r aelod lleol wedi dweud mewn gwirionedd na tydi o ddim. So i cyrraedd pyn bach o eglurhad ar hynny, dwi'n cweit di deall mae'n iawn. Ia, dim broblem na ddod i fewn yma. Dwi'n meddwl, mae yna 20 carfan statig ar y safle ar hyn o bryd, wedyn maen nhw'n bwriadu cynyddu hwnna i 58, so mae'r canran neu'r cynnydd yn y canran yn 190% mewn ffordd, so dyna lle mae'r ffigwr yna di ddod o, fod o'n disodli carafana teithiol, wrth gwrs. Diolch am yr eglurhad, Rhys. Oes na unrhyw sylw pellach, da ni wedi cael cynnigydd ag eilydd bod ni yn caniatáu y cais yma yn ei gyfanrwydd. Dwi yn edrych ar swyddog cyfreithiol yn ei ofyn ydy yna'n dderbyniol fel cynnig bod ni'n cynnig y ddau. Ydy mae o, lle heblaw bod yna gynnig arall, felly yn amlwg ydych chi'n dod i benderfyniad ar y cais felly, ie? Oce, wel, mi na hynna, dwi'n gweld bod y Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes wedi rhaid i'r llaw i fyny. Diolch, Trevor. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Dwi'n cofio'r seit yma'n agor blynyddoedd yn dôl, bod ni'n mynd o gwmpas efo'r fan felyn, ac nabod o lle dda iawn, ac nabod teulu Andrew blynyddoedd yn dôl. Wrth ddweud hynny wedyn, wrth sbio nhw ochr cynllunio, dwi'n meddwl sa'r rhaid i mi fynd efo'r swyddogion yn y fan yma a bod y cynnig union be mae'r swyddogion di roi gyfana. Ac Andrew meddwl gen i, ond mae hyn union yn ei saff o'r bethau'n iawn y fi. Diolch yn fawr. Diolch. Dwi'n cymeryd felly bod hwnna'n gynnig i wrthod yr rhan statig ond i ganiatáu yr rhan symudol. Oes na eilydd i gynnig Trevor Lloyd Hughes? Dwi'n hapus i gynnig i eilio mwyn cael pleidlais. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn. Reit, da ni yn mynd i bleidlais felly, so gawn ni fynd yr un ffordd a da ni wedi fynd efo'r gweddill gan gychwyn gyda y Cynghorydd Geraint. Dyn ni wedi colli chi am eiliad, Mr Cadeirydd.
Dwi'n meddwl. Recording in progress. Ymddiheuriadau, dwi nes i golli cysylltiad unwaith eto. So, gawn ni fynd i'r bleidlais ymddiheuriadau am y sefyllfa, ond fe rhaid i ni trio gwneud y gorau ohoni hi. Cynghorydd Geraint Bebb o blaid yn erbyn. Ga i gefnogi gwelliant y cynghorydd David Roberts. Diolch yn fawr. Cynghorydd Jeff Evans, dwi'n dweud bod o blaid. I am in favour, yeah. Cynghorydd Glyn Haynes. Yeah, in favour of the amendment proposed by David Roberts. Just to be clear, yes? Okay. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes wedi datgan eisoes bod o'n gwrthwynebu. Cynghorydd John Ivan Jones, dwi'n credu wedi eilio do? Naddo, sori, Cynghorydd John Ivan Jones. Dwi'n hapus i fynd efo cynghorydd David Roberts ar newidiadau. Robert Llewellyn James Jones ddim efo ni. Cynghorydd Jackie Lewis. Hapus efo'r cynllun yn ei gyfanrwydd. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts eisoes wedi pethau. Cynghorydd Ken Taylor wedi eilio. Cynghorydd Alwyn Watkin. Fydd sydd eisoes wedi siarad ar hwn wrth gwrs. Oes gen i hawl i bleidlais? O'n i bai bod gennych chi ddiddordeb personol neu sy'n rhagfarnu yn y cais oes, ia? Ond os ydych chi'n teimlo bod chi wedi rhoi eich stoc tu ôl yr ymgeisydd, efallai sa chi'n well gennych chi ymatab y bleidlais? Does gyda i'n byd personol yn efo, mond fel aelod lleol. Iawn, oce. Gewch chi bleidleisio felly. Dwi o blaid cynnig David Roberts. Diolch. Ac yn ola, oherwydd i'r cynghorydd Liz Wood dim efo ni, cynghorydd Robin Williams. Eitha ddim gwahaniaeth, ond dwi'n cefnogi argymhellydd y swyddogion. Diolch. Robin, lle da ni'n sefyll o fanna? Ie, mae'n wedi bleidleisio 7 o blaid cynnig cynghorydd David Roberts, sef i gymrydwyo'r 2 elfen yn y cais. Bleidlais i gefnogi argymhelliad y swyddogion, so mae hwnna wedi gymrydwyo yn ei gyfanrwydd. Oherwydd bod chi'n mynd yn groes yn rhannol i argymhelliad y swyddog, bydd yr cais yn mynd i ffwrdd i cynoi cil y dydnol mis nesaf. A mi fyswn i'n gofyn i chi hefyd i bendith y swyddogion ar gyfer y drwydded mis nesaf i amlygu pam wedi rheswm cynllunio bod chi eisiau cymrydwyo yr elfen statics. Diolch. Diolch am y reglurhad yna, Robin. A diolch i chi am y drafodaeth ar hwnna. Os dwi angen esbonio hynny, cyfeilliad mae gan tŵr 3, dwi'n meddwl ydy'r amod sydd mae'r swyddogion yn ddefnyddio. Hwnnw ydy'r un amod. Fyswn i'n trio dweud na tydi cynyddu'r nifer o statics yn yr achos yma ddim yn torri tŵr 3. Os tydi hwn ddim yn faes, tos am lot o statics na rwan yn goes mewn ffordd. A beth da ni'n neud ydy cyfnewid carafana teithiol sy'n static, mwy na lai, i mewn i'r static ac allai ohonyn nhw. Wedyn, o gysidro yr safle yma fel cais unigol, so dwi'n meddwl bod hwn yn torri tŵr 3, mae o'n special case. Os oes hwn yn rhyw safle mawr efo 300 o garafana, fe dau ddall, fysa chi eisiau cyfyngu'r nifer i 10%. Ond
safle cymysg gyda de. Wedyn, dwi'n gwybod, so tŵr 3, dwi'n meddwl bod tŵr 3 yn sefyll yn erbyn yr ehangiad yma mewn ffordd. Achos dim ehangiad ydy mewn ffordd. Diolch. Diolch am yr eglurhad yna, Cynghorydd Dafydd Roberts. Mae Cynghorydd Alwen Watkin, mi gymarai sylwad. Ia, dyna'r union bwynt o'n i eisiau wneud. Dwi'n meddwl bod hwn mewn gwirionedd pan mae rhywun yn edrych ar y diffiniadau. Dwi'n meddwl bod hwn yn torri tŵr 3. Ac felly dylid i ganiatáu o. A dwi'n cweit yn siŵr pam felly bod o'n mynd i gyfnod cnoi cil. Mae'n mynd i cyfnod cil oherwydd bod y penderfyniad yn groes i'r gymhelliad y swyddog. Ydy hynny'n digwydd ym mhob achos? Mae'n ddewch yn anwybodaeth i. Dyna di'r drefn. Mae o'n rhaid amser i bobl ystyried oherwydd yn rhai achosion wrth gwrs mae yna oblygiadau os da ni'n mynd y groes i'r argymhellion. Ond mae hynna, dyna di'r drefn ym mhob achos bod ni'n cael cyfnod i gnoi cil a dod nôl ato fo. Diolch i chi am y drafodaeth yna ac am y bleidlais. Jyst datgan unwaith eto bod yr cynnig yna wedi i'w ganiatáu yn ei gyfanrwydd ar hyn o bryd. Mae yna un arall efo siaradwr gwadd, ond mae hwnnw yn y rhan nesaf. Dwi'n gwybod ydyn ni'n mynd syth i hwnnw, neu ydyn ni... Sorry, Chair, I didn't get a chance at the beginning, Chair, sorry, because the laptop was playing up. Can I just declare a conflict of interest of a personal nature in this item, please? I won't be voting. In which one, sorry? 12.5, the DU. Okay, yeah. Yeah, the one that's coming up now. Okay, diolch. Sorry, mynd syth ymlaen i hwnna. Okay. Reit, dwi'n cael cadarnhad bod ni'n mynd yn syth ymlaen i 12.5 tir ger stad Bryn Glas, Bryn Siencyn. Mr Cadeirydd, ga i jyst dweud mod i'n gadael y cyfarfod ar hyn o bryd. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Ken Taylor, am hynna. Ac mae gynnon ni siaradwr gwadd, sef Cadnan Planning, Sioned Edwards. Croeso eto, Sioned. Diolch yn fawr, Gadeirydd. Diolch eto am y cyfle i'ch anarchu am yr trola heddiw yma. Fyddwch chi'n falch o gael clywed. Ar y cais yma i ddatblygu tai fforddiadwy ynghyd â llecyn agored ar dir sydd yn molu hefo stad Bryn Glas yn Bryn Siencyn. Mae'r cais wedi cael ei chyflwyno gan gwmni adeiladu lleol Byw Construction a fyddai yn datblygu'r unedau ar ran adran 2 Cyngor Sir Ynys Môn. Mi fyddai'r holl unedau yn cael ei darparu fel tai fforddiadwy i gwrdd ag angen lleol sydd wedi cael ei adnabod am y math yma o unedau. Mae'r Cyngor Cymuned yn cydnabod yr angen yma am dai yn lleol ac yn gefnogol o'r cais a fyddai'n cynorthwyo i gwrdd â'r angen yma. Mae'r safle wedi cael ei lleoli o fewn ffin datblygu Bryn Siencyn a mae'r tai i'r gogledd dwyrain ac i'r de o'r safle a cae agored wedyn i'r gorllewin. Nodir fod yna bryderon wedi cael ei mynegu gan un o'r cynghorwyr lleol ynghylch â dwysedd y datblygiad, pryderon ynghylch â dŵr Gwynedd a materion priffyrdd. Mi fyddai'r datblygiad yn darparu 12 tŷ a fyddai'n gyfystyr â dwysedd o 31.6 tŷ yr hectar. Mae polisi PCF2 o'r cynllun datblygu lleol yn gofyn am dwysedd lleafrifol o 30 tŷ i bob hectar. Felly, mi fyddai'r bwriad yn cydymffurfio gyda'r gofynion y polisi perthnasol o ran dwysedd. Nid oes na bryderon wedi codi gan y swyddogion ynghylch â dwysedd y datblygiad chwaith. Mi fyddai'r mynedfa i'r datblygiad yn cael ei ddarparu trwy stad gyfochrog stad Bryn Glas, a mae yna ddatganiad trafnidiaeth wedi gyflwyno gyda'r cais sy'n nodi mae cynnydd bychan iawn a fyddai yn nifer y symudiadau traffig mewn cysylltiad â'r datblygiad arfaethedig. Mi fyddai darpariaeth digonol o lefydd parcio ar gyfer pob uned yn ogystal â llefydd parcio i ymwelwyr o fewn y safle. Mae yna amod wedi gynnwys ar gyfer cyflwyno Construction Traffic Management Plan cyn i'r gwaith gychwyn a mi fyddai hyn yn sicrhau na fyddai effaith andwyol ar drigolion cyfagos yn ystod y gwaith adeiladu. Mae'r adran briffyrdd yn fodlon gyda'r bwriad hefyd. Mae yna bryder wedi nodi gan y cynghorydd lleol ynghylch â dŵr Wynedd. Nid yw'r safle fewn ardal o lifogydd a'r bwriad fyddai i'r dŵr Wynedd fynd i bwll mwydo ar y safle. Mi fyddai hefyd angen caniatâd gan yr awdurdod SAB cyn bod y gwaith yn dechrau ar y safle byddai'n sicrhau bod yr bwriad dreinio yn dderbyniol.
Mae yna angen clir ar gyfer tai fforddiadwy wedi cael ei adnabod yn yr ardal, a mi fyddai'r bwriad yma yn galluogi i adran dau y cyngor gyfrannu tuag at cyfarch rhywfaint o'r angen yma am dai fforddiadwy. Gobeithio y gallwch chi fel Pwyllgor gefnogi'r cais yma heddiw, a diolch am eich gwrandawiad. Diolch yn fawr iawn am hynna, Sioned. Ga i ofyn felly i'r swyddog ddod i fewn yn syth efo yma? Ia, diolch Mr Cadeirydd. Dwi'n meddwl, i ddweud y gwir, sgwni ddim mwy ychwanegu na be mae Sioned wedi dweud. Dwi'n meddwl mae'r pwyntiau ni wedi nodi yn y nghyflwyniad oedd y materion dwysedd, tai fforddiadwy, yr ystyriaethau priffyrdd a pryderon dreinio, felly dwi'n meddwl da chi wedi clywed hynna'n barod. Mi ddweud y gwir, so na i mael adrodd hynna. Dyd oherwydd be mae Sioned newydd ddeud, dwi'n meddwl yr argymhelliad yw bod y cais yn cael ei cymeradwyo'n amodol ar yr amodau sydd wedi nodi yn eich adroddiad. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Rhys. Cynghorydd Dafydd Roberts. Ia, fel yr unigolyn neu fel y cynghorydd nath alw'r cais i mewn, lly. Mi oeddwn i wedi clywed amryw o pryderon ynghylch y dŵr wyneb ac ynghylch y traffig, ond dwi'n meddwl bod hynny wedi cael ei cyfarch yn yr adroddiad. Yr unig sylw arall ag i ni oedd, mae yna gymydog sydd yn ffinio ar safle, mae nhw efo yn cadw anifeiliaid sy'n pori a felly, ac mae yna pryderon ynghylch beth ar cafn dŵr a felly, wedi gobeithio fydd ar y datblygwr ddod i ryw drefniant efo'r cymydog fel bod yna ddim bod pethau'n medru cael ei lliniaru cymaint o phosib. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Dafydd Roberts. Os na unrhyw sylw bellach, unrhyw gwestiwn, unrhyw bwynt? Os ddim, y cynnig ydy i'w ganiatáu. Ga i ofyn os oes na gynnig swyddogol i ganiatáu. Sori, Cynghorydd Jackie Lewis. Jyst mynd i ddweud hapus i gynnig. Diolch. Oes na eilydd? Alla i eilio, sgwlwch dda, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Geraint Beb yn eilio. Oes na gynnig i'r gwrthwyneb? Os ddim, dwi'n cymeryd bod... Dwi'n cymeryd, os neb arall yn codi llaw neu deud unrhyw beth arall bod yr cais yn cael ei ganiatáu. Diolch. Reit, da ni yn symud ymlaen rwan i gynigion datblygu ac gyflwynwyd gan gynghorwyr a swyddogion sef... Sori, dwi'n mynd yn ôl, mae gennym ni rei sydd ar y rhestr, da ni heb ei trafod yn y rhestr gyntaf, so da ni'n mynd yn ôl rwan i 5.2 chwrelau. O, Crist, o'n nerf, dwi'n gwybod beth i gorffen. Dwi'n hawlia cynghorwyr yma'n hwyr i menter mond yma. Cynghorydd Jackie Lewis, wyt ti ar... O ia, sori. Mae'n ddrwg iawn gynnig. Wel, oce. Doedd am byd anweddus, am byd yno fo. Diolch. Ia, Chais 7.2. Ia, a dwi wedi datgan diddordeb ar hwn, dwi'n diflannu am hwn. Diolch fawr iawn. Ga i ofyn i'r swyddog ddod i fewn oherwydd os na ddim siaradwyr ar hwn? Ia, diolch Mr Cadeirydd, na i trio bod mor gyflym a fedrai. Wedyn, y rheswm dros adrodd i Pwyllgor, mae'r cais cyfriadwyr Pwyllgor ar gais y ddau cyn aelod lleol oherwydd pryderon ynglyn â'r briffordd. Yn y Pwyllgor o gynhalwyd ar y 15 o Fehefin, penderfynodd y Pwyllgor wrthodd y cais yn groes i'r gymhelliad y swyddog. Rhesymau a gyfnodwyd oedd, yn gyntaf, trefniadau parcio. Roedd y cynllun yn ganiatawyd y flaenorol yn fwy dderbyniol gan fod digon o le i droi a gael fewn allan o'r safle, ac mae trefnant parcio newydd yn beryglus heb unrhyw drefniadau troi. Ac yr ail reswm rhoddwyd oedd y man pasio. Mae lleoliad y man pasio ar gornel beryglus heb unrhyw welededd. Roedd y man pasio ac ymeradwywyd yn flaenorol yn llawer mwy diogel gan well welededd. Wedyn, mewn amgylchiadau o'r fath,
mae'r cyfansoddiad yn ei wneud yn ofynnol bod y cais yn cael ei hail gyflwyno i'r Pwyllgor y mis wedyn mwyn i swyddogion gyflwyno adroddiad pellach ar y mater neu y cyfnod cooling off neu gnoi cil, fel sy'n ni'n dweud. Fel anodais yn y Pwyllgor diwetha, mae'r awdurdod priffyrdd wedi cadarnhau bod y maes parcio a'r man pasio arfaethedig yn dderbyniol a rhoddwyd ystyriaeth i lefel y traffig bresennol sy'n defnyddio'r ffordd trac sengl hwn. Rhoddwyd ystyriaeth hefyd i'r defnydd arfaethedig y man pasio ac ystyrir nad yw'r ffactorau hyn yn cyfiawnhau gwrthwynebu lleoliad y man pasio sydd wedi adeiladu. Hoffwn hefyd eich atgoffa os byddwch yn mynd yn groes ar gymhelliad y swyddog, mae gan yr ymgeisydd hawl i apelio ac efallai byddant yn gwneud cais am gostau yn erbyn y cyngor os byddant yn meddwl ei bod ymddwyn yn afresymol. Mae'r awdurdod cynllunio lleol wedi ymgynghori ar awdurdod priffyrdd lleol ac mae'r argymhelliad y ganiatáu yn seiliedig ar ei barn proffesiynol nhw fod y man pasio yn dderbyniol ac fod y mannau parcio yn dderbyniol gan ystyried defnydd isel iawn ar y lôn hwn. Felly'r argymhelliad bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn ymodol ar ymodau nodwyd yn yr adroddiad. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Rhys. Just pwysleisio unwaith eto yr pwynt mae'r Rhys wedi wneud ynglyn a os da ni'n mynd yn groes i argymhellion gall yr ymgeisydd fynd i apel am y gall hynny olygu costa i'r awdurdod. Jyst gofyn i chi gymryd hynna i ystyriaeth agor o'r llawr. Cynghorydd John Ivan Jones. Diolch yn iawn. Dwi jyst eisiau rhoi chydig o'r pwyntiau ar draws yn fwy manwl o bosib na nes i tro dwytha pan benderfynodd ni fynd yn erbyn y cais yma fel Pwyllgor. Os dechrau efo'r tŷ hun, does gen i ddim gwrthwynebiad i'r pethau sydd eisiau newid ar yr adeilad ei hun. O ran y man pasio yma, mi oedd o ymwreiddiol yn mynd i gael ei greu ar lôn syth, pin syth, hefo digon o le i weld ddwy ochr wrth greu'r man pasio yma. Mi fysa yna 50 metr bob ffordd i gerbyd fedru slofi lawr, tractor, trelar, mewn amser i dynnu fewn man pasio. Mae'r man pasio yma yn cynllunio gwreiddiol wedi cael ei adeiladu ar y gongol berig yma. Does a ddim le i weld beth sy'n dod rownd y gongol o gwbl. A mae gen i bryderon mawr am hynna gan bod y man pasio wedi adeiladu 50 metr i ffwr o'r lle gwreiddiol ar y gongol dall yma. Mae gen i bryderon mawr hefo hynna. Mae hefyd ar ochr rong o'r lôn i lle mae'r man pasio gwreiddiol i fod i gael ei adeiladu fel bod rhywun yn medru gweld fel mae o'n dreifio cerbyd. Mi oedd hynna yn groes i amod 6 yn y cynllun gwreiddiol, sy'n licio wneud hynny'n glir. Os gai symud ymlaen i'r man pasio fel bod ni ddim yn gwario gormod amser arno fo, mae'r man pasio yn mynd i fod yn y lôn, reit yn geg y lôn, yn sownd i'r lôn, i 4 cerbyd na fedrith ddim troi rownd, gwynebu mlaen i dreifio allan. Mae'r cynllun gwreiddiol yn gwneud man troi i'r ceir yma o fewn ffiniau'r adeilad. Felly, ddi na ddim ffordd iddyn nhw droi o gwmpas, a da ni'n gwybod seis y cerbyd, yr ceir yma sy'n dwad i lawr o lonydd Marwan, mi fyddan nhw'n yn anfarth, a mae yna le 4 yna yn sownd yn y lôn. Un peth arall byswn ni'n licio pwysleisio heddiw ydy, bod na broblam fawr ar y funud efo'r lôn yma, os ydy hi wedi mabwysiadu neu beidio. Mae yna drafodaeth hir wedi mynd ymlaen am pwy bia'r lôn, pwy sy'n gyfrifol am y lôn. Mae'r cyngor o beth dwi'n ddallt wedi mabwysiadu hi yn y gorffennol am flynyddoedd. Rwan yn deud bod nhw ddim yn mynd i fabwysiadu hi, a mae'r trigolion lleol o beth dwi'n ddallt hefo problemau mawr dros os ydy'r lôn wedi mabwysiadu neu beidio. Dyna'r rheswm dwi'n deud hynna ydy, a mae hyn dal i fyny yn yr awyr dipyn bach, ydy achos mi fydd yr man parcio'n sownd yn y lôn yma. A tydw i ddim yn meddwl ddylia ni fel Pwyllgor
basio rhywbeth fydd yn sownd mewn lôn na tyda ni ddim yn gwybod ar y funud lle mae'r lôn yna'n sefyll yn gyfreithlon. O rhan deddf priffyrdd, o dan bob math o resyma, mae o'n gymleth ofnadwy, mwy cymleth na fedra ni fynd iddo fo'n fyma heddiw. Ac felly dwi yn cynnig eto bod y cais yn cael ei wrthod. Fel mae o ar y funud, mi fysa'r man pasio yn y lle gwreiddiol yn rhoi o leia 50 medr i geir fedru slofi lawr, a di hynna mond ar 20 milltir yr awr. Ac yn lle mae o ar y funud, dwi'n ofn damwain i fod yn onast i chi, mae gwarchod diogelwch y cychoedd yn dod cyn bob dim arall. Dwi hefyd dipyn bach yn drwblus yn extra trauma i feddwl bod ti'n lôn diddosbarth. Wedyn, ella mi neith y swyddog, dwi'n siarad am 20 milltir yr awr, ond olla fedrith Rhys rhaid arben ffordd o be ydy'r limit cyflymdar ar lôn sydd yn classified os liciwch chi. Mae hynny pyn bach mwy trwblus i mi os ydy'r lefel gyrru yn uwch na 20 milltir yr awr, achos mae angan yr amount yna o le i stopio o leia. Felly, dwi'n cynnig eto i wrthod y cais. Diolch. Diolch. Ydy Rhys eisiau dod nôl ar hwnna cyn i mi ofyn am eilydd? Ie, diolch Mr Cadeirydd. Lot o bwyntiau dilys y fanna. Dwi'n meddwl na i trio cyfarch nhw i gyd os yn bosib. Dwi'n meddwl mae'n bwysig nodi bod y lôn yma mond yn gwasanaethu y tai yma. So'r 4 tŷ sydd lawr y lôn yma, dydy o ddim yn lôn drwy rôd prysur. So dwi'n meddwl sy'n just yn nodi hynna. Yr ffaith, os di'r lôn wedi fabwysiadu neu beidio, dwi'n meddwl bod hwnna'n ystyriaeth perthnasol cynllunio yn yr achlysur yma. Ella fysa Mr Robin Jones yn cywiro fi o hynna, dwi'n meddwl bod yr ffaith os ydi o wedi fabwysiadu neu beidio yn cael dim effaith ar y cais fel mae o'ch blaenau chi heddiw. A dwi'n meddwl jyst o ran yr cwestiwn technegol priffyrdd, dwi'n meddwl sy'n rhaid fi ofyn i'r swyddog priffyrdd o fewn ar y pwynt yna. Dwi'n yn rhywbeth sy'n ni'n gyfarwydd efo fel swyddog cynllunio. Ga i ofyn i Robin dod i fewn yma yn y lle cyntaf wedyn y swyddog priffyrdd? Iawn, Sgydeirydd. Fel dwi'n deall, mae'r ffordd yn briffordd yn dod i heb i mabwysiadu. Felly mae'r awdurdod priffyrdd wedi pasio barn ar y cais ar y sail, na dyna beth ydy'r ffordd, a maen nhw'n gweld bod hynna'n dderbyniol. Os gael jyst ymhelaethu ar 2 bwynt, yn pryder i ar y cais yma, i gael efo'r 2 reswm gwrthod. Gyntaf, bod y lle parcio yn symud o gefn y bwriad i'r ffrynt. A hwnna ddim lle i droi rownd, hwnna ddim turning circle yn y ffrynt. Mae yna 4 lle parcio gyfochrol. Mae pobl yn mynd i barcio hynna trwy'n i mewn y gyntaf, neu mynd i barcio mewn. Os dyn nhw'n barcio mewn, dwi'n cymryd nes am problem. Os dyn nhw'n mynd i fod yn barcio allan i'r ffordd, mae'n chi ystyried wedi natur y ffordd a faint o draffig sy'n yna. A mi fyddwn ni'n barchu sawgrymu, os da chi'n byw ar stad o dai, bydd gennych chi fwy o risg o wrthdaro os da chi'n refersio'r car allan ar y stad yna, na gyda chi mewn lle cefn gwlad tawal fel hyn. A'r ail bwynt o gyfer y man pasio, da chi yn dweud bod y man pasio yn y lle anghywir, ond i arbyd gwrthdaro, siawns o bys hynny well chi gael man pasio i ledu'r ffordd ar gornel bydd, ac fysa hi ar ddarn syth o lôn. Dwi'n cynnig i chi bod yr lefel o wrthdaro a'r lefel ar syth o lôn yn dod yn isel iawn, rwy'n da chi'n gweld o bell pwy sy'n dod, ydych chi'n altro speed i switcho hynny dydy, Ond os da chi yn bwriadu bwr ymlaen efo rhesymau yma, mae rhaid chi feddwl beth yw'ch ddadl chi'n mynd i fod o flaen yr arolygydd, ac ydy'r ddadl yna'n ddidaw dŵr ac i osgoi costa. Ac ar hyn o bryd, dwi'n gweld bod hynna'n dwythio. Diolch fawr. Diolch. Ydy'r swyddog priffyrdd eisiau dod i fewn? Ymddiheuriadau fyna, o'n i'n cael traffath efo yn Zoom ar y funud, nes i fethu dipyn o'r be oedd wedi cael ei godi gan gynghorydd John Ivan Jones, mae'n drwg gen i. Os modd ailadrodd y cwestiwn os gwelwch chi dda? Dwi'n meddwl na yr prif gwestiwn oedd be o statws y ffordd a bod ti'n unclassified. A be di yr cyflymder ar lôn
o'r fath? Be di'r speed limit mewn ffordd? Iawn. Wel, y general rule of thumb ydy os mae ffordd di-ddosbarth heb i arwyddo, mae o dieddol o fod yn 60 milltir yr awr. Ond be sgynny ni o ran dadl o yma ydy'r elfen bod ti yn lôn sydd heb gael ei fabwysiadu, yn ytrach na lôn sydd wedi fabwysiadu. Ond mae hwn yn rhywbeth sydd rydym yn ganol trafodaethau gyda'r perchenog i ddeu gwir. Mae nhw'n nodi na ni sy'n berchenog ar y lôn, ond da ni'n nodi fel arall. Felly mae o wedi bod yn gais reit sensitif i ddelio gyda, ond o safbwynt ni fel adran priffydd, da ni wedi bod yn ddelio gyda fo fel achos lle mae'r lôn yn un breifat, yn ytrach ni wedi fabwysiadu. Ond ia, i gadarnhau y tueddiad ydy feddwl bod y lôn yn un 60 milltir yr awr. Diolch. Diolch am hynna. Cynghorydd Jeff Evans, a wedyn mi ai at Ken Taylor, ac wedyn John Ivan Jones. Thank you very much for letting me come in. I wasn't in the last meeting, so I'm not fully au fait with whatever was discussed and the reasoning by the decision reached. However, you know, there does appear to be issues, whether this is a private, public, adopted road, who owns it, etc., etc. But Highways has suggested approval, and I have no doubt whatsoever that should this go to appeal, if it was not passed, then it would be permitted, especially because Highways do not have any pertinent reservations as to the safety, as to the road travel, as to the road passing areas. They have no issues around it. So I wonder what issues we really have on it, because I do fear that this will be another costly, cost negative effect on the council should we not overturn the previous decision. Thank you. Diolch y cynghorydd Evans. Cynghorydd Ken Taylor ac wedyn y cynghorydd John Ivan Jones. Diolch, Mr Cadeirydd. Mae rai mi gyfadda, diolch yn deimlad braf o gwbl bod y bwgan apel yma yn hongian uwch ben rhywun. Dwi'n licio hyn o gwbl. Dwi'n gwybod mae dyna di'r drefn. A mae'n teimlo rhyw fath o fygythiad i mi yma na ion. Isiws gen i efo hwn ydy bod y person yma wedi anwybyddu yr amod gafodd o'r caniatad yn y lle cyntaf arcian annwyl. Mae hynny'n cyfri am rhywbeth i mi. Felly, dyn ni'n golygu geith pawb felly wneud beth bynnag licio nhw a dod yn ôl wedyn a gofyn am ganiatad gynno ni. Hynna di'r broblem sgyn i efo hyn. A felly, fel a dwi'n teimlo a dwi'n barod i eilio cynnig John Ivan Jones. Diolch fawr iawn, cynghorydd Ken Taylor. Mi ai i John Ivan Jones, mae yna gynnig wedi wneud, ond mi ai cynghorydd John Ivan Jones gyntaf wedyn cynghorydd Robin Williams. Ia, mond i adio i beth sydd wedi dweud yn barod, really. Dwi dipyn bach mwy trwblus rwan bod fi'n clywed na 60 milltir yr awr ydy'r lôn pan o'n i'n meddwl fysai'n llai. Ac hefyd, dwi'n drwblus iawn bod yr lle pasio mewn lle. Cofiwch mi fydd yr trafnidaeth ar y lôn yma rwan, ddim just yr 4 tŷ sydd ar y lôn fydd o, ond mae gennych chi hefyd yr 4 car sydd yn yr lle aros wedyn, mae'r traffig yn mynd i bwblu mewn ffordd. Ac os da chi'n deitha fi na 60 milltir yr awr ydi o, a bod chi'n hapus efo man pasio sydd ar gongol berig lle dos i modd bricio i droi fewn iddo fo, dyna di'n sylwada fi ar y cais. Diolch. Diolch fawr iawn, cynghorydd John Ivan Jones. Cynghorydd Robin Williams. Ia, diolch fawr iawn. Dwi ddim yn siŵr os ydy'r cynghorydd Jeff Evans wedi gwneud cynnig bod ni'n mynd efo argymhelliad swyddogion a caniatáu. Mi nas i gynnig yn y cyfarfod dwytha yn bod ni yn caniatáu y cais. I'm quite happy that my opinion is taken as a proposal. Thank you, Jeff. Os di Jeff felly yn cynnig gan ma fi gynnig i'r tro dwytha yn bod ni yn derbyn argymhelliad y swyddogion, mi na i eilio ar yr achlysur yma. Diolch yn fawr. Diolch fawr iawn.
Dwi'n cymeryd bod yna gynigydd ag eilydd i'r ddau gynnig lle un o blaid ag un erbyn, so fydd ni fynd unwaith eto i bleidlais yn unol ar drefn fel tro dwytha. So mi ddechreuai a i lawr y rhestr eto gan ofyn i'r cynghorydd Geraint Bebb. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl i gefnogi argymellion yr swyddogion a cefnogi'r cais. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Jeff Evans yn cefnogi, wrth gwrs wedi cynnig. Cynghorydd Glyn Haynes. Yes, I'm in favour, yes. Thank you. Cynghorydd Glyn Haynes. Yes, well, personally, from what I can see, I wasn't present at the site visits. I couldn't make it, I had another engagement. But looking at the plan, it's right on the bend. And to me, the basic tenets of driving is that when you're approaching a bend, you slow down. So you should be going slow anyway. That's the way I look at it. So I approve it. Okay, diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Ie, cytuno efo'r swyddogion, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. John Ivan Jones yn erbyn. Robert Llewellyn Jones ddim yma. Cynghorydd Jackie Lewis. Cytuno efo swyddogion. Diolch. Cynghorydd Dafydd Roberts wedi datgan diddordeb. Cynghorydd Ken Taylor wedi eilio, neu wedi cynnig. Cynghorydd Alwen Watkin. Cyd-fynd efo'r swyddogion. Ac ar ola, cynghorydd Robin Williams wedi eilio'r cynnig. So, os dwi'n cyfri'n iawn, mi wneith Robin gadarnhau bod yr cynnig i ganiatáu wedi'i basio. John, Mr Cadeirydd, ar saith pleidlais i ddwy, so hwnna wedi caniatáu efo'r argymhelliad. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Ymlaen felly, dwi'n ymwybodol iawn bod ni ar 2 awr. Iawn, Mr Cadeirydd, yna reol yn rheolau'n sefydlon, i dweud, os ydy'r cyfarfod yn para 2 awr, mae'n rhaid i gwneud pleidlais i bwrw ymlaen efo cyfarfod neu mae'n cael ei ohirio ddydd arall, so chi eisiau rhaid i bleidlais i fyny, diolch. Reit, gai ofyn i pawb ydyn nhw'n fodlon cario ymlaen? Os ydych chi'n dangos trwy bleidleisio? Cadeirydd, gai ydi mewn. Dwi'n cynnig bod ni'n gyhirio, mae gynnon ni lot o'n ni lawer o beth gyfarfod arall i fynd iddo hwyrach ymlaen, a sgwrwn ni'n lot o amser. Diolch. Oce, mi ai trwy yr rhestr ta, na i ofyn i pawb. Geraint Bebb, o blaid cario ymlaen neu gohirio? Sy'n braf gallu cario ymlaen, ond dwi'n cytuno efo Ken bod angen gohirio yr adeg yma. Diolch. Cynghorydd Glyn Haynes? When you say postpone, that we don't start all over again at the next one, but yeah, no, I agree, postpone the meeting. Okay, thank you. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes? Cytuno bod ni'n cario ymlaen. Mae hwn mwy pwysig na lle mae pobl eisiau mynd, ond dyna fo, dwi'n cytuno cario ymlaen. Diolch, diolch. Cynghorydd John Ivan Jones? Hapus i gario ymlaen, ond deall os gen bobl i pethau eraill i fynd i. Fel ddim efo ni. Cynghorydd Jackie Lewis? Mi ai efo mwyafrif. Sorry. Da ni'n gwybod beth ydy eto. Wel, fel ydych chi'n gwybod, dwi yn neuadd y dref ar y funud. O, sori. Ia, dwi yn neuadd y dref ar y funud beth bynnag. Dyna, da chi'n sôn o rhaid mi adael y stafell am dipyn wedyn. Ddim yn bach ar gos, so eisiau gyhirio'r gweddill y cyfarfod ydych chi, ia? Ia. O, reit, oce. Wel, gweld bod fi'n neuadd y dref, diolch yn ymharu yn y fi mewn ffordd, so ia, os da chi eisiau gohirio, dwi'n hapus efo hynna. Gohirio felly, reit, oce. Cynghorydd Dafydd Roberts? Bwrw ymlaen, dwi wedi. Cynghorydd Ken Taylor? Cynghorydd Alwen Watkin? Cario ymlaen, fyswn i ddeud. Cynghorydd Robin Williams? Cario ymlaen, Mr Cadeirydd.
Dwi'n cymeryd bod ni'n cario ymlaen, felly. You didn't ask my opinion. Sorry. I didn't, Jeff, you're right. But I am of the opinion that we should adjourn. We don't know how long this meeting really is going to continue for. And we do have meetings by Zoom later on, as Jackie Lewis has referred to. So though I would normally prefer to carry on, unfortunately, there's other business of the day which we also have to address. A felly, Mr Cadeirydd, mae'n wedi bod eisiau 5 o hirio a 5 i gario ymlaen, a mae gennych chi'ch bleidlais arferol sy'n wedi penderfynu yn ateb. Reit, oce. Mi yn teimlo bod ni wedi cael cyfarfod reit hir, ond dwi yn credu y dyliau ni drio gorffan oherwydd dwi'n gwybod bod yna nifer o eitema ar ôl, ond dwi'n credu bod nhw yn nifer ohonyn nhw, dwi ddim yn credu, dwi'n gobeithio, yn eitema fydd yn cymryd llawer amser. So dwi'n cynnig bod ni'n cario ymlaen. Neu mi fydd bob un cyfarfod yn mynd yn hirach ac yn hirach ac yn hirach. Gaethon ni gyfarfod hir y tro ola. Ac oedden ni'n sylweddoli bysa hwn yn reit hir heddiw hefyd. Oedden ni'n sylweddoli bysa fo'n mynd fwy na 3 awr yn bendant. Ond dwi'n cynnig bod ni'n cario ymlaen. A felly mae'r penderfyniad i gario ymlaen, Mr Cadeirydd, so eitem nesaf i 7.3. 7.3. Ceira Llanfair yng Nghonwy, does na ddim siaradwyr. Ai ofyn i'r swyddog ddod i mewn. Diolch, Mr Cadeirydd, na i trio fod mor sydyn a fedra i efo'r gweddill geisiadau. Dwi'n meddwl gyntaf y rheswm dros adrodd i Pwyllgor, galwyd y cais i mewn i benderfynu gan y Pwyllgor ar gais yr aelod lleol cynghorydd Llunos Medi a fynegodd bryder a byddai'r cynllun yn arwain at gordd arblygu'r safle. Y prif ystyriaethau cynllunio ar materion allweddol a fynegwyd gan yr aelod lleol a thrigolion yw egwyddor o datblygiad, effaith traffig, effaith ar adeilad rhestredig ac effaith ar ardal o harddwch naturiol eithriadol. Mae gymryd bob un o hein yn ei twrn yn gyflym, wedyn jyst o ran egwyddor o datblygiad, polisi tŵr 5 yw'r polisi perthnasol wrth ystyried egwyddor datblygiadau gwersylla. Mae polisi tŵr 5 yn cefnogi creu safleoedd gwersylla newydd cyn belled ei bod yn cydymffurfio ar meini prawf, fel sydd wedi nodi yn yr adroddiad. Ar ôl ystyried y cais yn erbyn y meini prawf yma, ystyried bod y lleoliad yn dderbyniol ac mae wedi sgrinio'n dda o olwg y cyhoedd. Ystyrir felly bod egwyddor y cais yn dderbyniol ac mae'n cyd-fynd gyda polisi tŵr 5 o'r cynllun datblygu lleol. Yn ail, ynglŷn â pryderon traffig, roedd traffig a fyddai'n cael ei gynhyrchu gan y datblygiad yn pryder mawr i drigolion lleol a gan yr aelod lleol. Ar ôl codi'r pryder hwn gyda'r adran briffyr, gofynnwyd i'r ymgeisydd gynnal arolwg trafnidiaeth. Wedi cwblhau'r arolwg hwn, canwyd na fyddai'r traffig gynhyrchu'r gan y datblygiad hwn a'r 9 caban gwyliau sydd ar y safle yn barod yn cael effaith sylweddol ar y rhwydraeth briffyrdd o'i amgylch. Cwblhawyd yr arolwg ar benwythnos Gwyl Banc Pasg, felly roedd yr adran briffydd yn bodlon fod yr arolwg yn addas i bwrpas. Nid oedd gan yr adran briffydd yn i'w wrthwynebu pellach i'r cynllun. O ran yr adeilad rhestredig, roedd swyddog treftadaeth cyngor sir o'r fan na fyddai'r menage preifat yn effeithio'n sylweddol ar osodiad yr adeilad rhestredig na'r safle. Roedd y cynllun tirlunio a gyflwynwyd hefyd yn cael ei ystyried yn lluniarad ddigonol i atal niwed i osodiad yr adeilad rhestredig. Ac yn olaf, yr effaith o ran yr ardal harddwch naturiol eithriadol. Mae'r swyddog tirlunio a choed y cyngor yn fodlon gyda'r cynllun tirlunio am yn ystyried fod y datblygiad yn gwarchod harddwch naturiol yr ardal yn unol â polisi AMG1 o'r cynllun datblygu lleol. Casgliad felly, mae'r cynnig yn cydymffurfio â holl bolisïau berthnasol y cynllun datblygu lleol ar y cyd ac mae wedi dangos yn resymol na fydd unrhyw niwed sylweddol yn cael ei achosi i'r rhwydraeth priffyrdd leol i'r adeilad rhestredig gyfagos na i'r ardal harddwch eithriadol naturiol. Wedi ystyried hyn ar holl wrthwynebiadau dderbynwyd fel rhan o'r cais, ystyried bod y datblygiad arfaethedig yn dderbyniol
argymelliad felly bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn ymodol ar ymodol sydd wedi nodi yn yr adroddiad Pwyllgor. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Rhys. Awn ni sydd i'r cynghorydd Llyn Osmedi. Ie, diolch yn fawr iawn i chi. A dyn mi ai drwyddo fo drio gam wrth gam. Gai jyst yn ddechrau yn eich adroddiad chi ma'n deud nad oes na unrhyw adborth i bod gen y cyngor cymuned, ond mae'r cyngor cymuned yn gwrthwynebu a mae'r cyngor cymuned wedi cael cyfarfod gyda datblygwr hefyd i trafod i gwrthwynebiad efo fo hefyd. Felly, efallai nad ydy hwnna wedi cyrraedd chi'n ysgrifenedig, ond dwi eisiau chi fod yn ymwybodol bod na wrthwynebiad gan y cyngor cymuned hefyd. A dwi am fynd drwy ychydig achos fel bod chi'n gweld yn edrych ar tŵr 5, maen nhw yn nodi'n fanna bod hwn yn gorfod bod yn uned wedi datblygu mewn lleoliad sydd yn addas, a dwi'n siŵr iawn faint o sylw sydd wedi cael ei roi i ardal o harddwch naturiol eithriadol. Mae o'n deud yn yr adroddiad i fod o, ond eto dwi'n ymwybodol o gais gafodd ei wrthod chydig dros flwyddyn yn ôl ble gafodd datblygiad o'r fath yma i wrthod oherwydd yr effaith oedd o'n gael ar ardal o harddwch naturiol eithriadol. Felly dwi'n meddwl bod yna her fama i chi fel Pwyllgor os ydy hynny wedi cael ei gymryd i ystyriaeth yn ddigonol. Hefyd, yr un cais nes i edrych ar oedd wedi cael ei wrthod, mi gafodd o'i wrthod oherwydd bod y mwyafrif o'r ymwelwyr yn mynd i fod yn teithio yn ôl ag ymlaen mewn ceir i'r safle, a bydd hyn yn groes i ddarpariaeth PS4 a PS5 Ynys Môn a chynllun datblygu lleol Ynys Môn a Gwynedd ar y cyd, ond eto rwy wedi nodi yn yr ymweliad safle'r pryder sgenna fi i'r lonydd sydd yn mynd i'r safle yma. Dwi'n meddwl nathoch chi gyd gweld hynny, ac bod fi'n derbyn bod mae na arolwg trafnidiaeth wedi bod, ond gai hefyd deud, fel ydych chi'n gweld yn y cais sydd o'ch blaen chi heddiw, mae na nifer o geisiadau eraill wedi cael eu cymeradwyo yn bresennol sydd ddim wedi'w datblygu. Felly mi fydd y trafnidiaeth yn cynyddu oherwydd beth sydd wedi cael ei ganiatáu yn barod, a hynny ydy'r unedau gwyliau fel ydych chi'n gweld sydd yn yr adroddiad o'ch blaen chi heddiw. Felly dwi'n herio yn fawr iawn nad oes ag ysondeb mewn penderfyniadau yma, a bod hwn fel gwelwyd yn gefn gwlad bod nhw ar lonydd gwledig hollol. Nes i yn yr ymweliad safle mynd â chi mond o'r groesffordd yr eglwys yn Llanfair yng Nghornwy, nes i ddim mynd â chi o'r A5 dim 25. Mae honno hefyd yn siwrna yn ei hun i chi gyrraedd Llanfair yng Nghornwy heb sôn am gyrraedd y safle yma. A dwi hefyd yn bryderus bod bob cais fel da chi fel aelodau Pwyllgor Cynllunio yn ymwybodol yn fod i gael ei gymeradwyo a'i trafod ar merit ei hun, ond da ni yn cyrraedd y sefyllfa lle mae hwn wedi mynd yn safle amaethyddol, hanesyddol, a bellach wedi mynd yn complex gwyliau, ac oherwydd bod y ceisiadau i gyd yn dod i fewn yn unigol, nad ydy'r effaith gronus o'r holl ddatblygiadau yn cael ei gymryd i ystyriaeth. Felly ar ran y gymuned, rwy'n gofyn ydych chi ystyried o ddifri a di'r lonydd a'r gallu ymdopi gyda'r holl datblygiadau gan dderbyn na cais am maes campio'n unig. Mae maes campio dros dro o ansawdd uchel yn rhywbeth dwi dal ddim yn siŵr sut ydych chi'n gallu cyfiawnhau hynny, ond dyna be mae tŵr 5 yn ofyn amdan, ac bod hefyd bod yr holl effaith gronus ar yr ardal o harddwch naturiol eithriadol, bod o'n nodi mewn pant, mae rhaid i ni gymryd bod symudiad pobl yn cael effaith ar yr ardal o harddwch naturiol eithriadol hefyd. Gyda chydig yna o eiriau gadeirydd, dyna di'r barn y gymuned leol. Diolch. Diolch, Cynghorydd Llyn Osmedi. Oes na sylw gan rywun arall? Cynghorydd John Ivan Jones. Ia, diolch yn fawr iawn i Cynghorydd Llyn Osmedi am hynna. Mae gen i hefyd o'mlaen i yn sbio fewn i hwn ac yn edrych ar hwn os o'n o blaen. Mae gen i cais yn 2019 na dwi'n weld yn o be fydra i weld sydd yn garbon copi o hwn. Gafodd ei wrthod. A dyma gynno fi bryderon mawr dros y cysondeb sy'n cael ei wneud mewn penderfyniadau yn fyma, i fod yn onast efo chi. Mi oedd yr cais ma'n 2019, os roed yr cais i chi os liciwch chi, dwi'n gwybod os ydw i fod i reid rhif y cais i chi, bod o'n newidiol i gymeriad a golwg yr ardal sy'n rhan o ardal o harddwch naturiol
eithriadol. Oedd o'n groes i Tŵr 5, i PCF 3, 4, AMG 1, AMG 3. Mae'n edrych i fi fel bod yr un polisia wedi defnyddio i gyd i wneud y penderfyniad i wrthod. A mi oedd y cais yna yn un tymhorol, ddim trwy'r flwyddyn, lle mae yna links i fwsys, i feics, i drafnidiaeth eraill. Felly, aim ymlaen amdano fo, dwi'n gweld o'n carbon copy o hon, ac fyswn i'n licio, os bosib, fysa'n medru gohirio tan da ni'n gweld y gwahaniaethau yn y ddau gais os bosib, ond dwi yn cyd-fynd hefo Llynos yma. Oce, diolch am hynna. Ga i ofyn i Robin ddod i fewn y fanna ynglyn â'r sylw neithbwyd? Dwi'n meddwl ella bod i'r swyddog cynllunio yn fwy nag i ni, ond ella sa chi'n gallu adnabod y cais yna drwy'r rhif, ella sa'r swyddog, o'n i baid y swyddog yn gwybod beth yw'r cais yn barod, wrth gwrs, ond tebygrwydd ydy yn y dydio ddim, dwi'n meddwl. Mae'r cais gen i ymlaen ydw i di sbio ar ydy FPL 2019-223, ac mi gafodd hwnnw i wrthod, ac efallai fysa hynny'n medru cael ei edrych i fewn i fod yn onast, achos maen nhw'n edrych fel carbon copy o'i gilydd. Ydy'r swyddog eisiau dod i fewn o yma? Ia, diolch Mr. Cadeirydd. Dwi'n meddwl, fel oedd y cynghorydd Llynos Medi yn nodi, mae bob cais yn gorfod cael ei asesu ar unweddau eu hunan, felly da ni wedi ymgynghori ar y cais yma gyda'r swyddogion perthnasol gan gynnwys y swyddog sy'n edrych ar effeithiau ar EOMB, effeithiau treftadaeth, priffyrdd, wedyn da ni wedi ymgynghori a wedi cael sylwadau arbenigol nhw nôl i ddod i'r farn, felly dwi'n meddwl bod o'n briodol ac yn addas i fod yn cymharu dau gais cynllunio mewn dau ardal gwahanol sydd efo effeithiau allan hollol wahanol. Dwi'n meddwl dyna sa'r marn cynllunio i, lle dwi'n meddwl mae bob cais yn gorfod cael ei ystyried ar unweddau hynna derbyn y pwynt bod angen cysondeb, ac i bellad a bod y ddau gais wedi cael ei delio fo'n yr un modd. Dwi'n meddwl dyna dim mor bell a fydden ni fynd â hynna wedi gwir. Diolch, Rhys. Cynghorydd Dafydd Roberts. Dwi fath o gen i ryw go o gais am menage, dwi'n meddwl sut da chi ddweud, o'r blaen, ond oedd hwnnw efo llifoliadau, felly, os yna llifoliadau ynghlwm o hwn, achos da ni'n poeni am yr awyr dywyll, felly dyna yma. Nag oes, na, fi hwn jyst ar gyfer defnydd preifat yr eiddo yna, lle bydd o ddim efo goliadau yna, ddim byd fel yna. Iawn, diolch. Diolch. Oes da unrhyw sylw arall? Cynghorydd John Ivan Jones eisiau dod nôl eto? Mond eisiau dweud yn fyr o'n i na bod o y ffordd gafodd y cynllun arall yma i wrthod, wrth defnyddio'r polisia yma i gyd, mi oedd o yn groes i gynllun datblygu lleol, dyna oedd yr rheswm gafodd ei roed. Ac felly eto o ran cysondeb, dwi'n meddwl bod gennym ni broblem yn fyma bod yr cais yma yr un peth. Dwi'n deall bod y mewn lle gwahanol, ond mae o'n carbon copy ohono fo, hynny fedra i weld o ddarllen y ddau gais. Diolch. Diolch. Oes na unrhyw sylw pellach neu gwestiwn gan rywun ynglyn â'r cais yma? Yr cynnig ydy i ganiatáu, oes na rywun yn cynnig hynny ag yn eilio? Oes na gynnig i'r gwrthwyneb? Dwi'n cynnig gwrthod am y rhesymau dwi wedi roid ar draws yn barod. Diolch. Oes na eilydd i hynna? Dwi'n hapus eilio John Ivan Jones, Cadeirydd. Does na ddim cynnigydd nag eilydd i'r cais i gan i gymeradwyo. Nagos? Sorry, Mr. Cadeirydd, jyst yn meddwl yma. Ydych chi mwy neu lai felly'n gofyn, ydych chi'n gwrthod o, ydych chi'n gofyn i ohirio fo i swyddogion gwneud i cymhariaeth rhwng y cais yma a'r cais arall ydych chi wedi adnabod. Ydy hynna'n well disgrifio ydych chi'n gofyn amdano fo'n edrych ar gwrthod i'r cais?
Oherwydd, ydych chi'n mynd i wrthod, dwi'n mynd i arfer gofyn i chi beth yw'r rhesymau cynllunio sydd gennych chi i wrthod y cais benodol yma. Diolch. Diolch, Robin. Ga i jyst dweud yn sydyn, dwi'n hapus i'r ddau gais cael ei cymharu dros y mis nesaf os yna beth yw'r rhagmelliad yma. Diolch am hynna. Cynghorydd Dafydd Roberts. Ia, os nes i ddall yn iawn, felly y gwrthwynebiad fysa ar sail polisi strategol PS4, PS5 ac polisi AMG1. Ti'n mewn ffordd, dyna oedd y gwrthwynebiad o beth o'n i weld. Ie. Cynghorydd Jeff Evans. I'm just not quite sure where I am with any of this, but I think deferment would be the best option, allowing officers to revisit it, review it, and come back again so that we get a better understanding of it. I'm not quite happy just to refuse it or to approve it, but I would appreciate further information and it to be re-examined again. Diolch, Cynghorydd Jeff Evans. Ydy hynna'n dderbyniol, gael fyny Robin ac i'r swyddog ac os felly, bydd rhaid i ni ohirio i wneud cymhariaeth. Os na dyna di penderfyniad y Pwyllgor yna, dyna di sy'n sefyll, ie. Diolch. Gai gynigydd ag eilydd i hwnna ta, plis, i wneud o'n swyddogol. O'n i'n gohirio i edrych ymhellach i'r cais a'i gymharu o geisiadau tebyg a dod o'n ôl am drafodaeth. Dwi'n cytuno fo hynny, dwi'n cynnig. Dwi'n anifio. Cynghorydd Hughes. Ia, yn mynd i gynnig, mae'n cael ei da, mae'n cael ei eilio. O, na ni, diolch. Oce, ydy bawb yn gytun, os da chi ddim, newch chi ddangos dwylo. Dwi'n cymeru bod pawb. Doedd na neb. Reit, diolch yn fawr iawn. Reit, mae hwnna wedi i'w basio i gael ail ymweld ag o, a ddod o fo'n ôl unwaith oedden ni wedi cael ystyried yr materion ymhellach. Da ni symud rwan, dwi'n credu, 7.6. Ysgol y Graig. Ga i ofyn i'r swyddog ddod i fewn yn syth o yma, does na ddim siaradwyr ar hwn. Ie, diolch, Mr Cadeirydd. Felly, cyflwyniad y cais cynllunio i'r Pwyllgor cynllunio ar 15 o Fehefin pam ofynnodd swyddogion aelodau ymweld ar safle. Cynhalwyd yr ymweliad safle ar 9 ar 20 o Fehefin, a felly aelodau yn bellach yn ymwybodol o'r safle i leoliad. Mae'r cais wedi cael ei gyflwyno i'r Pwyllgor Cynllunio gan mae Cyngor Sir yw'r ymgeisydd. Felly ran chydig o gyd-destun, fel rhan o'r rhaglen moderneiddio ysgolion, mae'r cynllun hwn yn delio ag ysgolion yn ardal Llangefni a bydd yn cynnwys adeiladu uned ysgol gynradd cyfon sylfaenol newydd ar dir ger yr ysgol bresennol. Nid oes digon o le i adeiladu estyniad i'r ysgol y Graig bresennol i gwrdd â'r capasiti gofynol yn yr ardal. Rata felly yw ail-leoli'r uned cyfnod sylfaen i'r uned newydd arfaethedig. Bydd hyn yn cynyddu capasiti'r ysgol o 330 o ddisgyblion i 480 o ddisgyblion, ynghyd â ddarpariaeth beithrin a gofal plant. Mae'r safle hwn wedi ddewis gan ei bod yn cael ei ystyried fel un fwyaf addas wedi leoli ger llaw ac o fewn pellter cerdded i'r safle ysgol bresennol drwy lwybr saff pwrpasol. Bydd adeilad yn strwythur unllawr ac mae dyluniad yr ysgol yn cyd-fynd ar rhai o'r nodweddion yr ysgol bresennol, sef ysgol werdd, hynod gynaliadwy wedi'n syleiddio yn dda a gyda ffaneli solar ac yn y blaen. Felly y prif ystyriaethau cynllunio, gyda datblygiadau o'r fath ac o'r raddfa yma, mae'n amlwg bod nifer ystyriaethau cynllunio berthnasol fel sydd wedi cynnwys yn yr adroddiad, ond dwi'n meddwl mai y bwriad heddiw wedi canolbwyntio ar materion a godwyd yn ystod yr ymgynghoriad ac yn ystod yr ymweliad safle, sef yn gyntaf egwyddor y datblygiad yn ail effaith parcio traffig, trydydd effaith ar bwyndera, tai preswyl gyfagos a dreinio. Felly'n gyntaf ran egwyddor y datblygiad, mae'r safle wedi leoli tu allan i ffin datblygu Llangefni, ond mae'n safle union gyfagos ar ffin. Mae polisi PCF1 ffiniau datblygu yn datgan y bydd datblygiadau sydd tu allan i ffiniau datblygu yn cael ei wrthwynebu oni bai ei fod yn unol o pholisia a chynigion eraill yn y cynllun. Y
polisi perthnasol yn achlysur hwn yw polisi isa 2. Ar ôl ystyried y cais yn erbyn meini prawf isa 2, ystyrir fod y cais yn cwrdd ar holl feini prawf y polisi ac felly mae egwyddor datblygiad yn dderbyniol. Yn ail o ran effaith parcio a traffig, mae'r datblygiad yn cynnig maes parcio mawr a fydd nid yn unig yn darparu ar gyfer y datblygiad newydd, a fydd hefyd yn helpu datrys y problemau parcio a traffig presennol. Mae'r trefniadau parcio yn cynnwys 22 o leoedd parcio i staff, 86 o leoedd i ymwelwyr neu rhieni, gyda chyfanswm o 10 pwynt gwefru o fewn y maes parcio. Mae yna hefyd 20 o leoedd parcio i ymwelwyr neu rhieni wedi leoli amgylch y ffordd fynediad presennol a'r gylchfan wrth y safle'r ysgol. Ystyrir felly bod y datblygiad yn darparu gwelliant sylweddol i'r trefniadau parcio presennol, ac mae'r cynnig hwn yn gordarparu yn y nifer o lefydd parcio mewn cydnabyddiaeth o'r broblem presennol. Yn ogystal â'r llefydd parcio, mae'r cynnig yn darparu cysgodfan i feiciad anorchydd ac wedi oleuo tu allan i'r brif redfa ar gyfer 10 beic, ac y fewn yr ysgol mae 4 cysgodfan beicio heb bola ychwanegol a fydd yn darparu lle ar gyfer 40 o feicia. Mae'r cais hefyd yn bwriadu lledu'r llwybr troed ac darparu mannau croesi, bydd yn ei wneud yn haws i gerdded i'r ysgol ac lleihau y dibyniaeth ar y car. Yn drydydd o ran effaith ar fwynderau iddo gyfagos, mae asesiad effaith sŵn wedi darparu gyda'r cais cynllunio. Mae'r adroddiad yn datgan fod y safle arfaethedig yn addas ar gyfer y datblygiad, a mae'r adran iechyd yr amgylchedd wedi gadarnhau i fod yn cytuno gyda'r methodoleg a chanfyddiadau'r adroddiadau. Yn olaf o ran effeithiau dreinio, yn dilyn trafodaeth gyda'r gymdogion cyfagos, mae'r aelod lleol wedi codi pryderon ynglŷn â dreinio ar y safle. O'r 7 Ionawr 2019, bydd angen dreiniad cynaliadwy ar gyfer bob datblygiad newydd o fwy nag un eiddo, neu llyfr ardal adeiladu sydd ag obligiadau dreinio 100 metr sgwâr neu fwy. Rhaid i'r system dreinio dŵr wyneb cael ei dylunio a'i adeiladu yn unol ar safonau gyfynol ar gyfer dreinio cynaliadwy a gyhoeddwyd gan y Weinidog Cymru. Mae Dŵr Cymru wedi gadarnhau nad oes nhw codi unrhyw pryderon ynglŷn â'r datblygiad, a mae'r Cyfoeth Naturiol Cymru hefyd i cadarnhau bod nhw ddim efo unrhyw pryderon ynglŷn â'r cais chwaith. Felly, i grynhoi, mae'r cais yn cwrdd â holl bolisïau berthnasol y cynllun datblygu lleol. Mae'n gwella'r safle parcio presennol, mae'n hybu fwy o blant fynychu'r ysgol drwy gerdded a beicio, a tydi o ddim yn arwain neu ychwanegu at unrhyw broblem dreinio yn yr ardal. Yr argymhelliad felly oedd y cais yn cael ei gymeradwyo yn ymodol ar amodau sydd wedi cynnwys yn yr adroddiad. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Oes unrhyw sylw? Cynghorydd Robbie Williams. Ia, diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd. Mi fyswn ni'n hoffi cynnig bod ni'n derbyn argymhelliad y swyddogion ac yn caniatáu y cais yma, os gwelwch yn dda. Diolch. Os na eilydd? Dwi'n hapus eilio, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Ken Taylor. Cynghorydd... Can I say something, guys? Paul Ellis, yeah. Yeah, Paul Ellis, Cynghorydd Paul Ellis. Am I allowed to speak? Am I okay to speak here? No? Yeah, go on. Okay, the parking in the Ysgol Graig currently is horrendous. I've had first-hand experience with this. My eldest daughter went there before going to Ysgol Gyddyn. The cars is a huge issue in Llangefni, and I've seen too many close calls with children in cars. If I remember, one child has actually been run over there as well. It's so bad the police have been known to be present there from 3 p.m. from time to time to calm the situation at the request of the school. The main source of madness is that back roundabout by the Flying Start building, where it is a parking free for all. It is essential, therefore, we get the new school right, and to solve this issue, to make it safer for the children, yeah? There are currently 11 parking spaces only in the Ysgol Graig, and the new school will have 113 parking spaces, if I'm correct. But the traffic survey, which was done on the road connecting to going to Ysgol Graig, there's 200 cars
in the morning and over 200 cars in the afternoon. So there's not enough parking spaces. That was from 3 p.m. onwards, yeah. And that's without the new traffic for the new school. Imagine the parking chaos and parents' evening sports days and Christmas concerts, clearly not enough car parking spaces. Cars will still have to park on the roads and force the children to walk on the roads to avoid the cars, exactly as the situation is now. It's not an improvement, it's adding to the problem. My second issue with this, yeah, is the fact there's two entrances, yeah. One entrance to the older Scoil Graig and another entrance to the newer Scoil Graig. Many families have children of different ages, so they'll have to do one drop-off from one school, come out and go into the other drop-off, coming out and go into the new school entrance, drop off their other children. It will lead to chaos, especially on a dark winter's morning when everyone is in a rush and there's still loads of cars parked on the roads because of the lacking parking spaces in the school. One parent told me they won't bother going to do two different drop-offs. They will just go to the new school and drop all their kids off onto that school and let the older children walk across to the older Scoil Graig, which leads me on to the next problem. This is the main one I've got, yeah, is the path connecting the two schools. It comes out onto that dangerous roundabout that I mentioned earlier, onto the drop-off roundabout. If you have a look on the map, the main path that connects them, it comes out on top of the roundabout. So children will have to, well, they're supposed to go all the way around the roundabout, but they won't. They will cross the roundabout to get to the older Scoil Graig. So that needs definitely sorting if we can. At the very least, we have to move the path so the children don't have to go around the roundabout. And I think we need to redo the entrance completely to fix the problem. I don't think it's nice that we've got two entrances for the same school. A road cutting between two schools doesn't seem safe to me. I think the community wants a safe situation, if that's okay, guys. Diolch, thank you, diolch. Unrhyw sylw pellach? Right, gael fyny i'r swyddog. You can see the main path there, see, that joins the roundabout. Yeah. Rhys. Ia, diolch Mr Cadeirydd. Dwi'n meddwl, jyst o ran y niferoedd y llefydd parcio ddechrau, dwi'n meddwl, mae yna bryderon lleol, a dwi'n meddwl mae'r cyngor wedi ymgynghori efo'r gymuned ag eraill i sicrhau bod yna ddigon o le parcio. Felly fel nes i nodi gyna, mae yna 86 lefydd parcio i ymwelwyr, a 22 lle i'r athrawon. Felly mae'r gofyn statudol ar gyfer llefydd parcio dim ond yn 2 le per classroom, lle. So chi'n meddwl, mae hynna'n hollol afresymol. Wedyn mae'r cyngor wedi darparu yn eitha sylweddol i drio cyfarch ar broblemau parcio bresennol sydd yn yr ardal. Wedyn dwi'n meddwl bod o'n creu sefyllfa llawer iawn mwy saff o ran parcio, cerdded, mynd ar beic, bob math o bethau hefyd. Wedyn dwi'n cydnabod y materion o mysterus yn codi rwan. Wedyn mae'r llwybr o'r ysgol newydd i'r ysgol hen mewn ffordd yn croesi drwy'r coed. Wedyn, ond dydy hwnna ddim ar y prif lôn. Mae'r lôn sydd yn mynd fewn i'r ysgol, so dwi'n meddwl bydd na modd wneud hynna'n saff. Dwi'n byd arall i ychwanegu, dweud y gwir. Diolch. Diolch fawr iawn. Cynghorydd Paul Ellis. The path definitely needs moving. It does come out on top of that dangerous roundabout, and I think that is unacceptable. And the parking situation hasn't been solved by this. I do think we need more parking situations to avoid cars parking on the road. The report says that there's just under 200 cars in the morning and over 200 cars in the afternoon. That's without the new traffic, and there's only 113 car parking spaces that I can count for parents. It does need to be relooked at, and the community of Llangefni don't like the fact that there's a road separating the two schools. We want to try and get this as safe as possible for the children of Llangefni, please. Diolch fawr iawn am y sylwadau yna. Oes na unrhyw sylwad arall? Cos dwi'n credu bod Robbie Williams wedi gwneud cynnig i ganiatáu eisoes yn dri.
Oes na eilydd? Sori. Sori, mae Ken di eilio. Oes na gynnig i'r gwrthwynaf ta i ni gael symud ymlaen? Am I allowed to propose the contrary? No, you can't, sorry. Dim fel aelod o'r Pwyllgor, felly dydy hynny ddim yn cael ei ganiatáu. Dwi'n cymeryd os nad oes aelod arall o'r Pwyllgor yn deud fel arall bod ni yn cymeradwyo y cais yma. Di pawb yn gytun? Ie. Reit, diolch am hynna. Diolch am y drafodaeth a sylwadau. Mi ydyn ni rwan yn mynd i'r rhestr arall. 7.10 Ocean's Edge. Os da chi'n cofio, mi gaethon ni drafodaeth ar hwn tro dwytha, os dwi'n cofio'n iawn. A swyddog isio gwneud datganiad ar hwn, oes? Ie, diolch, Mr Cadeirydd. Ie, fel chi'n dweud, so galwyd y cais i mewn i Pwyllgor Cynllunio benderfynu arno yn wreiddiol ar gais yr aelod lleol y cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Yn y Pwyllgor Cynllunio a gynhalwyd ar y 15 o Fehefin be benderfynodd aelodau ar eu caniatâd i'r cais hwn. Fodd bynnag, yn y cyfarfod, fe nododd y swyddog drwy gamgymeriad anwriadol fod yr adran briffyr wedi ymgynghori ac nad oeddet wedi codi unrhyw wrthwynebiad i'r datblygiad arfaethedig, lle mewn gwirionedd doedd yr adran briffyr ddim wedi cael ei ymgynghori. Gan ystyried y pryderon priffyr y godwyd gan aelodau yn y cyfarfod mis Mehefin, fe wnaeth yr adran gynllunio ar ôl darganfod nad oedd yr adran briffyr wedi ymgynghori a'i ysbysu'r cadeirydd a'r ddau aelod lleol a gymerodd rhan yn y cyfarfod, y byddai'r adran briffyr yn cael ei ymgynghori ac y byddai'r mater yn cael ei ailadrodd i'r pwyllgor hwn unwaith eto. Dyn yn dilyn yn cynghori a nhw mae'r adran briffyrdd yn cadarnhau nad oes ganddynt unrhyw wrthwynebiad. Mae'r cais yn cael ei adrodd eto i'r pwyllgor mwyn sicrhau eglurder ac i fod yn dryloyw ac mwyn sicrhau bod y holl faterion wedi ystyried wrth wneud penderfyniad ar y cais. Felly, i'ch atgoffa'n sydyn, cais i hwn i godi ciosg ma'n werthu a bydd yn gweini hyddan ia, wofla, diodydd oer, di-alcohol. Bydd gan y ciosg arfaethedig ar wynebedd llawr o 13 metr sgwar, a ystyrir hyn fach iawn o ran graddfa. Oherwydd graddfa fechan yr uned, ni ystyrir byddai graddfa'r busnes a gynhyrchir i'r fath radda a fyddai niweidio siopau pentraf a busnesau eraill yn sylweddol. Mae'r bwriad yn cydymffurfio gyda polisi perthnasol gynllun datblygu lleol, ac felly unwaith eto yn cael ei argymell i gymeradwyo yn amodol ar y moda sydd wedi cynnwys yn adroddiad. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n gweld bod llaw cynghorydd Dafydd Rhys Thomas i fyny. Diolch yn fawr iawn. Na fod yn mor gyflym y fedrai, da ni gyd yn fflagio rwan rhaid weld ar y sgrin. Felly, cwbl o bwyntiau, cwbl o sylwadau dwi eisiau gwneud. Un am y traffig, dwi'n falch iawn a dwi'n ddiolchgar iawn i'r swyddogion am ddod o hwnna'n ôl ac ail ystyried o, a dwi'n gweld o'n cynyddu y traffig, y problemau traffig sgynnon ni yn un waith, jyst yma agor y ciosg. Cwbl o bwyntiau dwi eisiau gwneud, a fi'n athalwyf iawn yn wreiddiol, di edrychiad y ciosg, os byddwch chi ar y llun, nhw'n i'n mynd fyny ar y sgrin, mae'n adrach, fydd o di adeiladu, a fydd rhaid fod adeiladu'n gadarn iawn, cos mae'r stormydd yn y gongol yma yn malu bob peth, so mae'n cael ei fildio fo bloc iawn. Dwi'n jyst gofyn os wneud rhywun gymryd ystyried y cladio serna fo, mae rhyw goed hyll fatha rhyw shed, a diolch yn ymweddus i'r gongol yma lle mae'r gorsaf ar NLI ac y gwesty ger y môr hefyd. Ac jyst i ddod i mewn ar pwynt cyflym efo swyddogion yn dweud bod o'n ddim yn newidiol i busnesu eraill. Wel, mae yna fan, Mr Whippy wedi bod ar y safle yn agos iawn i hyn wrth y slipway yr bad achub. A mae'r busnes yna wedi bod yn rhedeg ers llawer iawn o flynyddoedd. Ac mae rhywun newydd prynu'r busnes yna ac yn bwriadu cario ymlaen efo'r busnes. A dwi yn poeni bod ni ddim bod yn deg yma, reid chwarae teg i'r person yma sydd yn trio rhedeg busnes a wedyn yr cystadleuaeth yma gan yr Water's Edge
Mae gynhawdd yn nhw werthu hufen iâ neu beth bynnag maen nhw angen tu mewn i'r adeilad yna. Ac hefyd, yn y cyfarfod nesaf falle, bydd yna gais am ciosg arall ar y safle yna. Mae'r ciosg yna gynnyn nhw'n barod i'w ciosg plastig ydi o. Eto, dyw hwnna'n ymgweddu efo'r congol yma, congor pwysig iawn yn Driarddr. Diolch i chi. Diolch. Cynghorydd Robin Williams. Ia, yn syml iawn, Mr Cadeirydd, da ni wedi cytuno y cais yma wrth gwrs yn y cyfarfod ni mis dwytha, felly gai gynnig bod ni yn derbyn argymhelliad y swyddogion ac yn caniatáu unwaith eto, os gwelwch yn dda. Diolch. Oes na eilydd? Cynghorydd Jeff Evans. I'm not seconding it. I wanted just to have an opinion, a chance to voice my opinion. Because I tend to agree totally with Councillor David Rees-Thomas. There has been businesses outside of this premise for innumerable years, and only recently somebody has invested in putting or in buying out a lease on a van. And it is very, very unfair for that to have occurred, while at the same time then a very busy restaurant will open up an ice cream venue within meters of that existing business. I cannot see how that is fair, and I think it's disreputable of the council, because they get an income from the ice cream van as well. And to sell out the ice cream van at this moment in time, I don't think is right. Diolch Cynghorydd Jeff Evans. Cynghorydd Sefyl Lloyd Hughes. Diolch yn fawr Sir Cadeirydd. Fel ddedodd Mr Robin Williams, mae wedi bod o'n blaenau ni tro dwytha, ac rhyw bwynt bach ella oedd hwn tro dwytha, bod chi dod o fwy fewn heddiw, ac yn ddiolchgar iawn i'r swyddog am ddod o fewn. Dwi'n cytuno efo Mr Robin Williams, ond wrth dweud hynna hefyd, Mr Cadeirydd, a dwi wedi dweud hyn yn y cyfarfod yr ymweliadau, pa ddedis i o bob un cais sydd fydd o'ch blaen chi bron iawn heddiw, heb sôn am yr ymweliadau, mae rhywbeth i wneud efo ffyrdd. Ac y bod yn hwnna, dwi'n cytuno efo chi, Mr Cadeirydd, cytuno efo Mr Kent Hiller, mae rhaid i ni cael rhyw fath o bolisi y rwla, sut da chi wedi wneud o, dwi ddim yn gwybod, ond mae o hyn yn mynd i greu broblemau aruthrol i ni fel cynghorwyr. Ac wrth ddeud hynny, mae hyn i sbio ymlaen 50 mlynedd, 15 mlynedd, pwy awyr beth sy'n ddigwydd. Ond eisiau ddeud â chi, Mr Cadeirydd, yn y pwyllgor dwytha, pan eithon ni ymweliad, byswn ni yn gofyn am hyn heddiw, ac eich eith rhywun bigo i fyny. Swn i ddiolchgar dros ben. Diolch yn fawr. Cynghorydd Robin Williams, eisiau dod nôl? Ia, os gai, jyst ar un mater, dwi ddim, mae'n rhywbeth sydd wedi cael ei bigo fyny a wedi cael ei sôn amdano gyn cynghorydd David Rees-Thomas a gyn cynghorydd Jeff Evans, a dwi'n meddwl bod fi'n gywir yn deud, a dwi'n siŵr wneud y swyddog yn hywiro fi os dwi'n anghywir, ond tydi materion cystadleuaeth ddim yn faterion cymellad mae cynllunio'n yn y gwestiwn. Dwi'n meddwl bod fi'n eitha saff yn deud hynny. Dwi'n gywir, sgafydd swyddog? Na, mae hynna'n gywir. Mae'n bwysig nodi hefyd fysa Options Edge yn mynd i gwerthu diodydd ice cream beth bynnag o tu fewn i'r adeilad. Yr unig reswm mae angen caniatad cynllunio am bod o'n styniad mewn ffordd neu bod o'n allan i'r datblygiad. A dwi'n meddwl swn i'n gywir yn deud hefyd bod nhw'n gwerthu hufen ia yn siop spar sydd rownd y gornol, a wrth gwrs dwi'n gwybod yn ffaith bod nhw'n gwerthu hufen ia allan o'r sea shanty hefyd, dwi'n meddwl ydy. Ydy. Cynghorydd David Roberts. Ia, dwi'n meddwl, mi nes i wrthwynebu hwn tro blaen, dwi'n meddwl nes i, a dwi'n mynd i gynnig, bod ni'n wrthwynebu eto cynnig ffordd groes. Am y reswm bod polisi man 6, man werthu yng Nghefn Gwlad, yn dweud ni fydd y siop yn niweidio siopau pentref cyfagos yn sylweddol. Wel, dwi'n meddwl, mae'n dweud na siopa pentra cyfagos yn sylweddol. Ella sa'n dweud fania sy'n gwerthu hufen ia, ella sa'n fwy eglur. Ond mae'r un di'r gwyddar, mae perchenog y fan hufen ia yn lleol mynd i debyg dyri. Wedyn, dwi'n mynd i ddweud bod o'n groes i polisi man 6 ac yn fodlon i gynnig bod ni'n gwrthwynebu mewn ffordd. Swn i'n gallu dod i fewn yma sydyn, Mr Cadeirydd, dwi'n meddwl mae'n bwysig nodi, fel mae'r cynghorydd wedi dweud, y siopa ydy'r bwriad y polisi mae
fan ice cream neu fan burgers neu bynnag yn rhywbeth teithiol sy'n cael ei symud o gwmpas y lle. Felly, bod cystadleuaeth ddim yn rhywbeth o ddyn ni ystyried, dwi'n meddwl bod o'n wahanol yn yr achlysur yma bod o'n fan ice cream sy'n gallu symud. Diolch, Rhys. Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas wedyn, rhaid i ni symud ymlaen oherwydd da ni wedi cael y cynnig o blaid ac yn erbyn mi fyddai'n gofyn wedyn os yna eilydd. Cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Ia, tydi'r fan yma ddim yn teithiol, tydi'n ddim yn fan sy'n symud o gwmpas, mae'r fan yn dod o'n anebora, mae'n dod yna trwy dydd, mae'n dod o'n gwerthu hyfan ia, wedyn mae'n mynd o'na gyda'r nos. Dwi'n gweld o'n newidio, mae pobl yn gwneud ddigon o fusnes fydd rawn i bowb, dwi'n meddwl bod o'n medru newidio hwn sydd wedi cymryd les ar y fan yma. Mewn ewyllus da, mae o'n talu swm sylweddol i'r cyngor am y fraint, so wedi gwerthu hyfan ia, ac o Robin yn dweud bod Spar, mae siop hwnna bell i ffwrdd o'r wrth y man, y lleoliad yma. Dwi'n gweld o'n foesol anheg bod ni'n gwneud caniatad. Os dyn nhw eisiau gwerthu hyfan ia, a maen nhw'n gwerthu hyfan ia, ti'n mewn i'r Ocean's Edge, sgwnnau'n broblem o hynna, dwi'n pellach i ffwrdd. Sa'ch chi sbio ar y darlun, mae'r ciosg yma am fod yn agos iawn at lle mae'r fan Mr Whippy yn gwerthu i nwydda. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trefon Lloyd Hughes, so wedyn rhaid i symud ymlaen. Diolch yn fawr. Jyst yn sydyn, cytuno efo be mae Dafydd yn dweud ac yn sylweddoli y broblem sy'n yna, ond rhaid mi ddweud, mae rhaid i sbio ar hwn unwaith eto fel cynllunio da ni yma a dim byd arall yn anffodus bod ni yn sbio neu sa bod ni'n neud o'n iawn o adran o ochr cynllunio a dwi'n cefnogi Mr Robin Williams. Reit, mae yna gynnig gan cynghorydd Robin Williams a wedi eilio gan y cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Mae yna gynnig i'r gwrthwyneb gan cynghorydd David Roberts ac dwi'n cymeryd bod cynghorydd Jeff Evans yn eilio. I will second that. Diolch yn fawr iawn. I don't think it's fair. I don't think it's fair that a big company can just impose what I consider unfair practice on a little small man who's trying to make his way and earn a living. So I'm not in agreement with it. So I second it wholeheartedly. Diolch. Awn ni mlaen yn sydyn ta i bleidlais. Ac mi ai lawr y rhestr, fel wedi gwneud cynt. Dwi'n gobeithio bod Geraint wedi dod nôl. Just sorry, gorau mynd y post, o'n i wedyn dod i bod. O blaid neu'n erbyn y cais? Dwi yn erbyn y cais. Diolch yn fawr chi. Diolch. Rhestr. Cynghorydd Jeff Evans wedi eilio yn erbyn. Cynghorydd Glyn Haynes. Yes, I'm against it. Yeah. Cynghorydd Glyn Haynes? Yeah, I'll vote against it. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes wedi eilio o blaid. Cynghorydd John Ivan Jones? O blaid y cais. Cynghorydd Jackie Lewis? Dwi'n erbyn. Cynghorydd David Roberts wedi... So dwi'n erbyn drwy. Mae hynny di o blaid yngwylliant, so dwi'n erbyn y... Yn erbyn y cais, oce. Cynghorydd Ken Taylor? Nes i wrthwynebu tro dwytha, ond dwi wedi newid y meddwl tro hyn, dwi yn cefnogi'r swyddogion ar hyn. Diolch. Cynghorydd Alwen Watkin? Wrthwynebu. A cynghorydd Robin Williams wedi gwneud y cynnig gwreiddiol. Felly, sefyllfa... Hwn, mae 6 wedi gwrthwynebu a 4 wedi cefnogi, felly mae'r cais yna rwan yn cael ei wrthod. Cais yn cael ei wrthod o 6 pleidlais i 4. Dechnegol, fydd hynny dwi'n nôl mis nesaf, lle ond mae angen rheswm cynllunio pam bod chi'n gwrthod. So fel da chi'n dall, mae'r Robin Jones yn dweud, mi fydd o'n dod nôl i'r Pwyllgor nesaf, ac fydd rhaid i ni reid yn rhesyma cynllunio pam bod ni yn gwrthwynebu. Diolch. Ond gwrthwynebu ar sail ma'n werthu beth o 5 neu 6. Diolch.
Reit, gawn ni symud ymlaen yn sydyn. Da ni rwan, dwi'n credu, yn rhif 11. Cynigion, datblygu a gyflwyni gan gynghorwyr a swyddogion. 11.1, tan y garnedd, lôn, fferam uchaf, pentraeth. Diolch swyddog eisiau dod i fewn efo yma. Ia, diolch Mr Cadeirydd. Y rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor yw mae'r ymgeisydd yn aelod perthnasol, sef cynghorydd Carwyn Jones fel y diffinir yn cyfansoddiad. Mae'r anedd yn eiddo ar wahân sydd wedi leoli o fewn tir ei hun, cais i honni adeiladu garage, to ar ongl ac ystafell haul i'r drychiad ochr y tŷ. Ystyrir bod hwn estyniad cymedrol o ran i faint i'r raddfa a'i fas. Ni fydd yr estyniad newydd yn edrych dros yr eiddo gyfagos gan fod ffensys a ffaneli pren ar hyd y ffin y safla rhwng yr anedd hon a'r eiddo gyfagos. Mae graddfa ar estyniad arfaethedig yn gymharol fach o ran maint ac mae gan yr ymgeisydd ddigon o dir i ddarparu ar gyfer y cynllun arfaethedig heb arwain at orddatblygu'r safla. Mae'r dyluniad a'r deunydd arfaethedig hefyd yn dderbyniol ansawdd uchel. Oherwydd hyn ystyrir bod y cais yn cydnffurfio polisi PCF2 a PCF3 o'r cynllun datblygu lleol ac yr argymelliad yw un o ganiatau yn y model ar amodau anodwyd yn yr adroddiad. Diolch. Diolch. Oes na rhywun yn cynnig bod ni yn caniatau ac os na eilydd oherwydd na swyddog wedi egluro estyniad ar gyfer garage ydi o fwy na dim byd arall. Oni bai bod gen rhywun unrhyw gwestiwn o pwynt arall i wneud. Cynghorydd Robin Williams. Gan i bod ni'n caniatau yn unol ag argymellydd y swyddogion, os gwelwch yn dda. Diolch. Os na eilydd. Dwi'n hapus i eilio cynghorydd, cadeirydd. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Ken Williams. Os na unrhyw gynnig i'r gwrthwyneb? Ken Taylor, sori, dim Ken Williams. Os ddim, dwi'n cymeryd bod pawb yn gytun ac bod y cais yn cael ei ganiatau. Diolch. Reit, da ni rwan i'r tri ola. A dwi'n deud tri ola, her bod yna restr bwy yma na, da ni yn gweddill y ceisiadau, ond gai ofyn ar y cychwyn yma yma, os na gais i wneud ymweliad safle, oherwydd mae gynnon fi un i fewn, 12.4, mae'r cynghorydd Alun Mymyr wedi gofyn am ymweliad safle ar hwnna. Da ni eisoes wedi trafod 12.5. Oes na gais am ymweliad safle ar unrhyw un o'r tri cais arall? Os ddim, gawn ni symud ymlaen felly i 12.1. Diolch yn fawr iawn, Mr Cadeirydd, ni bron iawn di rhedeg allan o faco yma'n disgwyl. Mae ddrwg i ni. Cais am feddygfa Llanfair ydy hwn. Ac gofyniad sydd gen i am ymweliad safle ar y cais yma yn dilyn ei alw mewn i Pwyllgor, oherwydd diffyg llefydd parcio digonol pan fod digon o dir tu ôl i'r estyniad i alluogi hyn ac yn eiddo i'r bwrdd iechyd yn barod. A mi fyswn ni yn gobeithio bysa hwn yn un gweledol yn hytrach na drwy Zoom, mi fysa'n haws i fedru cyfleu be di'r pryderon. Diolch, cynghorydd Alun Mymyr. Dwi'n cymeryd bod ni'n derbyn hwnna. Os na gynigydd ag eilydd, dwi'n cymeryd bod... Gynnig. Os na eilydd. Na eilio. Diolch. Pawb yn gytun? Reit. Diolch yn fawr. Diolch. A rwan gawn ni i 12.1, sori, Piboc Llangefni. Swyddog sydd wedi fel. Ie, diolch Mr Cadeirydd. Wedyn, y rheswm da ni'n adrodd hwn i Pwyllgor yw bod y cais yn cael ei gyflwyno gan y Cyngor Sir. Y prif ystyriaethau cynllunio, so mae cais wedi ei gyflwyno o dan adran 73 ar gyfer amrywio amod 2 o ganiatâd cynllunio OP 2019-6 mwyn caniatau amser ychwanegol ar gyfer cyflwyno'r cais materion a gadwyd yn ôl. Hynny yw o fewn 2 mlynedd i dyddiad y caniatâd hwn. Nid oes unrhyw newid mewn amgylchiadau na pholisi lleol ers rhoi'r caniatâd amlinellol
ac felly ystyrir fod amrywio'r amod i ganiatáu amser ychwanegol ar gyfer cyflwyno'r materion a gadwyd yn ôl yn dderbyniol. Yr argymhelliad felly yw bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn amodol ar amodau nodwyd yn yr adroddiad. Diolch yn fawr. Diolch. Os na unrhyw, reit, Cynghorydd Robin Williams dod i fewn yn syth fan'na? Ia, syml iawn, rwy'n wedi gynnig bod ni'n derbyn argymhelliad swyddog ac yn caniatáu y cais. Diolch. Cynghorydd Geraint Beb? Ia, dwi eisiau seilio. Dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod ni'n gwneud rhywbeth o'r safle yma cyn gyntaf ffosib. Os ydych chi'n sbio'r lluniau sy'n rhan efo'r adroddiad, mae adeiladau mewn cyflwr triennus. Mae'n edrych yn un yn nhw bod rhywun yn iwsio fo i tipio ysbwriel. Diolch yn fawr iawn. Oes na unrhyw gynnig i'r gwrthwynebiad neu unrhyw sylw bellach? Ydy pawb yn gytun felly bod ni'n derbyn yr argymhelliad i ganiatáu? Pawb yn gytun? Os ydych chi ddim, newch chi ddangos? Diolch yn fawr iawn. Reit, da ni'n symud ymlaen felly i 12.2 Ysgol Gynradd Llangaffo. FPL 202287. Rhys? Diolch yn ystyrwydd. So, cais llawn di hwn ar gyfer newid defnydd rhan o'r hen gau ysgol i gau chwarae i blant. Felly, y prif ystyriaethau gynllunio y gyntaf ydy'r cynnig yn cydymffurfio polisi berthnasol a byddai'r datblygiad yn creu unrhyw effaith negyddol ar yr ardal neu unrhyw eiddo gyfagos. Felly, o ran cyd-destun, mae'r hen ysgol gynradd Llangaffo wedi leoli ar hyd y B4419 yng nghanol y pentra. Mae hen adeilad yr ysgol ei hun wedi leoli o fewn y ffin datblygu gyda'r cae chwarae wedi leoli jyst tu allan ond yn union gyfagos i'r ffin. Bydd mynediad i'r cae chwarae arfaethedig drwy giat bren oddi ar y briffordd gyda llwybr glaswell yn arwain i lawr at y cae. Mae'r briffordd wedi ffalmantu drwy'r pentref gan ddarparu mynediad diogel i bob defnyddiwr. Ystyrir bod y safle hwn mewn lleoliad cynaliadwy yng nghanol pentref sy'n hawdd i gyrraedd a troed ar feic neu unrhyw ddeill arall o deithio. Rhagwelir y bydd rhan fwyaf o'r defnyddwyr yn lleol ac o'r pentref yn enwedig gan fod gan pentrefi gyfagos sef Geirwan a Niwbwch i cae chwarae hunan. Bydd hyn yn lleihau'r angen am drafnidiaeth preifat ond pe bai bobl yn teithio i'r safle mewn car gellu defnyddio'r neuadd pentref sy'n rhyw 290 metr i fyny'r ffordd. Gan fod y cae chwarae hwn yn cael ei ystyried yn gyfleuster cymnedol, rhaid asesu'r datblygiad fan polisi ISA-2, rhaid iddo gydymffurfio ar meini prawf a restrir yn y polisi hwnnw. Ar ôl ystyried y cais yn erbyn y meini prawf, ystyrir i fod yn gydymffurfio ar polisi ISA-2. Gan ystyried defnydd blaenorol y cae, hynny yw cae chwarae i'r ysgol, mae gan y safle hanes o sŵn gysylltiedig. Ni chafwyd unrhyw wrthwynebiad i'r cynnig hwn, ac ystyrir na fydd y cae chwarae arfaethedig yn cael mwy o effaith ar breifatrwydd ac ymwyndera eiddo gyfagos na oedd eich cae chwarae cynt. Yr argymhelliad felly yw fod y cais yn cael ei gymeradwyo yn amodol ar amodau nodwyd yn adroddiad. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Rhys. Oes na sylw, oes na gynnig bod ni'n caniatáu, yn cyd-fynd efo'r cynnig i caniatáu? Cynghorydd Robin Williams. Bys i gynnig bod ni'n caniatáu, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n anhapus eilio, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Ken Taylor. Os na unrhyw gynnig i'r gwrthwynebiad, unrhyw sylw pellach, neu da ni'n hapus o derbyn? Os na law wrth ymyl y Cynghorydd Alan Mymru, ta jyst hen law di hwnna? O, oce. Hen law o ddi. Iawn, diolch. Diolch fawr iawn. Dwi'n cymeryd felly bod pawb yn gytun bod ni yn cymeradwyo y cais 12.2. Ac yn ola, 12.3, cae mawr Llanachamedd. Ia, diolch Mr Cadeirydd. Yr rheswm rosnadol i Pwyllgor, mae'r cais yn wneud ac amrywio amodau caniatâd a'r gais y gyflwynwyd gyda asesiad effaith amgylcheddol neu EIA. Felly, fe cyfeirir at y Pwyllgor cynllunio i benderfynu yn unol ar cyfansoddiad. Fel chydig o gyd-destun, rhoddi caniatâd cynllunio ar y 6 o Fedi 2021 ar gyfer datblygu uned i gadw 32,000 o ieir
mwyn cynhyrchu wyau. Mae'r safle'r cais wedi leoli yng nghefn gwlad agorad fel y diffinir yn y cynllun datblygu lleol, oddi ar y B5111 te hanner ffordd rhwng Rhos y Bol a Llanachmedd. Mae'r safle'n cynnwys fferm weithredol wedi amgylchynu'n bennaf gan dir amaethyddol ac ychydig o eiddo preswyl ger llaw. Mae'r caniatâd yn barhau i fodoli ac mae gwaith sylweddol wedi dechrau ar y datblygiad. Ni fydd unrhyw newid mewn polisi es rhoi y caniatâd hwnnw. Gosodwyd 18 amod ar y caniatâd ac roedd nifer ohonynt yn gofyn am gyflwyno manylion pellach naill ai cyn dechrau'r datblygiad neu cyn iddo gael ei ddefnyddio neu weithredu. Roedd angen yr amodau i reoli neu lliniaru effeithiau'r datblygiad. Mae'r amodau yn ymwneud â materion megis rheoli tail, tirlunio, gwarchod coed, rheoli coetir, goliadau archeoleg ac ati. Gweithio hyn, mae'r datblygiad wedi dechrau ac mae'r gwaith adeiladu bron wedi gwblhau. Mae hyn yn groes i'r cyngor yr olwyd gan y swyddogion a chan dorri nifer o'r amodau osodwyd ar y cais. Felly cyflwynir y cais hwn o dan adran 73 mwyn amrywio gofynion yr amodau a chaniatáu i'r manylion perthnasol cael ei gyflwyno a'i chymeradwyo ar ôl dechrau'r gwaith ar y datblygiad. Yn ogystal cyflwynid y manylion gyfynol fel rhan o'r cais hwn. Fel sydd wedi amlygu yn adroddiad Pwyllgor, mae'r ymgeisydd wedi cyflwyno'r manylion perthnasol wedi angen i ryddhau amod 5, 8, 9, 10, 11, 12 a 18 a mae rhain wedi cael ei ystyried a mae'r gwybodaeth y gyflwynwyd yn ddigonol i ryddhau yr amodau hyn. Diolch. Os na unrhyw sylw neu unrhyw gynnig? Gai gynnig bod ni'n derbyn y cais? Diolch fawr iawn. Os na eilydd? Dwi'n gweld bod Cynghorydd Ken Taylor a Dafydd Roberts, ydych chi'n eilio? Ie, dwi'n hapus eilio, cadeirydd, jyst i ryw sylw bach, sa'n hwyl bod yn geilio gan ganol ei eiriau gyd, bysa. Diolch am hynna. Ydy pawb yn gytun? Diolch yn fawr iawn. A dyna dwi'n credu ydy diwedd yr materion cynllunio, ond mi bai bod yna unrhyw fater arall. Mae gen i un mater arall cyn i mi orffan. Gai ymddiheuro i'r Cynghorydd Ken Taylor a mi ar fo'n Cynghorydd Ken Williams yn y lle gyntaf, a nes i alw fo'n waith neithiwr, a na'm deud be, ond mi oedd o wedi gofyn os oes o'n cael deud gair bach byr, a dwi yn golygu byr oherwydd mae cyfarfod 4 awr yn marathon go iawn, o ddiolch. Diolch, Ken. Diolch, Mr Cadeirydd. Ia, rhyw sylw bach o mae plant blwyddyn 5 a 6 ysgol Gynradd Fali wedi bod yn gweithio ar y gynllun fel rhan o'i cwricwlwm nhw. Be wnaethon nhw creu cais cynllunio oedd yn gosod trac fformiwla 1 yma yn y Fali, cwyliwch rei beidio, yn dychmygol wrth gwrs. A jyst eisiau diolch hwn i'r adran cynllunio am eu cydweithio a y gefnogaeth maen nhw wedi reid i'r ysgol a'r ymateb maen nhw wedi cael fel fysa nhw'n gwneud efo unrhyw gais cynllunio. A mae'n bwysig bod rhoi clod lle mae'n fod yn dre, a jyst eisiau diolch i'r adran ydw ni. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Ken Taylor. Dwi'n siŵr bod yr adran y falch o glwad hynna. Oes na unrhyw fater arall? Dim byd gen y swyddogion, nag oes. Os felly, gai ddiolch i chi, gai ymddiheuro am sawl peth am problemau technegol da ni wedi cael yn ystod y cyfarfod yma heddiw, ac hefyd am fod y cyfarfod wedi mynd ymlaen cyhyd. Da ni wedi cael trafodaeth reit hir, ond buddiol, dwi'n meddwl, ar sawl cais. Gai ddiolch i chi am y cyfraniadau. Gai diolch i'r swyddogion am y gwaith trefnu o flaen llaw a'r dogfennau da ni'n cael. Gwaith mowr yn mynd i fewn i hynny. Dwi'n gobeithio bydd y cyfarfod nesaf yn y siambar, ac dwi'n gobeithio bydd o'n sicr yn llai na 4 awr. Y resymeg trwy gario ymlaen oedd i ddeutha chi'n blaen lle ydy
os da ni'n gohirio i gyfarfod nesaf, mae'r agenda'r cyfarfod hwnnw'n mynd yn hirach. Gawson ni gyfarfod o'i tir yr un cyntaf. So ni wedi gohirio hwn heddiw, yw sa gyfarfod nesaf yn mynd yn hirach hefyd. Ymddiheuriadau bod wedi cymeryd 4 awr, ond da ni wedi mynd trwy'r agenda. Wedyn, gai ddiolch chi gyd am eich cyfraniad ac i'r swyddogion.